Sound resumed. สาวลิซึม Let's go through yours? Yeah, สาวลิซึ way ม similar to Mika's, which scares me. So if you can put my name up. สวัสดีค่ะวันนี้พี่ไม่ได้เปิดกล้องนะ กล้องอยู่ที่เจมส์ยืมไป ก็เลยไม่มีกล้องค่ะ Gen.G DFM อ่ะเออเออเพิ่งกลับมาจากงานครับวันนี้ไปเซตติ้งมาพรุ่งนี้ใครไปงานบ้าง ใช่หนึ่งในนั้นก็คือผม แล้วผมก็จะต้องไป ไม่ได้ไปสักปีอุ้ยแล้วถ้าเกิดผมจัดมีตขึ้นมาไหม มีตแบบนอกรอบอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ไม่มีใครให้หนองชิมเลยเหรอ แต่ก็เชียร์ DFM อยากให้ DFM ได้ไปนี่อยากไปใช่ไหม เดี๋ยวรอผมดูดีกว่านี้กัน ผมจะเป็นคนหนึ่งคนดูดีที่ไปบ้านที่คืน หลอนแล้วนี่หลอน ใช่ น้องมิวกี้ขอบคุณ200 บาทนะครับ เมื่อวานส่งไม่ทันค่ากาแฟครับวันนี้เจอกันครั้งแรกนะคะเฮ้ย จริงเหรอมาอย่าลืมบอกพี่ด้วยนะ ใครมาหาพี่อ่ะ บอกด้วยนะว่า เอ้ย มา คนนี้ชื่ออะไรพี่ได้จำได้ บางคนเข้ามาทักแล้วพี่งงนะ พี่เป็นคนจำคนแม่นนะ ไปจัดมาแล้วก็กลับแล้วครับ
แต่ผมมาในไลฟ์ energy แบบโลมากอะพรุ่งนี้พี่มีของไปให้ด้วยนะ เฮ้ย ขอบคุณครับคอนเสิร์ต1 ปีคอนเสิร์ตน้องดีมมาปีละครั้ง ผมจริงๆ ผมอยากเช่าห้องจัดเลี้ยงกันนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอแพลนก่อน มันต้องมีสักครั้งที่ได้จัดอะเปิดตัวแล้ววะ all the way to the bracket and try themselves in Pacific. คู่แรกเชียร์ใคร ขออนุญาตมองไปที่ DFM ครับ นี่ดูจากค่าเปิดตัวครับ เป็นไง เป็นไง It's definitely gonna enjoy every moment. พี่ซีดเดี๋ยววันนี้พี่ซีดจัดให้ โคชชนหมัดว่า เฮ้ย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  DFM 20มาเลย ขอ20 2 คู่เลยครับ เน้นไว งานรีบ เฮ้ย ไอหมวกเขาให้ใส่หมวกเข้าด้วยเหรอนะ เฮ้ย หูจะหลับ ถ้าผมอยู่ดีเงียบไปนี่ชัดเลยนะ This is something they're gonna keep using, but surely, I, surely. I don't see much of a reason to change it, really. They just เฮ้ย มาว่ะ อย่าหลับ โอ้ พยายามอยู่ดิ ตื่น วันนี้ตื่นเท่าไหร่อ่ะ6 โมงครึ่งอ่ะ ตื่น6 โมงครึ่งอ่ะ พี่เอฟหลับเดี๋ยวมีคนปิดเพลง ว่ะก็จริงก็จริง อย่างน้อยก็ไม่เห็นหน้า ก็แอบหลับได้หน่อยๆวะ
อืมหลับตาเบาๆกลัวว่าหลับตาเบาๆนี่จะไม่เบากันสวัสดีครับ ต้องไปล้างหน้าแล้วค่ะ ล้างหน้าเหรอนี่แน่ใจเปล่าให้พี่ไปล้างหน้า สวัสดีครับลินี่เจสวัสดีนะครับยาเมสุกิ เมย์น่ารักขึ้นใหม่หรือไบแอด เมย์น่ารักตลอดมาครับ ตัดผมด้วย แต่ DFM ไม่ค่อยถูกกับเกาหลีนะส่วนใหญ่จะแพ้บ่อย แต่ไม่ใช่สำหรับวันนี้ครับ ไป 2-0 GG ให้พี่เอ๋ยมา GG ให้ สวัสดีครับน้องมิส เอาเสียงเหรอโอเคนี้หลับจริง Then all of Nongshim are playing for it on the site. As RB now going to ตัว be ที่อ่านแช spotted, ทอยู่ swinging out. He's getting a good amount of damage in, but cannot find บาว any นี่อ่าน kills. แชทอันนี้คือเกิดขึ้น It's ได้ on the ยาก side นะ here as Persia holding back at drop. The other two players here at back side. Smoke going to be cycled forward. Bang, take it down. Akame quick to trade it, but Persia now เฮ้ยแล้วถือมีดออกมาคืออะไร finds himself another multi-frag round. GG ว่ะ Persia continues to deliver. And that's going to be Nongshim finding the opening pistol. Well, you want to talk about shaking off some nerves coming into an elimination series like this one. Nongshim, a team that in the past, haven't really felt a lot of losses throughout their ascension run in towards Pacific. New learning curves, new growths. They got a bit of slapping happening in towards the playoffs and just beforehand. So you come in towards this series. You hope to have a good start on a map that you kind of got exploited on. นี่ขนาดผมกินคาเฟอีนไปเม็ดนึงเลยนะ100 กรัม I'm thinking to myself, DFM running double duelist, they might look to play คือ that ไม่หนักก sort ว่า of กาแฟนี่ยังไม่ trickery ตื่น as อะ well. คิดดูดิ But getting a quick fast pistol like that from Nongshim is going to go quite the distance for them, you'd assume. ดมหงไทยเนี่ยตื่นเลย This is something that I'm Oh, very hey, much getting bye, my eyes Davi. trained on throughout the remainder of this map in particular. RB was very much getting shut down with regularity versus Talon was trying to go on those lurks and constantly getting picked off, whether it was A lobby or outside of C, both from the attacking and defending standpoint. Need to have a very strong performance from him if they want to have any hope of closing this one out. But it's a good start with that pistol. And he's been able to join in with the rest of the squad. Once again, taking point does just have that ghost. So if he's the one that goes down, if he's going to be the sacrificial lamb for the squad, they're more than happy with that. ลองพวกมัทฉะเหรอ I'll just see what damageไม่ DFM ไหว can ว่ะ do in this pistol, really. A little bit of added presence here from Persia, trying to back this up, but the door is just going to do a full rotation. Tap again here ผม from มีเทค May, นิค but การตื่นอยู่นะ no real เทคนิ opportunity ค to นี้ try จะ to เก็บไว้ push ใช้ out ตอน of this ขับรถ position. ง่วง Swinging, couple shots going to go flying. ๆจะบอกไม่ได้ว่ะยังไม่ติด Finds เล a ทว่ะ little smattering of damage out there as Persia looks for a little bit Hey! more. We'll be able to find a second. Weapon drops down. RB looking forward, needing to win นี่ this เจอ one, พี่ does ซีด not. It could be the Vandal scooped up, but since we'll just go down to the spike alongside May as Nongshim start things off to 0. One gun going to be lost. Yeah, I think seeing the iterations through Nongshim as well with ว่าใครชนะ RB joining into this roster, we've ก็ seen Nongshim him อาจจะชนะ taking แต่ว่า IGL พี่เชียร์ duties back towards DFM ครับ Francis, and we've seen a little bit more เพราะฉะนั้น propelling DFM ช from นะไปลุย Nongshim. So I think that's a bit of a bonus for them, and coming in towards this map as well here. The fact เป็น that เรื่อง we're ที่ seeing comfort ไม่น่า goals for พูด the เท่าไหร่ team, แต่ถ้าเรา right? โตๆกัน Enemy แล้ว back on this Neon, ไม่เป็นไรไม่ Ivy มีปัญ back หา on this deadlock. I think having แต่ก็ them มีเด็ก be ดู in a very comfortable situation, just agent-wise, is gonna be a massive thing for them as well. พี่เอ๋ย Like, ให้ don't ใคร get me wrong, พี่เอ๋ยน่าจะ Demi ให้ on หน the องชิม waylay, เกาหลี that ace v ace was amazing, but the team still felt just a bit disconnected. It certainly had its issues there. อาวีคือการเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนเลยดิยังแพ้ทารอนอยู่เลย Particularly worth mentioning the Talon Vandal นี่เป็น was the คลิปตัวไหน weapon ของ loss, น้อง so they ชิม lost the most expensive gun they had, but RB gonna find some value down
across the map is able to do just that, but May trying to hold the door is only going to be good for one. And that does give a player advantage here to the side of Nongshim as they look to try to get this box converted. Jinbong trying to spam through, trying to see if he could just get a straight pick here, but now the push comes in มี from คนพิม Francis. พ์บอกแล้วเนี่ย Some พี่ damage ไปถ่าย exchange งาน between ที่ the แค two ม as ป์ the มา Richman ช้า Shop kicks in. Zest is going to have to set up the paranoia and smoke here. You'd assume to try and get จริง Jinbong ไม่มีใคร in. สงสัยเลยว่าติด Some เลท sort คือ of อะไร crossfire and clearance in towards เอา the มี site, but กรี you ด just แขน got ด้วย to contend with all this post-plant ตื่นแน่นอนนะ utility. Difficult. And they know that they've got you bottled หลับ in because of the barrier mesh, so มันก็ตื่นสักพักเดี๋ยวก็หลับแล้วก็ตื่นทีที่โรงพยาบาล approach without the door being tapped. So haunt reveal on the two. That sets up for Cess to be taken down. Jinbong is going to try to backpedal out of here. Will be able to find a kill on a Persia, but now needs to head for the hills. As the chase will come through, Ivy going to see if he can try to get some line of sight here. ทำไมวะ He's bounding through the spawn, just about makes it around the corner. น่า Down จะ in towards แก้มา stairs. หรือเปล่า Seems like he has successfully escaped. เอาง่ายๆถ้าเลือกด่านพวกนี้คิดว่าเขาแก้มาครับ 3-0 start here for Nongshim. Is just a hair off. No, that's a really good place round for Nongshim, to be honest with you. Great lurk from RB, playing the A lobby. ว่าจะเดาได้ Nice and good. I think the biggest highlight for me is กลัวไง actually that Nongshim ที่ are ช่องผมก็ coordinated, getting the trades. น้องๆผู้หญิ All ง of ดู those เยอะก็ battles เดี๋ยวแบ around บ the C จะ side เข้า of ใจ things ผิด were จะไปแน essentially วทะลึ่ very ง well traded for ตึง Nongshim. And I talk about the agents as well. If you're getting this deadlock still ทีม alive in a เก่งไม่ post-plan เท่าไหร่ scenario, ตัวเองไม่ it ถ is นัด going ด้วย to ไง be so difficult for DFM to get in if you're not playing on the back of a ผม May ก็เพิ่งรู้ว่า potential DFM มันไม่เก่งหรอกครับ dimensional drift or a Kame with a showstopper and the team มัน backing จะ him แกม up. เบิลอะ น่าจะทำมาแก้เหรอครับเลย A เลื little อก bit มา later on because this one's just that hero แต่ rifle ไม่ก็เห็น Kame ทารอน has. แบบว่าที่ตัวเองชนะมาตบน้องชิมด่านนี้ก็เลยแบบน่าจะอีซี่ว่ะ From behind, Akame does อะไรอย่าง have นี้ the phantom in hand, but it's not gonna be able to ผม find ก็ too คิด much ง่าย of เกิน anything เนี่ย there. ใช่ไหม Barrier mesh now down on stairs. Still GN holding within the side itself. You do have มันมีวิธีแก้ง่วงที่ดีที่สุดเลยคือไปนอนนั่นแหละ try to counteract นะ this. วิธีแก้ของผมอะ How much can they get จอ done ดรถ with แล้ว these ก็ไปนอน classes is going to be the question. It's the counter swing out. May able to find one สาย with the ตา sheriff. 15 Now ที he's ตื่ gonna น be มา taken ล้าง down. หน้า GN หาอะไรเย็นๆ covers กิน that weapon. Does manage to find Francis. Timing แน่นอน the ครับ clone. ขึ้นรถไปเจอแอร์เป่าหน้า Back ง่วงเห around มือน the เดิม corner. And GN goes crazy ไอ้ out of เจียน the smoke. มึงต้อง Ivy เจียน now on 1v2. He does have the annihilation, and maybe นี่ไงมาแล้ว he gets that DFM shot on the May. He tries for it, but it's going to be a thrifty for DFM to go ahead and jumpstart the engine. That's a bit rough for Nongshim, but for เจอเกียน DFM to start off เกี the ยนยิงหม affair ดเลย with เมื่อกี้ the thrifty rounds too. Not really even a Kame with that rifle. He was out of the picture. It's the pistols setting up a couple of crossfires. Sheer strength in numbers, angling around the dark cover, DFM angling ได้พลังมา around จาก some เซ great ต้า angles from GN. Again, another player when we talk about rookies Really stepping up taking this year, game this game. stage. We're seeing a lot of them just be really comfortable in this tier 1 space. You know, across the stage, we started seeing, you know, the GN that was promised, basically. Yeah. Comes out of solo queue and had high expectations, wasn't really able to hit that stride for quite some time. แต่พูดตรงๆนะเปเปอร์เล็กเจอทารอนรอบหน้าผมเชียร์ทารอนเลยอยากให้ไปปารีสคือเปเปอร์เล็กได้ไปแล้วไงไม่ต้องเชียร์แบบขนาดนั้นแล้วไม่ต้องลุ้นแล้วการันตีไป He needs that สวัสดีครับ massive ซิกกี้ performance. You feel like for some really good strengths of DFM to be continuing. He was essentially with the team last series เป็น and แฟนเป๊ปก็อาจ a bit จะ shaky, ต้อง which is crazy. ใช่ไหมต้องเข้าใจกันหน่อย Hit that peak the entire time. เฮ้ยจินมุง He's gonna be there and not much damage is gonna be found out because that barrier match they cannot try to bail him out. Stami just sliding forward here onto the B side is able to find the hero of the previous round. So GN dead and May here with this operator. Spike planted. And pretty aggressively is stuck back and avoid that seize. The 3v5, not too much damage dealt. Hold a save. May have already been made here. เจสันไม่อยากเห็นปิมมี่ไปเฉิดฉาย Would be a pretty rough one for DFM as well. May will hold the operator. มันน่าจะสแปม Not รอ able to do too much กัน with แบบ it ว่า here. เดี๋ยวไอ้กันแบบว่า For a หนอง good ชิม line ดั of น sight พูด in พลาด the เข้ามา next round as there's a slight little รู้ไหมว่า hunt แม่ง on. ไม่เข้า See if you can remove any of these guns. So you know DFM are ไม่ยัน saving แชมป์ around สเตจ A. 2นะครับผมกลัว RB just looking for any little stragglers. ไม่เคิร์ดสอง Flawless round for Nongshim here is actually going to protect their economy as well. ให้เคิร์ดมันทำงานด้วยจริงแล้วมันเป็นแค่ Couple เป็น of better เคิร์ดกับ chances สาย going ล่าง forward, considering that the first round that they do drop was that 50. พี่ซีดพี่ทำอะไรของพี่เนี่ยโอ้ Let's just move on. Wipe it off. Yeah, It's all good. ยิ้ม Laugh เลย it off. ยิ้มแก้เขิน There ไป was ที a little chuckle about it, but you know what? Let's just, yeah.
you just came into a little, you know, tidal wave effect, way off yonder. You know, nothing too serious at the moment. One man overboard. That's okay. There's plenty more on the boat. You can throw some life rafts over to him. Lots of light shields going into this round for DFM, but my eyes are going to be on towards that operator of May and the stacking of players towards this A site for the standard util combos. RB on lurk duties again, but it's looking like another fast one for Nongshim to be held out by the util for now. Okay, that's on that one, and a quick pump of the brakes here from the side of RRQ เจอ Gen.G แล้ว Gen.G แม่งอยู่สายล่างอันตรายแม่งเดินมาเจอ RRQ เหลือจะเชื่อ A little bit of damage on the jiggle there. Giving over to Francis. He's gonna try to still hold this, and oh man, what a quick little micro readjust to find that headshot. Francis does trade it back, so still gonna be a 1-for-1. You do have this long line again with the operator. How do you get out behind this wall? Francis saw that มันเหมือน timing. ไม่เห็นแล้ววะ Monsters killed him. อ้าวไอ้เจียนมันดูแมปเมื่อกี้มือ Sleep at the wheel. RB now reopening this B site. Smoke on towards upper. That cuts off May. Finding value with the op. Going to prove to be difficult, but Jinbung does try to hold the door, but as he re-swings, he's going to be taken down. Jinbung ไม่น่าเลย Attempting this little pinch in from that C connector side. He's only able to find damage, not a kill. Jinbung also got the nightfall off that kill, so if Air was able to disconnect for a little bit and reset, he would have been able to find it. Purge gets Cess. And May is gone, so that's the operator now on the floor. 5-1. Nongshim looking fantastic here on this attack, and DFM got to be considering a timeout, and we see the timer paused. Yep, time to go to the captain's quarters and have a little chit-chat. Got to scrub the deck a little bit better here. DFM, the operator, not a lot of value. A couple of individual duels in this one as well from the guys over at DFM. I'm liking what I'm seeing from Nongshim together as a unit, behind Darby, getting in towards the site, getting the trades where required. I think RB is getting away with a little bit. Time out. User joined your channel. ลืมเข้า TS โอ้โหจบละ วันนี้ยุ่งจัด วันนี้ผมก็ไปงานฟูมีมาเพิ่งกลับ ของพี่เนี่ย มีงานแต่ไม่ตื่น ยุ่งละ ยุ่งจริง ยุ่ง เป็น จัด เรื่องเลยนี่ เป็นเรื่องเลย ตอนแรกจะมาคู่สอง Really allows you to allot the faith. Yeah. Towards that comeback coming through. มัวแต่ดูเฮลิติก And for DFM as well, a team that if they're getting 6-6 in the half or something like that, they're going to be competitive. But if they are quite trailing at the half, we've not seen monstrous things. เลื่อนได้ ดีนะไม่งานถ่ายคนเดียว Trying to go for a crunch play here into เลื่อน lobby. วันอังคาร Kamei just lobbing หมดว่าถ้างานนั้นพี่จะต้องได้เงินสัก 1 800,000 damage เนี่ย is at 1 HP. แล้ว พี่ มั ก็ น ไป เหลือ เล หนึ่ ย ง ตอนเนี้ย And they might just think that it's empty. อ่ะบีมันเหลือหนึ่ง Didn't even ให้เดิน reveal ไปก็เดิน himself. No shots fired or anything like that. รถชนตายไป ดวงคนจะแพ้วะ จริง Sky out of the meta. No heals, no sage here on this map. Also, no spot on the boom bot. เหลือ RB ไว้เปิดปิดวอลก็ค May ง now ว่า getting the bad news. Has to go ahead and gate crash out, and that sends หน้า him ที่ a world หน้าที่แค่ away เปิดปิ back ดวอลตรง across หน้าบี towards the C site. ไปอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเพื่อนบอก Slow to ไป scale เล่น up ตรง as นู้นเลย Nongshim, but เนี่ย find เดด themselves แมน here ว่ะ to switch. คาเมะ Let's get tapped. Kamei looking for that jump, that little moment, trying to get the catch there on the Persia. He cannot do so. In fact, loses his Deadman. life. Ivy pushing forward. มัน That ดูเล่น last ไม่ member ค่อยละเอียดเลยวะ scaling ทำ past ไมวะ bubble. ตอนเล่นเจอทารอนไม่เล่น Find value. Now the spike is going to be planted. You got to consider it has to be a proper retake here for DFM. Haunt and Nightfall to go in, but it's the counter one from Nongshim. Just catches on the two. Jinbung maybe just waiting this out. Giving it a consideration here. เฮ้ยดีเมื่อกี้มันอันติไปข้างหลังอะ Waiting for the timing. Now sending it, but already a decent amount of time has gone by. Don't have their audio. Turn to the flash. Not getting the spot there, but it's a good amount of counter spam. Is Jinbung going to be taken down over a drop? The spot on the May. จีจีว่ะ He just cannot find it. Somehow it's a flawless with RB living through the round with 1 HP. In response to the timeout, that อั is นติ just แล้วโดนวอล brutality. แล้วไอ้ No คนที่ mercy เปิดวอล being คือ shown เป็น here by คนที่เลือด Nongshim เหลือ at หนึ่ง all. That's crazy.เป็นเรื่องเลย And Jinbung on the back of that toxic screen as well, getting a lot of information, especially when you got that gate crash away. Darby with the relay bolt pushing May ว่าน to the M8 โด other นคัม side แบ็กเลย of นี่ the ใช่ปะ map. I'm kind of thinking to myself, Nongshim, you're walking into a position where there's a couple of members that can start to spray you through the wall, but there's no spray attempts from DFM.
in towards the A site, and it's a massive hold. Another flawless round to come through from Nongshim. Bounding forward, I mean, Gen's just going to be run down. And that's the C site. Straight over. ใส่น้องเกียนนี่แบบว่าต้องไปฝึกวิชายิงนีออนกับพวกแก๊งทารอนเนี่ยจะได้เป็นบินมี่ญี่ปุ่นที่แท้ถูก Good headshot. We'll find Dambi. May looking for a little bit more. Puts a couple players low. ดูแดมบี้เล่นแบบชิวๆยังไงไม่รู้ตอนเจอทารอนนี่ไม่ไหว Well placed. สไลด์แล้วขาแตก Seizes in, but gets far enough away to be able to survive. Love this from RB. Oh, and it's well, now going red. Now very much no. เกือบอร่อย Register there from Jinbong. Finds that it's going to be a weapon collected. Spike still not yet planted, so still with an opportunity to try to play this one out. Ivy has already set up all this huge goal on the C side as well. So you know Nongshim wanted to stay here regardless. ว่าไอ้คัมแบ็กถ้า M8 ตกไปเทียร์2แล้วน่าจะ At the ready. มีคนซื้อไปไหม มีผมว่าเล่นโคตรดีเลย มันเก่งจัดเลยนะพี่ เก่ง นี่ไม่ถ้าไม่นำโดนเรื่องโดนคัมแบ็กนี่ This Persia's instantaneous to deal with ที่มันฮอนบนเสาแตกออกพลาดเข้าไปเลย ไอ้มินนี่คนโอ้ยไอ้สอง มิน คน นี่ นั้น อ่ะมินนี่นี่คือฉายไปตั้งแต่แรกๆแล้วสเตปแรกไปแน่ มีดิวแน่นอน Oh, you can just see how comfortable Nongshim are in this at the moment. RB very, very comfortable in going for a lot of these flanks on this attacking side. The team very well coordinated with Dambi finding the space and the team just setting up with the post, setting up with the trades together as a team. แต่พี่เหรียญโหดกว่าไหมครับ Good timing. วันพี่เหรียญก็จัดหนักเลยนะ Placement as well is actually looking pretty impeccable. They're able to shoot in this series as opposed to the early starts that they had against Talon and the shakiness that came out in the beginning of that one. But now my eyes go to DFM. A must-win round. May have to mention the drift. It's the first time he's been able to get it online in death last round. น่าจะโดนแล้วแบบ Are they going to be ถ้า able มึ to งไม่ try ลั่น and นะ maximize กู things เพิ่งเซ็น here สั for ญญา a นะเอา best ดี 7-5 scoreline? Or will Nongshim just run away with this? เหมือนมันเซตอัพไปอีกสเต็ปหนึงแล้วอะไม่เซตอัพแบบที่คนเขาทำกันอะ Almost certainly the latter. พยายามทำอะไรที่แบบ Spam ฉีก Machame not connecting. He's able to pull back away, but Dambi again on these entries is just เมื่อวาน so วันก่อน deadly. ที่ทารอนเจอหนองชิมเนี่ยผมก็ชอบไอเดียการเล่น Overdrive is ขอ up. งทารอนเลยที่ Bit of a Odin scare กับกล้อง tactic ไซ at the เฟอร์ moment ที่ A in โอ้ a โห deficit retake for โคตรแบบ DFM. โดนทีเผลอรัว He's very much ทีมน่าจะ on their side. ให้ Cleared คนไป out. ยืนแท็ก Bush getting ready to เข็ม come ไซเฟอร์ through ไปหรือเปล่า stairs. ตาม Persia มุม still แล้วไปซ้อมสแปมมันหรือเปล่า very far back, over by Rubble. ๆมันมีแมตช์ไอ้ราวหนึ่งอ่ะที่กล้องจิบบอยติดอยู่ไกลๆอ่ะแล้วมองคนเดินเข้า A แล้วรอสแป Quickly ม exiting back over towards stairs, but he's แล้ว got เวลา a way คนเดิน out เข้า from A here. ใช่ป่ะมันจะชอบชิ They ด have ซ้าย read กัน this like a book. It's going to be เข้าแถวตอน another หนึ่ง flawless, another round win. ไม่มุมสแปมคือไม่ได้ยิงมั่วน่าจะซ้อมมาพูด Oh สุดเลย yeah, หลาย I mean, จุด I'm kind of looking at this series right now on this map, and I'm comparing it in my ทีม head ไหน to ต้องการ what ยิงเกมดึง DRX's ได้มินใช่มินนี่ยิง occurrence เกม was against Nongshim in that 13-11 that DRX won, ใช่ right? อ่ะ แล้วผม ไอเจลเลยอ่ะมินนี่ Role อ่ะ shifts in that series earlier on in week ของ number ดี one เลยนะได้ไปนะ played out where it was actually RB on the fade and Francis on the Viper who had a massive carry เอ็มมันติด performance. ปะล่ะ They switched agents here, which I think is a little bit more ไม่ comfortable น่า for Francis and still allowing RB to go for a lot of these lurks. And they're just showing that again. Damage just tucking back Looks like behind the the white rock. one, yeah. Good amount of damage out there from the paint shell, and the kill found on the Francis. Best start for มัน DFM. หมดยุคพี่โบ๊ทแล้วเหรอ Can ยั they งไม่หมด close? เลย That's the thing, right? When they had so many ถ้า opening ไอ้ติกรอบนี้ frags ไม่ได้ against แชมป์ก็ T1, 11 compared to 8, น่า they're ต้อง losing that map 13-6. That did not bode Both. well in those 4 versus or 5 versus 4 conversions. DFM is very much trying to keep them ไม่ contained นะพี่ here โบ๊ on ท this side of the map. So the pit does go up. ปล่อยมี Okay. นาวีน่าจะไม่แล้วเนี่ย Akame decided to come alive. Finds himself a third. Oh, yeah. Dambi will be able to just go ahead and break the wrist there. มึงโดนดับ Finds บี้ the เสียบ kill, รัวๆเลย Darby. DFM All อะ alone. จับไม่อยู่ Down, sees the in position. Haunt cleared. May on the peak will be able to ตาย find. ดี It's กว่า a fairly clean round for DFM. DFM ต้องไปฝึก Best วิ they ชา can hope for สู้ from กับ here เกา is หลี gonna เป be ล่า that 8-4. ถ้าอยากจะอยู่ในAPAC แบบ Even เป็นไง that would feel like a massive reprieve. คือมันชนะได้ทุกทีม Sure, เลย I ยกเว้ mean, นเกาห kind ลี of necessary in my mind right now, unless we are going to see a lot of strengths from them on the flip, on the attack, and be able to maximize this double duelist. นี่ต้องไป When ส you กิด look at ฟอร์ this ดอะขอ round, ส there's กิมบ่อย a lot of just vision blocking. หาวิธี ตอนแรก ชนะเกาหลี อยากชนะไงแล้วเกาหลีเอามา 2 คน And then you've got the วิธีแก้ healthy handing of just having numbers around that เปิด A ไม่ได้ side ผล as well for a couple of ไม่ได้ผล crossfires, a couple of shots available at the ready. An adjustment for Nongshim immediately to the C site where there is the trap set up from DFM. Sees Nate out. Haunt cleared. แต่ Paranoid ดู has ดีกว่า been ปีที่แล้ว expended. เยอะเลยนะ And now May, yes, sliding in. ปีที่แล้วนี่อะไรก็ไม่รู้ไอ้ Final ดูดี one. ขึ้น
Once again, they're going to have a very strong suspicion that they have these players boxed in. DFM starting to look a bit more like themselves. มินิแทนนายแองไหม We'll be able to find one back. โอ้ยโห Balls of เป็นเรื่องเลยอะ noted นายแอง on ปี that สุดท้ายอะ One enemy remaining. final spot, final อุ้ย kill เกียน Jin with the two. Again, เอาจับ just Akame on the ตื่น floor. ช้าไปหรือเปล่า Another win here for the side of ยังบอกว่า DFM. ได้หมดครับ ขออย่าสไลด์เข้าผม This time as well, doubling down. Definitely looking to triple at the tail end of this half, but the massive The Leo effort that between Nongshim have 19. already presented in this half Leo stillมัน gives ล่า them สุดมัน another เทสถูก bite ดิส coming เนี่ย into this มันไม่ last ผ่าน round. We are finally seeing a bit more commanding play come through from DFM though. An ไม่รู้ idea ข่าว of จริ the งหรือเปล่า C mound control, a bit of a push up through pillars as well to get out of dodge after the frag and cordoning off RB on the lurk. So a little bit more coordinated for DFM in that round, ถ้า but it's not ล่า enough สุดที่ลิควิดเซ็น to เท push คไป Nongshim ถ้า in อยู่ for ดี timeout มัน or เปลี่ยน anything จาก to เทค discuss เป็น things ลีโอ before นี่ก็ this แอบ last เซอร์ round ไพรส์อยู่ of the นะ half. Ooh. The France just ได้เทคมาก็ไม่ต่างเทคมันก็โหดอยู่ We're still แต่ก็โหด feeling Stat very tech confident พอๆ in กัน their position here for the Leo moment, tech but seeing that confidence very แค่ลีโอมันดูโดด building เด่น and เพราะว่า building here for DFM. Shows how it does get invested here, not going to be able to find the kill. That goes the way of May. Still going to be happy with that as Clone will just แต่ด้านการเล่นก็พ shot อ for him. เผลอ a bit of พวก a เกม bright เพล side ย์ as well. ดีกว่า Maybe ด้วย the clone แต่เอม means สู้ that ลีโอ you're ไม่ not ได้ gonna be cocooning that Hello. if that would come into fruition. But yeah, อุ้ย Francis on the เกียน dry ตื่น line แล้ววะ walks into the ตื่นช้าไปหน่อย crosshair ปะ of GN. เฮ้ยแต่มันกันได้ On สี่ the นี่ other ก็ได้ลุ้น side อยู่ of นะ Mound as well, trying to ด่านมันบุก shift up the ต้องดู angles ปืน here. พก It looks like Nongshim not wanting to try to เห็น play เขาบอกว่า into ลีโอ that ล่าสุด operator. เทสวิท Showing some respect to Jin's ability. There's haunt reveal on the downbeat. And that likely means Jin Bung. Ooh! ข่าวปลอม Stays เทส put, วิท but อะ no, peeks out for a little bit แฟน more. ติกน่าจะเก็บไว้อยู่ปะ Yeah, the way DFM loses มัน round ก็ is ไม่ได้ by บอกเลย faltering ว่า and giving up heads ปล่อย to ลีโอไป Nongshim. ไปหามีโอกาส Ball falling. Number spotted May, able to collect one more. ปีหน้าอาจจะได้ Paranoia เห็น gonna ร be อน sent out just for Persia to try to 30 find RRQ himself a little bit my of space. ใครอะ He does maybe have an opportunity to อาจ try จะ to แทน jump เค from ซี่ here. กายนะไม่รู้เหมือนกัน TP into the B site. ประสบการณ์น่าจะ Diving พอ here, กัน ready, waiting, striking May. Now dead. ใครสั่งอย่าง Again, นี้ gonna be noted. But no, Oh, he's he- trying to go for a little the bit of meat. Lakia there, but time is starting to get away from him. ใคร And สั่ง Persia just cannot do it เกือบ all. Akame is the last one standing เอา this เอ็ก time. โฟโล Will ไปสั่ง be able to ไม่ get กระแทนเอ็กโฟโลก็ได้นะไม่แน่ up to แต่ full ช่วงนี้เอ็กโฟโล round มันก็ win. ลั่นๆอยู่นะ Yeah, a bit of a recovery, and in a lot of people's minds, Yeah. I would say a necessary one, Follow given land just on the it. steamrolling that we've seen and the confidence brimming over on Nongshim's side. But it's those aggressions that are coming out from DFM that is really Redap successive Leo. for those tail ends. It's that operator as well, actually. Ron allowed at the to สถิติยังไม่ปล่อยเลยลีโอ find Lowอื่น lanes and point and click. ถ้าแบบว่าจะหา เล แบบ สอะ It's a bit better for DFM, but now they're going to switch Ron things Led. up on the exchange of the Ten pass, and they're is going to have to Perfect reset player. themselves in the way they're going to be tackling things because that ผมว่าเล่นได้นะรอนอะน่าจะเล่นเซนได้อยู่เพราะมัน คือถ้ามันจะ อยู่เป็น จะไปต่อแล้วมีโลเยอะๆอะมีที่ให้ลงก็ต้องฝึกโลอื่น สปักฉีกเลยครับไปแทนโกะโกะเจอทารอนทุกวัน เหมือนมาอย่างเดียวทำไมเดียเอ็กมันเข้าเพย์ออฟที่ไรมันโชคตลอดเลยวะพี่ โคตรงงเลย ตื่นเต้นอ่ะเปเปอร์เอ็กเมื่อไหร่รอนมีข่าวย้ายไปเปเปอร์เอ็กเนี่ยย้ายไปเปเปอร์เอ็กนะ ย้ายไปไหนนะ เปเปอร์เอ็กมี CGS เป็นใครไม อ๋อ ฟี ไม่จะทำกันอยู่เลยนี่ทีมไหนเนี่ย ไม่ปีกไม่น่าไปมาปีกน่าจะแข่งต่อ มันเดาขำๆมาดิ Yeah. From New York. you เพ know, ราะไม่ปีกมันยังต่อได้อีกยาวอ่ะไม่น่า Well, it's the ยังไม่น่าไป change กับ up. เป็นใคร DFM on the attacking side. Let's see if they are going to be able to sail themselves on their own map pick here to success, or if not, patch some โค้ช holes ก็เป็นพี่ in that สม hull. ชัย I was curious how many nautical references we're going to get โบโบซอ injected into this one. I could throw many in, but See, this is why I was like grateful that Paperthin wasn't here for this, because his would just be cringeworthy. oh yeah. I mean, I predicted Nongshim because I hate the ocean, to be fair. The water's nah. I've just always been a fan of Nongshim anyways. But DFM, impressive, and that's why I'm very excited to see what they can do on this attacking side right now. Already given a lot of this control out of side of rubble, but จริ you've งๆแล้วเราอาจ got จะ 4 มองไม่ stack เห็น for นะ Nongshim อาวุธลับข over อง at เป the เปอร์ A เล็ก side. คือ 4 stack plus the util อาไว here.
They're going to be able to clear Okay, these yeah. out. Relay bolt. ดาไว From down mid, try to delay, and May going to be taken down. That's a big haunt reveal. Uniform Spots D, out 3 yeah. from that stair side. They can reset though. เข้าไม่ได้แล้วเสียเมย์ไปแล้วครับ For a pivot, they could just DFM their way into the B site, but they haven't explored that side of the map at all. So now they're going to look to try to do so. Got Ivy, who's currently on the link คุณ side ดู of ไอ้ things เกียร์มันเล่น towards พี่ C as well, but it is territory gained for DFM ไปแล้ว over on this B site. They can พี่ start ซี to นนี่หว่า set ไม่ the เกียน plan. The เห็น Nongshim โนเวน wanna นึ go กว่า quick เป็นไอ้ or เกียน not. May going to be taken down, trying to take One one by down. one Ivy by one. collecting 2. Should look to fight back for 1. Still full HP. Sass trying to push forward here. ดีอาร์บี Towards นั่น upper. ไง Eventually just managed to find that right click kill, but now he is เหลือพี่ซี all คนเดียว alone โอ้ despite โนพิก not เจอร์ว่ะ collected for him. พี่ Spoke ซี over คน to เล็ the กว่ะ side, but Francis just disrespects that, swings out. In front. สักพักพี่ซีกระโดดมาคลิกขวาตัวกู้แล้วก็ตัวยิง Now up 9-4. นัดเดียวได้สอง Doesn't ตัว incentivize you to force up here for DFM and cut a couple of corners to go Gen.G into ได้ this ไป next ได้ไป round. Gen.G ได้ไป You ครับ did get the plant. You are trailing a lot. Or do you feel a little bit more comfortable just to take a bit of an L coming into this Valorant area? my Go face. see ตอนนี้ what ที่ damage วัน you can ที่ do. วันกับดีไอ Maybe ต้อง you แย เรา ก ต้ กั อน งพูด away ไทย with another thrifty. Otherwise, just to the norm. Nongshim would get double digits, and then you got to เป็น hope จี to แต้มเยอะเหรอ from ใช่ that ปะ anti-bonus. ก็อยู่ในโซนหน้า Not drop it like you did โซนดีอยู่ last time. I mean, it is a lot of back foot plays now that DFM have to consider. It is just going to be the investment of the Sheriff what- or Akame. ที่เจนจีน่ากลัวผมว่าวันเนี้ยผมให้เจนจี2-0เลย As they are locked out of มันอยู่สายล่าง A มันต้องเน้นจัดอะ until เน้นแบบ for now. 2-0แน่นอนไปเนี่ย คือโซโล่ต้องเน้นที่สุดในชีวิตอะเพื่อที่จะไปแชมเปี้ยนอะ A little bit of a cut of the noise here. โซโล่อาจจะต้องลงมาเล่นเองวันนี้เน้นพิเศษ อันนั้นเน้นไป อ๋อ Jump spot from May. เอา HDK ลงมาเล่นด้วย เอา Foxy 9กับ Texture ออก คืออะไรอ่ะ Quick little reposition, and Francis is just spamming, spraying and praying. The good old Spectre that continues to rise in แม่งเล่น popularity โคตร here. เสี่ยงอ่ะ In the end, just the one casualty. This time, plenty of weapons going to be saved over. As it's มาดู another พี่เนม clean ให้ way ใคร to go. คะให้ Two Bulldogs, two ผมให้ Spectres, DFM ไป and แต่ว่า whatever down he wants to go. I ตาม wouldn't be ภาพ surprised if ข it อง was ที a ม buck น่าจะ or ชนะ something like that with his performances, Lucky. especially on this map as well. อันนี้วงในบอกมาจริงนะพี่เอ๋ย Sight endeavor for him with the bunny ไอ้ going on Foxy in, 9 sprays coming through Texture snake bites and มัน poison กิน clouds ออก and such. แล้วก็ลาเกียโซโล่อะ HDK ลงมาเนี่ย โอ้โห France is collecting on 3 there. It's ตอนแรก gonna ตั้ง get ใจ ever so ฟังอยู่ closer to a nightfall สักพัก as well. Do believe it was ไอ้ him เคลงมา prioritized โซโล่ลงมานี่ไม่ใช่ละ the rifles out to DFM. A quicker battle at A. Oh, the haunt เราเทคเจอร์ไป reveals. สั่งแทน Oh, both sides are absolutely monstrous. Akame's only But able to find some one come arrow. out. It's both duelists dead. He's able to find one. เฮ้ยมัน Jindong trying to hold his เกมมันมี front here. 3 ไซส์นะเนี่ย Dancing around rubble is still able to find more เขาเรียกว่า value. จุด as ยุทธ Gian ศาสตร์ครับ getting dinged เกาหลี down ที่ to ชอบเลย 10. สู้หน้าเอเนี่ย RP, a very workable clutch here for him. Early. Just get here very early, but it looks like Sess maybe catching a glimpse there. ก็เดี๋ยวเมื่อวานทารอนแสบอยู่นะที่ Dead. Instead, Gen will just hand it to him, but Sess ที่แบบว่าเล่นไม่เล่นหน้าเอเนี่ยจนมาเล่นเราสำคัญ this แล้วสู้ anti-post ชนะ round, but barely so. That is เรียกว่าหลอกให้ตายใจ much เออ closer. เหมือนหลอกให้ตายใจว่า The เอ้ยแม่งไม่สู้ roles เอง reversed, and it wasn't GN that went into that dark cover, but Sess, and he loses his life, and then it's Francis getting the dink earlier on that could just get him finished. That has got to be a พิกเจอร์กดทับ น่าจะรู้ sigh อยู่ of แล้วเพราะว่าแบบ relief for DFM in Man, that man, anti-bonus yeah. round. You'd assume the haunts are gorgeous, as you say, from both of the teams, and I'm just surprised DFM that มันก็ดูสู้สุดอ Francis ยู่นะ was able to do as much damage สู้ around DFM Rubble อะ as he ดู actually แบบว่า did. ไม่ค่อยแบบ DFM though, ไอ้ they นี่ will แหละ take the rounds to contest against a proper buy round สายบวก now. เลยนะ A bit of ไม่ค่อย a ตกติกเยอะพอมาฟิลสายบวกเลย over at Mound for Nongshim. The pivot to B. เนี่ยโหว่ะ They're able to make a go of this round. นี่มึงมัน มั ทุ น กไซส์ สองดูเอลเลย Triple face out. Ui. Oh, man, it's a 3K โอ้โห RP. ดีอาร์บีโอ้โหเอาหมดเลยเหรอ Instantly just melted him เต็ม down. ร้อย And ครับ May is only going to be RB good for one. And well, anyhow, ยังไงวะน่ะ getting that economy rolling. That has been silenced. And they know he's here from the door. Yep, this is a bearish market at the moment here for the side of DFM. As Gian is well and truly locked into a prison here. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห Getting spammed through the wall. เฮ้ย Whittled away at, and there you go. Không. Ivy will put him down nice and easy. 11-5. Nongshim not skipping a beat. And RP, I want to see this เออ back ไอ้ perspective. ไอ้นี่นี่หว่าอาร์บีไวเปอร์ด่านนี้เก่า I mean, ๆ I've เลย always been impressed with RB's macro ability, right, when it comes to the ที่ game ตาย of หน้า Valorant. ตีบ่อยๆอ่ะ เออ Again from CN. โอ้โหไอตัวสองแอบลักกี้หน่อยป่ะ Not bad. อืม Not bad. แต่ตัว at สาม all. นี่คม Francis, of course, calling 방금 거의 핵샷이었어. with some ๆตอน involvement. เจอ
ตอนลองชิมเจอทารอนนี่คือไวเปอร์เก่าๆครับตอนที่เจอ DIX คือแฟลชแบ็กลักซี่ตลอดไปมึงไม่เข้ากูไม่ไป Well, no, May does have that rifle for a ติดใจ reason. อ่ะ Puts them down, but down again around the back. Quickly collects two. Francis able to find Chiku at the same แซม time. บี้ The overdrive is going to be popped เจี๊ยบ around the box. ไอ้นี่มันบ้าจัด Yeah. Finishes job brings it now into a 2v2. The showstopper also going to be online here for มัน DFM. จะซิ่งขนาดไหนวะ However, in position. โอ้โห And it's instantaneous with the shot. Jen's made all the noise in the world. Yep, that's just going to be a grab on the net, and this allows for เฮ้ย Persia to just มี get ดับเบิลอยู่ closer เนี่ยทำเล่นไป to stack up on this angle. Yep, double up. You've got Persia with the dark covers as well. Would be very difficult for GN here with a sting up. Would love a bit of an upgrade, but they're all down towards pillars. ไม่ใช่อยู่ดีมัน You โผล่ don't really มา get ไอ้ in there where the spike is because that's ข้าง an บนนี่ expected position to come in towards. ไอ้ He's ดุ้ง just เล got ย to try and find some timing here, you'd assume, with the Nongshim lads looking the wrong way. And it's not a comfortable time to be saving into a potential last round of the map either, so you just have to bloody give this a go. สติงเกอร์กระบอกเดียว Will. Now noted. Sliding down, scaling forward here as cleanly as one possibly can, but I mean, you've got a 180 crossfire set up. อันได้ให้เป็นตำนานไป 20 seconds remaining. Locked out for another 12. And another smoke cycled forward. 13 seconds. Has to kill him. Can't find the first. Persia will be able to find the headshot there. It's 12-5. Nongshim สรุปลองชิมมาเล่นนีออนวัน this Lotus วัน to นี้ a อ่ะ swift แต่ of a conclusion as they วันเจอ suffer ทารอน versus เล่นเว Talon. เล Yeah, I mean, a little bit of bait from มันน่าจะดู ไอ้ สูง ต่อ มาครับ ต่อชิ้นมันมีคอมเยอะ มันจะมีเปลี่ยนดูว่าดิสใช่ไหมแล้วก็จะมีเปลี่ยนไวเปอร์กับไวอยู่ที่แบบว่าจะเจอทีมจะเจอ วันนั้นน่าจะดูอิสุมาโลตัสอะนีออนอะ Not allowed. 7 ก็เลยเปลี่ยนเป็น points เวเล now แท for น Nongshim on DFM's choice of Lotus, but DFM a lot of ults available in this one. Showstopper มันเอา into เว its เล speed, มา but แก้อีกส่วน nothing there. Just a ไม่ใช่ก็ shot ที่ดูทารอนที่อิสุเจอทารอน Well, ไม่ได้เล่น exactly where the showstopper is. Rocket lobbed in, finding nothing. GN holding here within the smoke doesn't get either. ไปครับอย่าทำให้มันยาก Exactly where he's at. Trying to โอ้โห sprint ดู away. ดูมันแม่งมีวอลเบลด้วยโอ้โห The nightfall will go around the back. Connect on to อะไรวะเนี่ยไม่เกมเลยอยู่เนี่ย there from Persia, able to dodge it. So does have the audio to try to relay for his teammates. Ivy looking for the entry into upper. Does get shut down. Akame with a nice shot. Puts him on the floor. Sees towards the connector. Things starting to get chaotic. The fast lane going to be popped. Francis trying to go up and over the top. The dimensional drift is there, and May might just find himself as the last one standing. He tries to go for the exit out of ปืนหาย that หม one. ดแล้วนะ Akame is able to find one more. Finds a second, but cannot do anything else. But อุ้ยเม will bail them out when they need it the most. แล้วเหลือ2ตัวยิงตึง Quick 2K on the back end and barely survive. น้องเมย์ Stops that defuse with not even a second to spare. Oh, he went into the drift, and I thought the kills being collected from Nongshim, that was going to be done. Pops out of the ๆใคร drift แบนไอ้ and บอ is กว่า just คู่เนี่ย isolated ไม่ from ได้ the หนอง dark จริง cover ปะ smoke over towards main. But he just comes out with some, I don't even know if I want to call it expected May aim, because we've not really seen it too much in this map yet. But if that's going to be the decisive blow that he needed to awaken in towards this series, then it has to start there. Given a lifeline, that's 1 round out of 7 that they need to gather here, so it's 12-6. เฮ้ยทำเอาเลยเหรอนี่พอดช ตอ ม นนี้ ปะเนี่ พี ย มีเล่นแต่เดดล็อกกับโยรูป่ะ2 ตัวป่ะ มันจะใช่นะ ไม่เห็นเล่นตัวอื่นเลย นึกถึงตอนไหนรู้ป่ะ นึกถึงสมัยที่ก่อนที่แฟร์แบ็กจะมีปัญหา ที่เทอร์มิมันพยายามทำเมตาใหม่อ่ะ ที่แฟร์แบ็กเป็นโยรูเกือบทุกแมปอ่ะ อ๋อนีออนไม่ใช่เหรอพี่ เฮ้ย มี แฟร์แบ็กโยรูก่อนที่จะมีปัญหาดรอปไปอ่ะ เอาเหรอ ของมิเศษด้วย To a conclusion. 6 chances to do so. Bucky เออ in hand. ถือว่าเลือกเอเจนต์ได้เหมาะกับสไตล์การเล่นกันเองนะ 100% this one, ตัวแบบ DFM. โฮโฮมเลยอะ Balance เตะ your เดด economy ล็อก as อะ well as gathering these rounds. จิมมี่มันโหดไง You are on an island and you Not even are one. dead. The island is sunk into the ocean.
Well, you do have the มีอีกตัวที่ seaside โหด at คือ least แชมเบอร์ as แต่ยัง a ไม่เห็น bit of territory that you gain. I'd like to ฟอสดู say ไม่ค่อยถูกใจแชม อ เบ ย่า อร์เลย อย่าเลยเพราะว่ามัน Still some damage going to be suffered to RB. มูฟเมนต์การเดินมัน Tagged here. ไม่น่าเหมาะเท่าไหร่ Lingering within the smoke. how is he alive? Sees on Persia. จริง Holds him back. ฮารอน He's playing ตัว patiently. ตัว That ไหน means ก็ that ได้ he อะ can catch them off guard. He's able to find one. Persia, another. Easy. Dombey. The slides forward with the Guardian in Easy hand, up. and that will bring this one to its conclusion. More than plenty. Then we'll go. แต่ไอ้หมวกนี่มันจิตบอยจริงว่ะแม่ง ทั้งเลิ แบ ฟ บที่ ทั้ง เรา อะไร ใช้ KO B Sky คือตอนนี้เมตาวาโลนะ ตัวเฟกส่วนมากเขาจะเอาอยู่รู้มาแทนตัวแฟกทุกตัวเลย หาข่าวได้ล่อของ โรเทตโอ้โห ส่งแฟก พัง ก็ได้ แท็บ ได้หมดเลยใช่ เอนตี้ก็ได้ไอ้ตัวแม่งแบบลั่นตีมันอย่างโกง โคนก็โกงโคนนี่เอาไว้แบบหาแท็บไซเปอร์หาพวกแกดเจ็ตเซนติเนลเอาไว้หลอก เอาไว้เล่นคือมันพลิกแพงได้หมดเลยอยู่รู้อะ ตัวมันแบบว่าดีจัด นี่คือดูเอลที่ทำมาดีเกินไหม ที่15-0แล้วเอฟกับคู่นี้เดิมแต่Gen.Gเข้าอยู่แล้ว เป็น16นี่ครับวันนี้ฟุต นี่คือ มา ฟุต วันนี้พี่ฟุตก็จะให้พี่เอ๋ย แต่วันนี้ ตีไข่แตก คือ เลย ทั้งโลกนะ ที่เขากระแสมันไป BBL แบบหมดเลยอะไม่มีใครมองถึงฟุตเลย แต่ผมให้ฟุต แต่วันนี้พี่ว่าฟุตมาว่ะ เมื่อวานมีคนถามพี่ทีมเรื่องฟอร์สทำไมไม่พอร์ตพี่ทีมบอกว่าฟอร์สไม่อยากพอร์ตเพราะว่าทารอนเล่นกันถูกแล้ว แต่ไม่ยอมกล้าเล่นเอง เอ้า เดี๋ยวกล้ามอยู่ไปเป็นเล็กกล้าจะเล่นได้ไง หมายถึงความกล้า อ๋อ เล่นกันถูกแล้ว แต่ไม่พอร์ตแต่ไม่ยอมกล้าเล่น เอ้าก็พอร์ตมาเตือนมาย้ำเนี่ยมันมีพอร์ตให้ใช้อ่ะ จริงๆแล้วฟอร์สแบบว่าอ่ะเนี่ย ดูดิกูไม่พอร์ตดูดิเธอมีใช้ฟอร์สให้หมดเลย คือการพอร์ตอ่ะ ใช่กำลังจะบอกว่าพอร์ตอ่ะมันไม่จำเป็นต้องพอร์ตมาแก้เกม พอร์ต มั มาน เบรก พอร์ต โมเม มาน เบ ตั ร ม กโมเมนตัมได้พอร์ตอ่ะสังเกตป่ะเวลาบางที พอร์ตมาแม่งเล่นเหมือนเดิม แต่วินแม่งสะดุดนึกออกปะ ขนาดเทคฟอร์สก็ยังมีผลเลย อาจจะเป็นเหตุผลของฟอร์ตแหละ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวพี่นะพี่ไม่รู้ว่าไม่เคยเป็นโค้ชว่ะแต่ถ้าเป็นคงไม่ทำอย่างนั้นนะครับ เราหน่อยไหมพี่เอ๋ยเป็นโค้ชนะ ฮะ สนใจเป็นโค้ชบ้างไหม น่าเป็นอยู่นะแต่โหจะไม่ไหวอ่ะเหนื่อย รู้ว่ามันต้องทำอะไรบ้างโค้ชอ่ะเหนื่อยไป เราเป็นคนดูใช่ไหมแต่เรา อื แบบ ม สมมติแต่เราเป็นฟอร์สปาร์ตี้ใช่ปะเราดูรู้นะว่ามันจะทำอะไรกันอะแต่บางทีคำพูดเราแม่งไม่เสียนพอ เลยแบบ ใช่ อาจจะสื่อสารให้นักแข่งไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วให้คนดูก็อาจจะคิดว่าเราดูไปวันๆจริงๆเรารู้ มันต้อง ว่าจะทำอะไร มันต้องไปฟังโค้ชทำงาน อืม สักพักถึงจะรู้ต้องพูดไง แค่คำพูดเราไม่เซียนไงก็เลยแบบ เล่นกันถูกแล้วจะยิงกันไม่โดน แต่ยังไงมันก็ต้องพอเบรกโมเมนตัมครับเพราะ พอให้หายใจหน่อยใช่ไหมเหมือนฮีทอยู่ จริงๆแล้วอาจจะพอสมาแบบพี่อเล็กไหมแบบเฮ้ยดูกายแบบว่าฮีทไปนะดูกายแบบ คุยกันเยอะกว่านี้หน่อย หายใจเข้าลึก แต่มันมีผลจริงๆนะ ๆ อันนี้โดนมากับตัวเองเลยคือ เคยแข่งเคาน์เตอร์นำทีมจีนอยู่ จริงๆแล้วเขาจะสื่อสารในการ stop ไว้ในโกงไป เคยแบบแข่งนำอยู่50 หรือ 60ไม่รู้อะแล้วฟิลเหมือนแบบคนกำลังยิงได้มันจะมีฟิลที่มั่นใจนึกออกไหมแล้วฝั่งตรงข้ามแม่งเหมือนเตะคอมเลยบอกคอมดับ พอแล้วเหม่อๆอ่ะขอกลับมาลืมแล้วเอ้ากูกำลังร้อนอยู่เลยเมื่อกี้ กลับมาแพ้เลย
มันโดนแบบโมเมนตัม บางทีคนกำลังมั่นใจโดนเบรกแป๊บหนึ่งมันก็ดรอป นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันทารอนก็นั่นคือเหตุผลที่ทารอนไม่โพสต์แต่ว่าอาจจะมีเหตุผลในการไม่โพสต์เหมือนแหละ ก็นั่นแหละเหตุผลไงที่มันบอกว่าเล่นถูกแล้วแต่ไม่กล้าเล่นเลยไม่พอด จริงๆกดมาเล่นๆก็ได้นะ แล้วก็เอา40ว่าเฮ้ย มึงกินน้ำสัก2 อึกปะใจเย็น เอาใหม่พอให้กำลังใจใช่ไหมนี่ถ้าแนทมันรีไทายแล้วไปเป็นโค้ดนะ แล้วแบบผมว่ามันโดนพกปุ๊บเป็นพี่แนทกดไทม์เอาท์เลย ให้กำลังใจก่อน มีเรื่องที่ต้องพูดเยอะมากมาย มีแต่เรื่องดีๆ ไหนแล้วก็ไหนแล้วก็ไหน คิดบวกคนคิดบวก พี่แนทคือไอเวลาที่เขาขึ้นเวทีมาเขาจะบูมกันก่อนใช่ไหมแปซิฟิกอะพี่แนทคนไม่ต้องบูมครับ มันใส่หูฟังเลย แล้วก็นั่งฟังพี่แนทพูด ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ทำเอานี่กงกล้วยไม่ต้องกินครับ ฟัง หลอนดีวะนั้นบอกกูขนาดนั้นเลยเหรอวะ มันขนาดนั้นจริงด้วย ลองไปดูไว้คอมของลิควิดดิ ที่ว่าลิควิดมาว่ะ ปาลิส มาอยู่แล้วแต้มเยอะ ไม่แบบหมายถึงแบบว่าปลอมอ่ะ เดี๋ยววันนี้ขอดูอีกทีเพื่อความมั่นใจ ทีมที่จะไปปารีสของยูเอผมให้ไว้ปีทีเฮดเฟนติกลิควิด3 ทีมละ ทีมนี้คือแบบ จะต้องมองไปที่ BBL ป่ะ แต่ฟุตป่ะ เดี๋ยวต้องดูซิ พูดตอนนี้คือสะบักสะบอมมากอะนะ เออสะบักสะบอมหมดอ่ะ ถ้านอกจากไอ้3 ทีมเนี้ย อาจถ้าวันนี้ฟุตชนะ อาจจะเป็นฟุต แต่ถ้าวันนี้ฟุตแพ้นี่ไม่ได้ไปนะ สมมติว่าถ้าซีเน็ตกลับมาแล้ววันนี้ชนะใช่ไหม แล้วไปปารีสอ่ะ แล้วฟุตแม่งได้แชมป์ปารีสนี่ซีเน็ตนี่ยิ้มกิ่มเลยนะ ไม่ได้หรอก แต่ตอนนี้ถ้าสมมติฟุตอ่ะ ได้เข้ารอบเพลย์ออฟอ่ะ ฟุตจะเก่งขึ้นซีเน็ตเหมือนมันค่อยๆดีขึ้นเนี่ยตอนเนี้ยเพิ่งกลับมา เหมือนได้เข้ากับทีมขึ้นตอนติงบอกว่า ไม่จะเอาถ้วยหมายถึงรอบนี้เหรอ ใช่วันนี้ฟุตใส่เต็ม BBL ไม่มีผลใช่ไหมชนะหรือแพ้ มีผลไหมแต่ขึ้นที่2กับที่3ของกลุ่มก็มีค่าเท่าเดิมปะ คือไอ้3 ทีมที่อยู่หัวตารางอ่ะ มันเป็นลิควิดเฮลิติกเฟนติก อืม แล้วที่4เป็นวิท8 แต้ม ที่5เป็น BBL 7 แต้ม แล้วก็ฟุต6 แต้ม นาวี6 แต้ม พวกข้างล่างไม่ค่อยมีผลเลยเพราะว่ามันเข้ารอบมาหมดไง อืม มันต้องอยู่ที่นี่เราว่าจะเข้าชิงหรือเปล่าจะได้ไปหรือเปล่า เส้นน่ะได้ไหมการันตียังแทบจะการันตีแล้วเส้นน่ะ Previously on the KO and he played it ทำไมในแข่งเดี๋ยวนี้ผมชอบดูแอดเซนต์มากกว่าไอ้พวกโลตัสอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันพลิกกันบ่อยเกิน แต่เดี๋ยวนี้เซนไม่ค่อยน่าเบื่อหรอก เพราะมันไม่ได้เล่นคอมเดียว เดี๋ยวนี้มันหลากหลายแล้วดูสนุก แต่ผมแอบสะใจที่คอมเฟนติกมันโดนนวดนะแม่งเล่นช้าเหลือเกิน
ด่านที่เบื่อที่สุดน่าจะเป็นโลตัสกับไอบ็อกสำหรับผมนะ games to be played, but giving them an early elimination here in the Stage 2 playoffs, as well as bailing out Boom. If you want to talk about getting back into a comfort form, Nongshim did it on Lotus. For DFM, they have to do that now in this map. We've got the Met back for them as well in this standard Age of Comp of 5 that we've known for time and time again, and it is just looking to be straight into B, but held at bay from a bit of this util. Well, May up and over the top, able to go ahead and just get on top of RB there with that frenzy in hand, and ooh, Jinbum with a hell of a shot. May is continuing to press forward. It's just playing into Ali, will finally be taken down here by Dambi, but playing an immense amount of value with that frenzy in hand. Dambi now all alone, sending out the relay bolt, but all of DFM, the remaining คือ DFM จะมาด่านนี้แทนวะเพราะว่าเจ็ต ทำไมดูเขาหน่องชิมเหมือนหน่องชิม Frenzy จะ do โดน that at that distance. ใช่ไหม like a classic frenzy. Mm. Hasn't been able to do that in quite some time. Well, with that, DFM, they will find their first pistol of this series. Start things off very nicely. This time on Nongshim's เม map เจ็ต there. ที่ยังทรง Just พลั gotta ง see if they're gonna be able to double down though, really. We need to see just a ถ้ามันดูเซต convincing อัพแล้วนึก start ถึง here โล from ตัส them เล on ย this attacking side. Get the lion's เซตอัพ share บาร์บีอ่ะ of the rounds that they possibly can before เอาจริง switching วูฟ things up. ผมว่าไอซี Because ที we're เนี่ย gonna ได้ talk ไป about a lot of shenanigans that DFG Nongshim are gonna throw at BRQ you. วูฟ A lot of questionable plays. You're ที่ gonna เหลือ have โด to น be ตัด very คะแนน coordinated in your space holding, your informational gathering. I mean, it is, you know, the standard agent department for DFM. It's the true meta for a reason, I guess one could argue. Well, that's a good amount of information off of 0 point. 3 players noted outside of A. As it recon เว้น goes แต่ in จะมี with ปาฏิหาริย์ Target, แบบเอา nothing โน gonna be วามา spotted there. ว่าไปยัง Could น่า fill ไป the แล้ว position, but เอาไอทีมที่มันอยู่นี่ gonna มา be มา shifting เข้ารอบ back, เลยครับ รอบสอง bringing เยอะ towards stairs. Quick checks coming through. May up and over the top, the swing out. Ivy able to find a little lick of damage, but can't find much more than that. I mean, Persia, however, one apiece as Francis does manage to get another. It's gonna be ปืน decent เข้า damage เปอร์เซีย dealt. เฉย Persia now has a vandal in hand. อุ้ยเสียหายอยู่ Second นะ on the site. ยังไงอะทีนี้ Do they try to just pivot this? I mean, they have time, but they're widely going to be boxed in. And okay, they do well to avoid getting isolated. Gian with a 4K. Go ahead and get DFM that second round victory. Yeah, see a world in which พี they กมา peak เจอสอง individually เป้า and Persia can เพื่อ remove รี the head ด่ from วน their shoulders. ๆเพื่อช้า Guardians มาก versus Vandal. If he's quick on it. Quick on it, but just a bit too much of an overcommitment on the swing. Some damage delivered by the free guns, though, essentially from Nongshim here. So going into the bonus round, it may look to be okay for them. I'm more kind of angling this in the form that we just want to see a good start to DFM here to วัน bounce พี่เหรียญ back เดือด from มาก the เลย slapping they had over on โค the ตรเดือด previous เมื่อวาน map. Oh, for sure. Now we see with the rifles in hand for Nongshim, the wall 38 gonna be 37 controlled over towards A 36 with both of the 35 standard agents. 34 33 32 30 ผมเช้าพี่บิ๊กแต่ไม่เป็นไร ต้องรีเฟรชป่ะไอ้ตรงรีเฟรชหนึ่งไอ้ยกดพอดโกย ผมพอดโกไปแล้ว As ไม่ they เป็น get ไร that รอบ ping รอบเดียว reveal, the recon doing wonders. May is able to find Tambi at the end of it all. Persia trying to hold here. On Cat will be able to take down May. Finds that kill, gets the spot out onto Jet's head, but can't take it off quite just yet. Swings in, spots two. Paranoia should be ตอน good. สอง And ดิ RB there's the ตอน second ตอน layer. สองดิ They are able to save them off for now. No Look at look. the same time, though, able to find Francis. The site's been opened up, and it's really on May to try to survive, but he cannot. So now a 2v3 as RB just อุ้ยดูมันลาก drag that RB. vandal across. Yeah, it was a bit unfortunate ย่า there that could successfully bail him out and get involved in a bit of a battle. Lost these boys over towards short in the duel there, but well coordinated at least for Nongshim to be able to answer on back. We've seen a bit of weakness from Nongshim at the moment too, surrounding this market area on these B executes that DFM are going in with. So if they're able to rein them in a little bit, they look to answer back on this defensive side a little bit and be ahead of the information and the expectation plays instead of trying to be a little bit more reactive. Slower start this time. 0 point going to be held. Forward position from Dambi with the judge in hand. Just playing inside a B lobby, but looks like no one looking to try to push into that. In fact, you have that very disconnected turret just in case there is an aggressive push from the side of Nongshim. And that 0 point did hit RB here, so he's got to be careful that he doesn't get popped on. That is a team flash that is problem. Going forward, RB trying to find him, but May able to get on top of him a little bit faster, react a little bit quicker. นี่มันเจ็ตที่เจอในแรงค์เลยนี่หว่าไอ้ที่แดดมาแล้วแบบให้หัวอะไร Still trying to hold his own here on the side. May continue to wreak havoc, finds Dambi at the same time.
As he tucks in down towards Hell, Spike on the Rolo floor, up, Rolo Ivy seat. here at Heaven. It seems like they are worried about this potential rotation coming through. So Switch going to be hit, Recon over the top. Ivy will clear that. He's playing the angle to try to watch for it. Spike planted. Ivy's going to reposition. Rotate over, at least break the door. Try to โอ้ shake เรา them ไป up. เก็บปืนนี่มา Now in hand from May. Swinging the court, finds a great timing as the Nano gets tossed. And that is a 4K from May to keep DFM in the lead. Yeah, I think we've been kind of wondering what เป็น does เรื่องแล้วพี่ DFM เลย even น้ำ look เมน like ตื่น coming แล้วไง towards Ascent, and what is the expectation on the actual agents that they might be coming in with as well, right? Because last ต้อง time they played 40 this, อะ it น้อง was เมย์อะ Meta. They're running that in combination with an Astra instead. It's just a ไม่แบ่ง very คนอื่นเล่น different เลย looking state for DFM in the early stages of stage 1 for that. Off to the races here on this map with May getting very confident and getting set up by the team. Disregard a little bit of the self-flashing and stuff. They still reassess the situation and get those battles in towards the A site behind May. It's reset situation now for Nongshim too, just the Bucky for Darby. In B main, of course. Standing ahead. เมื่อวานฟอสล้อเทอร์มิด้วยเนี่ยตอนที่เดินชนบัตรที่แบบมองไปหาเทอร์มิข้างหลังแล้วก็ทำหน้าร้องไห้ยังแสบ RP now holding close here alongside his own Viper wall. มองแบบว่ามองหาเทอร์มิหาเทอร์มิไม่เจอแล้วก็ทำหน้าร้องไห้ patiently as Fragment goes down in towards Wine, checking that lurk isn't in. Yeah, just clear a couple of corners that you need to and not get undermined by these pistols. The drone, he might try to make a play off the back of this one. Has not spotted him. Main out going for the entry. There's the first shot. Looking for the second. Nails it. That's going to be taken down. ไม่ใจมันนิ่งขนาดนั้นนะ That is a great พี่ลองดูภาพถ้ามันถือจัด หมดดิไม่ยาก ตัวละนัดใช่ ตอนแรกพี่นึกว่าจะเข้าตั้งแต่ตอนโดนหรอนะไม่ออก Francis has Ôi, full nhưng- util here to help ถ้า the เข้าอาจจะ team ตายได้นะผม in the ว่า อาจจะ reconnaissance. ตายตอนแรกอะ I feel like they need to be watching this Heaven angle. ประสบการณ์ตัวประสบการ Stop ณ์ Dombey from being able to slide forward, but they don't know that Bucky's in play quite just yet. ยูทูบเดียคือ Fast lane now coming through. Relay bolt gonna be Feels like tossed. a DI Paranoia with cup. connecting. Is it GN นิ่ง able to find anything there? Just get Ning flushed chặt, out of chin ning book. chặt. Coming away with Ning, two, ning. playing out from Ning door. chặt. And it's จำสแกร์ nice ที little push in ถึง front ว่า of เวลา May, making ยื it น an easy สโม fall. กมัน Francis will fall. คน May's ชอบเล patience ยว่ะ and ends up paying off. ผมเห็นวิดีโอเล่นโคตรบ่อย ชอบเดินไป Enough. ชนแล้วก็โดน DFM ยิง now up by 3. There's some good rewards from players playing behind แต่ smokes เมื่อกี้จิน on มุงยิงหมดเลย opposing นะ teams ไอ้ as ตรง well. ข้างหน้า Brad สอง starts ตัว off with RB, able to find the double. May for the closer in the round ใครๆก็ essentially ดูดิ there. ใครมันเลี้ยวหลบให้เลยอะ Unfortunate. You think that there's some โอ้ย significant ไอ้ damage done by ใครโอ Nongshim เม and they ก้าไอ้ may be able เกี to ยน come หั away น with มา a ให้ไว round, ด้วย but ไม่งั้นอาจจะได้สาม even though there's a scan reveal on a Jinbong, a little bit earlier on, does not matter. Just holding a very strong line and a bit of a different ใคร sort ๆก็ of เดินเลย crossfire. 4-1. Good มันไม่ start มีแบบ from เหลี่ยมเดิน DFM. ชนบ้างเหรอ If ที่ยืนนี่ไรโดนอ่ะปืนเข้ามาทิ่มแล้วก็ยิงตลอดเลย เหลี่ยมเมทีโอเล่นอย่างเก่งไอเหลี่ยมแบบ ใช้แบบนี้ในแรงไม่ได้ ใช่จริงในแรงโดนสแปมตายก่อนหมดอะหรือว่าจะมีแมป3วะว่าโดนปะ มีภาพอยู่เนี่ย พี่ว่าโดนว่ะ ตื่นละ เห็นคอมมันไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ไอคอมจะนีออนทุกด่านเลย ไม่ได้คอมแบบโหยากจัดอ่ะ แต่พอมันเจอทีมอื่นมัน access to a ไม่ pit กด for คอมแบบนี้นะ RB. เออ See if that's going to be the angle, but it's the Blazestorm of May that I'm a little bit more interested in, especially if there's a battle against Damby, for example. There's a Bucky behind it as well. But นี่ไง Dombey with a nice little angle. Very cognizant of this play from DFM. Ui, What what? is that? อากาเมะ ฟลิก Akame hitting another crazy shot. เอาแล้วทามมิ่งเมย์หลุดไปไงไม่มีใครรู้ด้วย It's an L command in play as well. If you want to reset the ใช่แล้ว situation แต่บีม as มันเล็งอยู่ DFM, you can all regroup and go with it because you don't have smokes anymore. I need that back in full speed. ว่าขนลุกได้ดี Then 0.75, เมย์ then ไม่เดินต่อ 0.25. That is ridiculous. B-main control though firmly in the hands of But the Nongshim. The tape, spike Mark, now you on the floor. พอร์ตเป็นเหตุนะครับ Akame gonna need to pull out a couple more miracle shots perhaps.
50 seconds remaining. Sees Francis. Ivy now ready to maybe double up on this angle. As old, it's going to catch it with Utah in ไลน์อัพ hand. Now leaves it all to May. Up and over the top. Finds the first. เมย์ Look at the Ooh-wee. reset. Gets close. นัด Needed เดียว one หัด more เล่นเดียว dagger, ได้ไปต่อเลยนะ but he just doesn't have it. Out of Francis stock. เป็น And that's going to be ควง Nongshim ควง having ตัว the หมุน timeout work a เอียง treat. ตัวหลบ Good picks in B main, but that's not the thing we want to see here. Achilles Nope. is it. We want to Don't see care about this. Akame's flick. Oh my god! That freak bro He's อันนี้เขาเรียกว่า robbed him. hospital พิษ That is disgusting. That's And one of the nastiest Big ones that we've Lombard. seen. yeah. That's his Meteor Bangkok, that ISO shot that he nails just การ in ที่มัน front of ใส่ B ปืน main มัน on ช่วยหลบได้ Haven. จริงเหรอ That is absolutely disgusting. Well, around ก็ win ดู and เมื่อกี้ 5 ที่พี่ ultimates here for Nongshim as the economy gets พี่ set จำได้ที่แอดปา for อัพดาวแล้วมันซ้ายขวาซ้ายขวาป่าไม่โดนสักเล่มเลยใคร Doubling ปา up towards market, sending out the drone. Going to be spotting Akame early, but it's a bait and switch play with May. มีผลต่อจิตใจเหรอ่ะ Respect it. เออ ที่จิตบอยทำไง2 รอบเมื่อวาน โอ้โหเกินไปจิตบอยกระโค้งมาที่โค้งมาแล้วไอ้เนี่ย กระโดดเลย Asunaถูกใจสิ่งนี้ Overdrive going to be popped. Up and over the top goes May, but RB is there with the crunch. Is able to find one, but Jim Yeah, able to find some answering fire. Swing out. Jen wins the battle at Cat. As it's going to be a pick up of the spike. And now looking to try to bring this one forward. But already, last two players rotating into position here. Don't have a Hunter's Fury. You can have maybe a stalemate lockdown. But Ivy's just swinging forward, so it seems like he's not going to look to try to invest that one at GN, despite being low HP. Still is able to find that headshot. เยี่ยนเลยครับ ยังไงดีครับ วันซิ Francis now to his own เกียร์จัด devices. 3-1 Fully flashed up and spotted. Tucks back around the corner. Turret uncleared. Smoked off. Revealing area. Unless no one clears this Hey. recon, which, okay, they don't. แม่งไปนั่งหลังกล้อง Find the shot. เสียเชิงเลยผมนึกว่าจะแบบ It's a Vandal. สแกนปุ๊บ1-2ไง Irrespective, it's still a 3 versus 1. ตัวมันเองยังตกใจเลย อากาเบะ When you think it starts to get a little bit sticky, I want to give a bit of ทุก credit คนไม่มีใครยิง towards ด้วยนะ GN too. Paranoia timing from him that comes ผ in. มชอบไอ้นี่ towards สุด mid, แล้วตั้งแต่ไอ้ actually รีแอค throwing a ของ bit นิ of ส a ซี่อ่ะ kerfuffle ตอนที่โดน over to คาร์ลอน Nongshim มัน too. ยิง You can แบบ see มุ them ม scramble เนี่ย a little bit back, and then damn, he pops the overdrive and pushes through. Not ไม่ทำตา expecting โต another player to just be slotted in the corner. So a lot of backwards and forwards with a lot of that utility. But DFM still holding the reins here. เกียร์บวก5พอแต่นี้มัน Nongshim back to an เกีย eco ร์บุก as ไป 5 well. เพิ่งผ่านไป8 ราวเองนะครับ Bucky, Stinger, some sheriffs. Get back in towards this half. Turn over the top, spotting out on 3 players. จริงๆแล้วเจ็ตมันคือคำตอบเสมอมาดันนี้ For Nongshim แต่นี้ early. เจ็ตดีสุดแล้ว Where do you expect Wele this oneไม่ to ดี go? อ่ะ ไปเลยก็ Zombie's just going to go straight Cái đài forward. này Right mày- into the Ui, smoke. And oh, what a turn back from แล้วปืนเนี่ยดีปะ Bucky. Đi ra Francis, mở great ra reactions. cây. Francis is able to find 2. Suddenly they're in such a bad spot. GN dropping down, plants his feet, finds one. Jinbong on the cross out from tiles, finds another. Now finds himself alone. His weapon's going to be recovered, but he's going for the วางงาน reload. Jinbong hits the god timing ถ้า on เก็บ the กระบอกบน Persia. อาจจะเป็นเรื่องเมื่อกี้ลงเก็บกระ Bails บอก them บน out. สวย เก็บ เล กระ ย บอกที่ไม่มีกระสุน Continuing to win. That is ที่โดนคน unfortunate วาง for งาน Nongshim as well. Francis hitting some shots. Darby dispatches of one of them raid bosses in May. Putting up the performance on this map so far. I think there was still like 15 bullets or something when he's picked up that Vandal, by the way. ปืนในเกียร์ด้วย 9, 8, 5. ไม่ยิงสักกระสุน That's หมด why he actually had to go for the reload. Bit unfortunate for Persia in the end, but for Jinbong, gonna be holding true. 6-2. Guns present again for Nongshim, and this is Pacia Yeah, again. looking for a crunch, but it's only Cess on this side of the map, and he is successfully able to drift away. อุ้ยพี่ซีด That เขาไหว leaves ตัว Ivy ทัน now เฉย alone. ดัน Does have สุ a ด safe จัดวิ pocket น to นี้ tuck เออ into. น้อง Obviously ชิน here บอก in ไม่ไหว heaven, แล้ววะ gonna be a lot safer for him to maybe not stick around. Yeah. But no, instead he's just gonna pre-fire into the smoke there at main. Comes away with a kill. RB now. ไม่ได้จริงๆเหรอวะ On the tuck behind the box. เฮ้ย The team Ninja. down to 1 player. นิ่งจัด Ivy does get caught. Domby trying to flush him out of the smoke, and the sun is able to do so. Jen gets caught off guard by Francis. And Cess is just too far behind the pack. Watching the flank, setting up that one recon dart. จบเลยครับเรียบแบบมินิ Economy is reviable in the next round for DFM. But a 1 versus 4 in this situation, if you can just get a little tripper damage onto Nongshim, you keep their economy a little bit more in check as well. You're not really coming away with the round, especially with the spike just in the domain of Nongshim too.
Should be able to send out the drone and collect the spike and fly it back to you. That's the sober buff, is it? Yeah. Except you're just completely and utterly vulnerable during that. To be fair, if Wingman could somehow do that, Do a bring retrieval. Gecko back in, yeah. I mean, he still played a little bit here and there, but... I mean, we don't need to make any more suggestions for Wingman. Yeah, this is true. Sliggy will unfriend us. Well, this round is just going to go ahead and bleed the clock down. Nongshim not even really wanting to try to flush him out of this position. Because they know how risky it is for themselves to lose these weapons as well. So need to try to build up that economy. Like you said, DFM do have plenty of cash to continue to get these buys going. And that is whether in the lockdown as well. The investment there from Jinbung, so it kind of sets up that if you can now remove Cess on that Sova with the Hunter's Fury, you can use your own lockdown for a potential retake as Nongshim. They've got a couple of options they're going to be able to do to come back in towards this half, try and equalize แต่ on ตอน the พี่ซีดมาแทนพี่อาร์ตนี่ department. ดูดีขึ้นอยู่ They're currently just finding, you know, around here, around there. Funnily enough, it's 2 พี่อาร์ต and นี่ 1, 2 ถ้าอยาก and รู้ 1, ว่า 2 and ดี 1. กว่า So ไง by now ไปดู it should แมตช์ be ที่เปเปอร์เล็ก 10, ได้ 11 ไป to DFM and then the โรน round โต 12 to Nongshim. ไอ้ที่ได้เข้าเพย์ออฟไปดูเลยนั้นรู้ Paranoia เรื่องเลย zoning back. Francis here for the moment, but you got Persia in. Right, yeah, no way. It's going to be botched, but still. Jinbung there to cover. RP trying to find something, but this is just a great little aggressive push forward here from the side of DFM, hitting their shots, leaving Ivy alone to drift away. And you just have to do what Cess did in the last one. It's คือ go for the ตอนที่ save, เปเปอร์เล็กได้แช have a มป์ chit โตลอน chat โต with the ถ่าย team รูป to figure out a 5 ค bit น of a strategy going in towards the next มี round. Where พี่อาร์ต Francis ติด is เฟรม on อยู่ for a ข้างหลัง buy, RB will be เบื้องหลัง alright. ความสำ Them, เร็ he จ doesn't have the overdrive, but we've seen him still be relatively okay with a lesser weapon. He's not really having a แต่ big โล pop-off พิซีด performance นี่ on this น่าจะ defensive ได้คนใหม่ side ปี here หน้า either. เหมือนมาแทนตอนไปก่อนนะ Persia, I mean, he's just พี่ซีดูกลับไปแข่งพับ begging พี่ for something. So ไม่น่าไหวหรอก half by angle in the next round for Nongshim. Set yourselves up. A cheeky round if you can maybe get away with it with some alt investment. Otherwise, you're looking at a proper buy rounds 12. By that time, could even result in an RRQ ไม่รอด half. Yeah, maybe โดนเน้นนะ they're feeling it. If you can get an early pick, โดนโซโล่เน้น drop the pit, lock off the A site, judge in hand for คนไว้ RP. กันแล้ว Something to that effect. The Bucky for Dami continues. ปล่อยพี่แรดแกไปวอตปาร์ตี้ Still good value. น่าจะเจอทางแกแล้ว Apex Legends, when he พี่แรดนี่ไม่น่ามาละ just โอ้โหพี่แรดตอนนี้แบบ tapping people with that. Oh, I'm Dang, still chat in ah. this one. ดังมากอะผู้ I feel like I'm gonna be just จากดังอยู่แล้วดังกว่าเดิมอีกตอนเนี้ย Let's see what the armors look like. พี่แร คน ด ดูอย่างกับทาริกแห่งญี่ปุ่น Well, nevertheless, flipping on the other side, DFM aware of the situation and the possible positions that the rest of the Nongshim guys are coming from immediately, apart from the B main players. Yeah, able to script together to get the operator here. This is why math on broadcast is dangerous. They just choose not to really go for it. Yep. Have to flash him into the angle. RB sends พี่ out เอ้ย the เน้นๆเลยว่า same 2-0 Gen.G เห็นนะ Smoke down, cycle forward. Goes for the swing, but does not get caught by the paranoia. เดี๋ยวนี้เท็กเจอร์ลั่น Very ที่ well สุดในโลก prepped here is DFM. Now be in the right place at the right time. The drone about to scout, in all likelihood, this operator. And yes, in fact, it does. Couple on the nose plays from DFM at the moment. Early warning calls as well from the paranoia and the expected flashes coming on through with the combos. Just denied by Cess. And they ฮาริ reset ก็เคยแข่งนะเคยอยู่เซนมาก่อน Pin, cloud burst down. ยกไหนไม่รู้นะ Spirit try to peel the pressure. It goes forward with that short. เฮียพี่ซีด Oh boy! แม่นนักใช่ไหม Welcome to APAC. เดี๋ยว Average เกมมันจะง่าย round. ไปไง Getting a little bit silly. He thought his teammate was still being pressured, still being pushed, and instead May ends up getting caught up พี่ซีด in the crossfire there. Janet will be able to fight back and try to keep them in this round. Player advantage is there, but Dobby still is as well Deny. with the operator here at Heaven. Spike planted. Across the shot, Oh. connecting. Seth's going to be taken down. got to be a lockdown angle, and you can see they're already with this util. He's got the fragment ready to Yep. try to counteract this one, but can he Can't just nail do it that. to perfection? One enemy But now with เสีย GN เหลี่ยมอัน breaking นี้เรียกเสียเหลี่ยม forward, becomes a lot more at risk. Fragment lobbed down. The spot on the one, but the bailout is there. And it was a perfect nade after all. Good destruction เฮ้ย there. บุกไป8เลยอะ Now TFM continue having บ้าจัด it's so very close to steal away these rounds. TFM หรือว่าความหนองชิมมันไม่ได้ incredible ทำกันหรอ perseverance here.
I want to see if we did him dirty with the จริง replays and the จริง Hunter's มันกัน Fury, นะ but เขาไม่ล no, องชิม nevertheless, we're continuing the pattern ใช่ไหม in this half of จริง two กันนะ DFM and one over towards Nongshim. But my oh my, does that one get close? An unexpected angle from GN. And into the last round of the half now for Nongshim. You're kind of hoping you're able to come away with this one and maybe just use a Viper's Pit that you've held for the next half. Yeah, for quite some time. Quick little exit there. ไลฟ์ของ GN, พี่จอย however, มีอยู่2ยุค still able to ยุค find แรก that คือ kill. ไอ้ตั้มๆของ Ascent ดี gets นะ out, ที่พัง Maytag ได้ down to 54. ยุคที่2คือเทโฮ Oh, opening Oh. kill. แต่เทโคนี่โห ฝั ด น ไป ร้ายจริง Not a lot of this utility really played ไม่สามารถ with เซต either, ของ so you can แบบ even คนป just ก go ติ for ได้ a อะ pretty full มาถึงรู้ execute ตำแหน่ง onto ป้อมนี่คือยิง yourselves. ไปแค่ลูกเดียวก็หายแล้วไอ้ Incentivized แพท maybe แรก RB has to drop the pit if the time just keeps on bleeding down. He's just going to use it now instead. You hear the drone from Cess used. It is kind of an audible call. อันติโดนเทโฮพังได้ขึ้นโดยลูกเดียวก็พอ Hunter does not clear that nano. Still having the double setup available for Ivy. Scanning ahead. คิดถึงเทโฮไหมแพทแรก The recon going to be denied that pulse. Everybody from ไป DFM ไม่ now เป็นเลย getting clustered on this พอ side ไม่ of มี the เท map. โฮอะ Dambi กลับมาเล่นมาโลไม่รู้เล่น re-wrapping, ตัวอะไรเลย rotating across, แชมเบอร์ trying พี่ to reinforce เลิกเล่น RB's เหรอ position in cases ไอเทโฮ at นี่ large. ฟิลแชมเบอร์ของตอนแพทก่อนหน้า Hunter's นี้ Fury is just going to confirm some สองแถบ information. วับไก่ All tags OP ใช่ไหม towards B main where Jinpung is looking to dance around it. Able to avoid all of it. ยุคที่แชมเบอร์มาชาวยังด่าแชมเบอร์อยู่เป็นตัวที่ยูเทรด It's not going to cause any kind of pivots here เป็น for ชาว the มันเลิก team. เล่นไปแล้ว Just looking to play 30 split seconds 2-2. แสดงว่า Francis holding, getting spammed out. Great shots from May. So the nano's now going to be popped, but Jinpung does get taken down by that. Ivy scaling, able to find the one, looks for the transfer on the second, doesn't make it happen. ดูเมย์มันนั่งมุมนี้เหรอพี่ Looking to try to aggress forward. He pushes back out of that fast lane, and he will fall. Spike now planted. Couple seconds to spare, and RB has to try to bail them out. CCN May taking that fight for a brief little moment, opts to back away, and Cess will be able to find it in the end. 9-3, DFM looking alive and well, looking like the team that got แต่ them ถ้า to this DFM point to their ชนะ first 2 ทีม playoffs นะ here on ช่วย Ascent. ท็อปโฟด้วย 100%. I mean, ไหน it's ๆก็ GN getting in, it's มาละ May getting in. Those are two pivotal That's it. players to get a เอาให้ lot หน่อย of ใช่ไหม damage. เอาให้หน่อยเลยขอร้องเลย Coordination up front. เอาให้บูม done. ภูมิใจหน่อยเว้ย I feel like they've also just had Dambi's number time and time again on this map. We're playing around เกิด smokes. DFM Top 4 คือบูม Playing มัน in จะ the smokes, it's ลงไป looking สปินเลย pretty ไม่ต้องมา good. เล่น ฉลอง เซนชั่น เล อ่ะ ยบูมฉลองเลยอ่ะเสียสถิติก็เสียดิไม่เป็นไร บูมฉลองอะไรวะพี่ เอ้า ตกกันไม่ใช่เหรอโอ้อยากเห็น DFM ที่ปาดน่าจะยากครับ สายล่างมีแต่อะไรก็ไม่รู้ดูดิ ต้องให้เมย์กับไอคาเมนยิงแบบสลับกันต่อแมตช์อะคนละ40-50 ตัว แล้วก็ให้จินบุงมันตื่นนั่นแหละ มีเกียนตื่นจินบุงตื่นได้เรื่อง Your screensaver. I'm sure someone could facilitate that. People still use screensavers these days. They I use swear, I the played that. animated background one instead of a แต่ยิง screensaver. DFM ก็ได้ไปโตเกียวแล้วส Well, บาย it's going to be a แม่แล้วไปเที่ยว outside บ้านตัวเองไง main here, กลับ but บ้าน it's too few many people here. So May will lose his life nice and early. That's going to be Nongshim with their leg in the door. Oh, Nongshim. ไม่ดีหรอกจะ Set ได้เห็น themselves ไม up ฟี for a bit เล่ of น a ญี่ pop ปุ่น and ไม่ go ได้ moment on the back of a drone going in from Francis. Tên là- They're angling towards at the ทีม ไป right time. ไปเที่ยวเฉ The ย top. Does he get the spot here on the close angle? It does not. So Seth is able to find one. But นี่ออนสไลด์แก้ด้วยการกด we will ขวา just go ahead and push forward. Yeah, this is looking Ao like lắm à. all Nongshim all day long in the second Đàn pistol. bục phi And đàn it will bục. be. So a fourth round win for ไล่ them. ท็อก 3-1 ซิสกีน pistols ตอนนี้นะ overall. ท็อกซิสกีนเจ้าปัญหาเลย Starting the great journey to try to run back this map. เดี๋ยวดูว่านีออนเดี๋ยวดูวีน่านีออนเอ้ยคิวจอยจะไป A หรือ B Give themselves as much space as they คือ possibly ถ้า can เจอ and อย่าง as เงี้ย much บังคับซีนี possible มา ผมว่าจริง opportunities. ผมว่าบูมที่ต้องลุ้นแต้ม Being แล้ว the timing in towards main against May Kinda. there as well and กู just ว่าลุ้นแต้มได้อยู่ coordination.
วูฟมา fair for them in แต่ towards ขอ the ให้ไอ้ site. สองทีมที่มัน Strength in แต้มเยอะ numbers for the ชนะ trade, something that they were doing really เพราะรอบ well in ชิง the ด้วยกัน last ทั้งคู่ map วูฟก็มี today. โอกาสไปสูง อ๋อ If they can continue on to do that for the attacking side here. Throw a little bit of cause for concern ใช่ to ครับ DFM. เป็น TRQ ทีมไหนแพ้ตกรอบเลย Just on the anti-eco รวม now. ทั้ง2ทีมนี้ด้วยครับ Made with that sheriff. It'll be 3 good. players around the corner. Tailwind pop, but หวังเป้า shots สูง goes นะ right past Downbeat. Unable to find that kill as the relay bolt looks to try to break their way forward in towards street, and it will work a treat. จริงจัด Jinbong out in mid, able to find one there on the cross, but that's the one casualty that Nongshim can very much still afford. Damage has been exchanged, so Jinbong down to 50 to try to see if maybe he can finish the job started here on the Dambi. Yeah, maybe. As long as Darby doesn't move from his current position, it should be a-okay, and now he's just been spotted out anyways. Paranoia even just to go ahead and try to guarantee this one, forces him out into the open, where Francis can collect. มันต้องทำกับคลาสสิกขนาดนี้ Pretty เลยปะวะ fast track towards that Nen- nen- Fury, already nen- nen- 2 charges away, whereas Jinbong got a lot of distance before that lockdown rather is going to be available. It's แค่ผม definitely ง่วง going มา to ทำ be ไงวะ a piece to get online for sure. But if that's red from DFM and it's something that they want to counter, I mean, it's the agent set of 5 that we know, right? They could get that paranoia and dark combo ready. They could get a little bit of control into one of the extremities. It's currently positioned over towards B in that affair, so it's probably the free orb territory for Nongshim over at A here. นี่ไงมันเอาเซนเจเนลมาเองจริงด้วยมาแก้ Turret gone, paranoia sent. งั้นไม่ไหวอ่ะ Pushing forward here into the smoke. โอ้ยอันนี้คือมันแก้ไวเปอร์ชัด Taps ๆเลย the นะ switch door เห็น quickly วาง looking วาง for ของ him เลย down here, but the spike is now planted. You've got Ivy on the approach from จะ top ปั่นป่วน mid. แล้วบอกเลย เจอท็อกซิตทีนเจ้าปัญหา Stucks back around, and now they constantly have to be worried about that. เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเช็คไม่สุด อะไรอะ Stinger in hand, able to find himself a second kill as May does get taken down. Akame only able to find one. Damn near flawless. Nongshim looking very much alive and well themselves here now on the attack as they get the bonus conversion. That's huge for them, to be honest with you. Love the position of Ivy to be able to just play in their mental space as well on the little flank, catching Gen, removing any dark covers that could come in. And then as well, the second layer of Nongshim taking the Raptors' control. RB gets overlooked by Jinbong. Thought he'd actually properly spotted it out on the shoulder peek towards the switch. A couple of problem positions on DFM and capitalizations on Nongshim. Goes very far in that round. Double bucky here. Good molly. Okay. Well, good amount of that's going to be decay as well, but still we'll find some damage. Shorty for Cess. Can win out a fight versus Ivy. A massive weapon upgrade, but, well, sends out one pump, sends out the second. Some damage found as Tommy. ยังไงดี So hard to try to snipe down out of the air. Jinbong now going to be overwhelmed. As Francis will find that kill. 3 players left to try to turn the tides here. See if May still has Downby's number or not. TP forward into market. Paranoia does connect the purchase, able to pull back, and now RB on this flank, able to strike. He gets his one, he gets out, just leaving DFM มัน reeling. มันเคี้ยวจัดอะตอนนี้ Jin with a recovered Vandal, see if he's going to be able to find anything here. Try to slow the bankroll of Nongshim. It's already very much gotten out of hand. You'd have to have a Kame to set him up with a flash or something here, but time has just ticked way too far. You're looking for any exit damage. One enemy remaining. The face forward. And, yep, there's Ivy. Just ใกล้เข้ามาเรื่อยๆครับ closing in. น้องชิม นับ Getting Bye. on top of the enemy KO, so now just 2 ที่มันไม่เจมส์ไม่ไหว rounds เจมส์ไม่ไหวครับ separating จริงๆวันนี้เน้น DFM จัด starting to sweat. I'm โซ kind โล่ of บอกว่า wondering ถ้าลง as มา well เล่น going เอง into ได้ this ลงมา next แล้ว gun round, right? Are you calling a timeout yet over at DFM? Are you wanting to exercise one? You've still got 2. You haven't used any just yet. I think now would be a right timing to do it, but it doesn't look like they're going to. No. So trust in the players and the decision making is still going to look okay in how they're going to potentially approach this round. Operator's going to be out for May over at A Rafters. It's where pretty much all the force of Nongshim are currently slanted toward. Spawn on the 1, but the rotation's starting to come through, so it's going to be a lot more pressure on this side of the map. You can draw out the drone อุ้ย from พื้นมัน Francis สั่นแต่ here. แล้วทุกข้างนอกมัน Make things วิ่ a งแร little งจัด bit easier for any potential denials. And for Francis as well.
He's able to spot out, you know, perhaps where the operator is or where it's not if they know it's in play. It's going to be real good. Just using the drone now to clear out B main. See that nobody is close. Remove the turret. Standard protocol things. Doesn't get a dart hit, so just Fury not going to be called out quite just yet. Still has a bit of leeway with the lockdown out available where he could invest that pretty safely. Paranoia expended out to try to catch somebody in mid, but there's no one there. Just going to be a one-dimensional play from Nongshim out through B main, waiting for the recon dart. That'll eventually just come from Francis. It's already online, so it's just to their own choosing. I'm looking at these nanos available that could shred them, though. Shock Dart clears one. Bit of damage forward here on the Dombi as he tries to push up. As there's the Hunter's Fury, the drop down. And oh boy, Cess is completely turned around. พูดถึงนี้ว่าเสียทรงครับ Given that you have the op, given that you are เซฟต่อเลยแบบ very นี้ much outnumbered, these three remaining players from DFM are going to have to just go for a save. Nongshim are going to be one round away from tying this up. And you're just in another postcode as well at the moment, right? DFM Okay, not getting remember, information, remember not getting proactive in this round. When you've got a Sova, when you've got a KO, these players have refreshable information gaining abilities, right? The 0 point still does confirm player locations to a degree. ผมเทเล Just บอล not ที่ getting 3 ครับ proactive enough to figure out where the end game was for Nongshim. As you mentioned, you had a little bit of that paranoia play towards short, but there was nothing that they're finding on the back of it. I'm surprised there was no early rotation calls. Kame needing to hold this weapon. Sees the slow creep up, eventually does steady it. So RB, he's more than happy to give his life for the cause. It's going to be cash capped regardless, as will Ivy be. So may as well send him out, see what you can find. Ivy has as well picked up that lockdown. So yes, there's an investment of a Hunter's Fury going into this round, but even then, the next ultimate that they can cycle through is still technically a little bit unanswerable unless Akame has another fragment lineup and Cess has some shot darts potentially, you know. We've seen their proficiency on the side Holy already, shit เพิ่งยิง6 but these are the key components for Nongshim on this little 9-3 superstitious curse. They are, well, on a way. Who's more superstitious than sailors? Boys on the boat เมื่อ right กี้ผม now. หลับไปแป๊บนึง Could be วูบอ่ะ bad. ผมตื่น6 โมงครึ่งเลย Star enjoyers. แล้วแบบตื่นตอนแรกมันสกอร์6มาตื่นมาแม่ง8แล้ว I don't need to get นึ into กว่าลาวเดียว I went through that with Pilsky. All right, well, looking for a crunch here, but that's going to be a good amount of information gained for DFM. There is ไม่เป็นไรพี่นอน nothing เผื่อ and แล้ว nobody really on this site to try to Really? slow things พี่ตื่น down. 2 โมง จริง Other ทุก than ครั้ง the ที่ผม nanos, ไม่เปิดกล้องส Jimbo, ตรีมไม่มี Even ทีเด็ด past the operator, is going to try his hand Lap. at this one, but will be zoned away by the snake ยิ่ง bite ตอน there in EVA space. เนี่ยแอบหลับ Back to May, ปากพูดอยู่แล้วแต่หน้าฟุบโต๊ะอยู่ waited out. Big แล้วก็ฟัง reveal. เสียงเนาะ They're around the back, and May flushed out of market. ต้ Immediately องหาอะไร paranoia เผ็ดๆ across เปรี้ยว towards this alley position. And now with a pit, just ๆไปงาน locking ปู this มี one ไว้ off. ทำไป DFM are fully ทำ rerouted. บูธ Yeah, อะ it's the extended pit as well. Ni You just chơi gần cannot phải contend chơi with như getting nào? in towards this one, especially when Cess didn't have a drone. Now it's just getting that เดี๋ยว dart เอาวิง online. แมนไปแจก Gotta call it. Yeah, swap of the weapon, but it's Don't got to lên be a game, four-player save. There's just nothing này else phải- to phải be được. done here. เซฟต่อไม่รอแล้วนะ It's a tough pill to swallow. But Đang one that bục rồi DFM nhỉ? have to choke down is Nongshim. They're going to tie things up at Bên 9 người to ta nghe 9. แล้ว 4v5 มันเซฟเหรอผม Six โดนตัว consecutive ผิด rounds here in the Ah. half, starting from that pistol. สไนมีเทคยาก DFM have just not been able to find any purchase whatsoever with this defense. We've got two extremes just on this little hunt that we see Nongshim going to their spawn. DFM's attack looking great. You know, the defenses of Nongshim a little bit shocking when you consider it's a double controller you know. comp as well, right? With the Viper and the new look, and you're trying to get up close and personal here and there. You're trying to find that space. Looks abysmal from them. Flip it on over. And this is Nongshim knowing what to do on the attacking side and really no answer for a DFM in a composition that they haven't deployed just yet here. You know, last time, as I highlighted a little bit earlier, it was Teo meta, it's an Astra, it's a very different look. You're only playing on the back of some scrim results and some planning going in towards this series on a map that, by all means, on this defensive side, you are looking very uncomfortable. You've seen in a couple of the players' faces on those cams too. A very high stakes map for DFM now, ตรง tied up แรกในระดับ 9-9. ผมเป็นนักพากย์เลย Gotta get on the board here with that 4-person save. โอ้โหเลเตอร์มาจังหวะนี้แลมบี้เดินดูดเข้ามาไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับยิงสตันขึ้นไปไม่ขึ้นแลมด้วย Repositions to heaven. Tailwind. ยิงสไนป์แบบวึด Would have been a นี่ monstrous ว่า one, but he cannot make it connect. Still 5 players strong on both sides. To see what DFM can try to get done here.
trying to get their way back into this. They don't have the no command. They don't have it from the shadows. Jinbuk still เจ three อทารอน charges โหด away from having a น่าจะเป็น lockdown. เพราะ The ว่ามัน tools ลั่น just ทั้งทีม realistically aren't there for DFM. It's gonna have to come off the back of some Jinbuk good ตัดไอวี่ shots, ไปที่ just ช็อต like that ต้อง one. ได้แล้วป่ะนี้ Finds the first RP. Within the poison orb, slides back ฟาน over สิครับ towards ปืน main ใน front. ตำนานอุ้ย Above the door, ฟิกไปโอ้โห tap, make ได้มาหนึ่ง it down. ได้คีย์แมน Jinbuk ไง now lost as well. RP striking finds เดี๋ยว GM. ลูกพี่ RB ครับ remaining. Stambi drops down off the top of heaven and says he catches a glimpse, but he อ่า cannot ชี see จะ the เซ shot. ฟต่อครับไม่รอแล้วครับ Nambi ไม่ให้ is เซ the ฟครับ fish that เดมบี้ maybe got away as he เฮ้ย continues to poke and prod at โอ้ this โห player. เดมบี้ Says he loses his life, he loses his op, เสีย and ทรงเลยอะ DFM ทำอย่างงี้ lose the round ตีได้ and ไง the อะ lead. This is the moment in time for Nongshim that they know they've got this series in their hands, you would assume. So many rounds in a row on this attacking side. And finally, I was almost going to beg in this position from DFM. Where are your timeouts? You've got two. You ดู need วาโล to เพราะภาคไม่คล่องว่ะ You've looked lost. Dambi is just getting around, getting dirty in the duels. You've lost the ult game at the moment. You're losing all of these rounds. We're seeing great cycling from Nongshim currently on this. วันนี้พักเบรกมาครับซูมไปที่โอเปอเรเตอร์ครับ ตอนนี้ช่วงจังหวะขายของ ตอนนี้ DFM มีปัญหานะครับ โค้ดกำลังสั่งเมนูคิดว่าคืนนี้จะกินอะไรดี นักแข่งก็ทำหน้ากุ้มใจครับว่าข้าวเย็นจะได้กินหรือเปล่านะ น่าจะไม่ได้กินจังหวะนี้ เมนูใหม่ครับผัดข้าวเกรียบ โอ้โห มีแต่ครับ Playing on the port side of the map. เอาใหม่เมื่อกี้ภาคมั่วเดี๋ยวภาคจริงจังละ Okay. That's, Morning, you see, I know it's left Sám side because song it's nữa. 4 letters. That's how I remember that. So it's B side because all of B ตาม side ชิด is ส่ง Valorant ส left แก side. นครับ เข้าไปที่ Attackers. Anywho, this is a Ah, yeah. very crucial round for DFM. ก่อนนะ Cannot be มีเจียน understated. ครับ กองหลัง Roundless กำลัง on this รออยู่ครับ defensive side. รักษาประตู It's very จะเบรก silent เกมเสิร์ฟนี้ได้หรือเปล่า from the very beginning. An orb gathered. First casualty gonna be huge. ว่าวินนี้เบรกได้ปะ Just for Jim,ปืน needs ดู to จะ be ปืนใช่ไหม patient here. เอาของคิวจอยมาตั้งมาอะไรแบบ ไม่ไหวอะต้องเอาของโกงมากันอะไอ้ท็อกซิกสกินเนี่ยดูดิ Once again, looking toปืน try มั to น tackle this B side. Triple อีโค stack สอง is คน here. The thing is, Francis has already used that drone as well, right? So it's just the normal recon dart that comes online for the วัน second นี้ phase ล of อง this ชิมบุกไป round. ที่ปีกซ้ายครับ Free โอ้ fire finds เลี้ยงบอลเข้ามา Francis. Gotta be a big bailout strategy with these ults, you'd assume, for มีการหลบ DFM ตรงกลาง getting เล็กน้อยครับ information ว่าจะ from เปิด GMs มุม from หรือ the เปล่า shadows. No one's home. Angle towards the ใน B รู้ side ใน where it is ไปแล้ว very กองหน้า พอได้ข่าวนะเอพูดทำให้บีมันแน่น Coming in, but Jinbuk not in a position to really try to utilize the lockdown here at the moment. Dambi with a peek in towards Alley. It's a decent amount ไปแล้วครับกองหน้าโดนเสียบเข้าไปหนึ่ง There's May able to find him ผู้รักษาประตูว่าไงครับ through the wall. ตอนนี้มี2ประตูให้รักษานะครับ จะเข้าทางไหน 20 seconds. ว่ามันกันได้จริง Okay, พี่ I'm gonna have to see that one back as Francis Ivy built สม gonna พร fall. ปาก He's able to find Bergia as well, and that leaves เนี่ย RP alone in the มัน 1v4. ไปพอดมันน่าจะคุยกันว่าทำยังไงก็ได้ให้ได้อินโฟเอขาดอะไรเนี่ย Doesn't matter at all. The time is just not going to be there for เก่ง him. ก็เลยบอกเดี๋ยวจัดไปดูให้ คน See if เดียว he can get อ a ยู่ little bit more damage dealt, but it's completely surrounded. แต่ว่า RB ครับ Go ahead, pull back around the มี corner. ภาพแล้วเหลือวิเดียว Will eventually fall. Clean final shot there from May as DFM. They tie it up at 10 to 10. ดู The ดิดูดิ timeout. ว่าหน่องชิ We're ม waiting ทำ for ไง it for the longest time. They finally call it. It does get them their first round win in this half. Yeah, there was not a lot of direct information, unfortunately, for Nongshim in this round, right? They're not getting too far forward over at A, over at short, to really reveal any positions of the DFM guys. And by the time ticking down and down, you're trying to bully your way into the B site where there's just all that utility still available for DFM. You'd assume that they'd be pretty comfortable at that time with their... เจอคอมหน่องชิมนะคอมเนี้ยยังไงตัวเซนติเนลต้องเป็นไซเฟอร์ว่ะ จริง ยังไงก็ต้องไซเฟอร์เพราะไซเฟอร์เปิดกล้องทีเดียวอยู่เลยไงไม่งั้นโอ้โหเละ ผมอยากเห็นคนคอร์สโอเมนที่แบบวาร์ปได้จริงอ่ะ ไม่น่ามี
แบบว่าเอาแบบให้เนียนที่สุดก็ได้ปา ต้องให้ ควัน พวก แล้วก็หายไป นักมา เนี่ย ยากลอ่ะ นักมายากลนะน่าจะได้อยู่เฮ้ยหนองชิมก็เปลี่ยนโค้ดเหรอหรือว่าผมเพิ่งไม่คุ้นหน้าเลยเอกเมน Nongshim have done that on the attacking side. That's We what we all- need to see for DFM now. We all have money, but we're มัน not คือผู้ช่วยโค้ช full ใช่ไหม armor. Yeah, against the Vandals, that is You want the more academy, yeah. tendency instead of the Phantoms. It's a head scratcher, but I it's say we. I'm not the โอ captain ที of อ่ะ the ผม boat. ไม่เอาโอ He's ทีได้ไหม abandoned it. it's under maintenance. Well, it's looking like it's about to be seaworthy here if they can close out this map. This is just gonna keep happening. You just แต่ put a เท่า little ที่ bit ดู of paint มา on it แม่ง and then we can ด่านนี้มันก็ดูไม่ค่อยมีใครเป็นเจ้าบ้านขนาด Your นั้น zombie starting to bound towards you. That's gonna be a big threat, man. อุ้ย Swinging, able to find one. Does get spotted Oh, though, and again. RB is able to quickly collect the kill there on the back end. So it's gonna be able to find one before getting traded out. So in the end, it's gonna be a 3v3. Spike still down Fuck, inside of Lee the Bao. lobby. They can't do anything because of Karma. ผมว่ามุม with the มุม Malcolm ที่ at the moment did ไม่ remove ได้ the ยืน overdrive. ฟัน It's ซิด already ยืน kind of found its space and damage. ไอคนใน They บี also อ่ะน่า remove น่า this จะซ้อมมา Fury บ้าง though, so นะ that if they can แบบว่า recover ซ้อม this, สแปมไม่ง get rid of Jinbong. They're gonna be in a Farm. very good spot. Get the จังหวะ spike down เงียบๆอย่างเงี้ย because เอาสัก the ชุดอะ lockdown's also removed. He's Ui, just stuck khôn ha, by bạc himself anh at tỉ the à? back of the site. He can get no assistive info from his teammates. 2 flashes still available from Akame. Maybe try to play him in, but they need to start doing that right now. Because here comes Zombie. Playing on the corner, swinging around the side. And there's the shorting strike. Jan similarly What did just it taking on? down Francis here at market steps. Spike planted. เฮ้ย Yeah, able to survive that one is, oh, dearie me. มันดื้อจัดเลยมันกระโดดหลบเห็นปะ Yes.ให้ What โด do น we ดา hear เมจ from เบาลงอ่ะ Elevator a little bit earlier on? Loves KOs, loves good KO players. มันได้เหรอ not สู when ตรเนี้ they're ย coming out with flashes like that, unfortunately. เบาลงหน่อย There, Akame. That is a bit of a roughie, but by then, you know, in the 3 versus 3 and the reset that comes out from Nongshim too, they're finding a kill towards spawn, a kill towards backboat. That was kind of a pivotal one for me. I in that moment would have loved to see double flash drive lobs over to the site to try and get Yeah. Jinbong activated, right? Kind of standard things when you got a KO over at side spawn. Yeah, keep him protected, but yeah, it just wasn't there. 11-10, Nongshim. They can smell Deploying drone. a victory here. ทำไมมันไม่ปักอันติเมื่อกี้ให้ไป DFM, บุก is it มา going ใหม่ to be blood in the water or not? The operator and the space in B main. Turret destroyed. Ivy gonna be seen there at the very last second. May just now getting onto that line though. มันขนลุกหรือว่าหรือมันเห็นวะ That's just a slow, แต่มันจิกเกอร์มันนิด silent เดียวเองนะเว้ยไม่ retreat เห็นเลย here เหรอ from Ivy. Oh, they can actually Revealing area. There they are. deep towards spawn. Ooh, spots one. He's just a hair off being able to find the shots on the Francis. And that would have been a great reprieve. Nice little gift wrapped up with a bow for DFM, but Ui. do not get it in the end. Ooh. Jin now forward here into the smoke with the judge, but RB is very Oh, muchดี sensing ได้ this วิธี play. การแก้ท็อกซิกสกรีน Gotta get out of Dodge's May a little bit there. But the Cloudburst tells him that Yeah. เราจัดมา The op is จบเลยนะ Right there. จัดมันดูคนเดียวแคบๆได้ไง The Dami doesn't have the fast lane, but he's still got that sprint and slide. he's ahead of that fragment. Ow. Not gonna be able to critically find ไป it. แล้วกองหน้า มีปัญหาอ่ะ Try to spot out where the TP นั่นเลยมันวิ่งไปไหน Still got the Hunter's Fury if you need to throw this one out. And as I say that, here it comes. 30 seconds are left. investing it from across the map. Looking for the contact of Francis. Does nearly get taken down by that, but is able to survive the pinch down Ui, coming Van through Sitt here. quân. As the market door gets broken open and Meg just cannot turn back fast enough. Ui, But Van Seth Sitt. is here to try to bail them out. Down B. 15 seconds remaining. Ow. He's out of the open. Next Ngay get ngắn to à? the plant. ซีซีเรามาทำไม RB all the time in the world. Paranoia will be able to get the catch, but it's going to go up and over the top of the box, and RB now can reposition. รีเวอร์ชันมาไวจัด And GN, he is not going to be ready for this โอ้โห at all. It's a Red Bull clutch ประ from สบการณ์ครับ RB. ช็อตนี้ประสบการณ์ As ล้วนเลย DFM, they have it in their hands, โคตรผิว but it all just slips through their คิดไว fingertips. ทำไวครับมาบีช็อต Where's นี้ the comms? That's what I'm questioning at the moment. Maya's looking the complete Mà khi wrong với way. Phi There's a cái bài thằng stampede bài up through mid. bài bên này. Surely, footsteps and that sort of thing. Are you bamboozled by what's happening over by your Cái teammates phản at xịt vơ vậy A? mà. I mean, the spike has been gifted Ừ. success, and heผม runs ดูว่าฟัน back ซินจะเดนแมน into นะ the open instead of Vì going to ní- the vì ní backside. phản There's xịt vơ 10 thì- seconds. If he tucks in and plays for the time, he would win by default. That is just a huge monumental fumble from DFM.
ตอนนี้ผม แต่ว่า เริ่มสงสัยแล้ว ปืน DFM ยังได้อยู่นะอันนี่ DFM ชนะทารอนได้ไงวะ Can they even try to persevere from here? คือ Around like DFM that, มันพร้อมชนะทุกทีม a loss พร้อมแพ้ทุกทีมคือมันไม่ได้แพ้ขาด suffered ทีม in มั that นปิด fashion, เก and ม now ไม่ได้ Alchemy dead off the rip. คนนั้นมา It's ปิด gonna be วันที่เจอ shot ทารอ out น of ได้ the sky. Jinbeng will be able to find one, but Dami finds GN. This A site is now open, primed แล้ว for ถ้า the ทารอน taking. ไปเจอ M8 อะ M8 จะปิดเกมได้ไหม I want RB on ไม่ the ได้ plan. เพราะ He would have M8 got โดน the คัม pit. แบ็ก I mean, he's got it anyway. He was one and grab the orb. I'm feeling Good. perfectly cozy to even have the Good. Hunter's Fury. Francis in a disconnected position, but Oh, there you go. Yeah, the GG pit will be in play. They are looking to make this a Not virtually impossible situation for DFM to try to clutch their way out of. โอ้เข้าช้าก็มี Reconตี at ความ the สนุก ready. การันตี Two ครับ shock GG ครับ darts, the Hunter's Fury. GG เลยไม่ต้องคิดเลย A fast จี lane. Scanning ahead. This would be a Herculean effort from DFM to try to keep it going. Jinbeng going to be spotted here on the drop down. They're able to double face in towards Hell. Persia dead. Jinbeng finding another, but the time is starting to get away from them. The push forward, the Hunter's Fury. The layers are now coming to fruition. And for Nongshim, ผู้เปลี่ยน they แปล will งหน stick องชิม around. ว่ะเอาประสบการณ์ความเก่ามา แต่ละช็อต ของดีกว่า RB อะ ยกระดับทีมจริงนะได้อาบี อืม เล่นโคตรเก่าเลย ไม่บอกโอเค เก็บความซึมไว้ปีหน้า ถ้าหนองชิมลงไปแซนชั่นก็น่าจะการันตีใช่ครับหนองชิมยังไงก็ขึ้นมาครับ ไม่มีใครไหวเลยอะในเทียร์2กับหนองชิม ไม่มีคือดูเทียร์2อยู่ไม่มีเลย แต่ไม่รู้ว่าไอเฟเอ็กตัวนี้เป็นยังไงเขาบอกเฟเอ็กก็โหดเฟเอ็กของเกาหลีอะเดี๋ยวต้องรอดูเฟเอ็กใช่ครับเป้าหมายน้องชิมเข้าชิงเหมือนทารอนเลย แล้วด่านต่อไปที่หนองชิมจะเจอก็คือ DRX ใช่ป่าวะดูก่อนไม่ใช่ T1 เอ้ย เราลืม T1 ไปได้ยังไงวะ RB ได้เจอเพื่อนเก่า เพื่อนแตกเพื่อนบัสในสุดเราก็ได้เล่นด้วยกันแล้ว แต่คนละทีมนะ ทีมที่ 1 ในกล่องดวงใจ สายบนเหลือเกาหลีปะไม่เหลือแล้วนี่หว่า สายบนเป็นเปเปอร์เล็กทารอน Yes อย่างน้อยก็มี1 ทีมแล้วครับ ที่แบบว่า ที่ไม่ใช่เกาหลี ต้องลุ้นทารอนจริงว่ะที่ผมโคตรอยากให้ทารอนชนะเปเปอร์เล็กเลย เป็นไปได้อยู่นะ อยากดูทารอนในปารีสอะอยากไปเห็นไปเจอพวกEMEAบ้างอะไรอย่างงี้ได้เฉิดหน่อย พี่เอ๋ยถ้าพี่เอ๋ยไม่มีเน็ตใช้วันหนึ่งจะเป็นอะไรไหม นอนแห้งไงทำไงอ่ะ นึกว่าจะหนีไปดูบ้านพี่อาร์ม อ๋อ ก็คงต้องอย่างนั้น ถ้ามีงานอะนะพี่ไต่แรงต่อดีกว่า ฟอร์มกำลังมาตอนนี้ โอ้โหเดี๋ยวนี้แปซิฟิกเขามีลูกเล่นนะเขาแบบว่าเวลาจับโค้ดนี่มีเสียงหลุดเลย พี่อเล็กรัวๆเลยว่ะ ตบ
How many time I told you จะหลุดว่ะไอเฟียเอ็กที่เป็นที่กำลังจะมาใช่ไหมของเกาหลีคือหนองชิมเก่าเชี่ยมันมาทวงชื่อคืนเว้ยสักพักมันเปลี่ยนชื่อเป็นสินไพศาลเกมมิ่งแล้วก็มา ขึ้นมาแล้วสลับชื่อ ไอ้นี่ลงไปนี่ขึ้นมาเอาชื่อคืนไป เฉพาะกับพี่อเล็กอะนึกว่าพี่จะเป็นรักสายเล่นมีภาพอยู่ถ้าพี่เลยไม่หยุดเจิมถือว่าเจิมแตกไหมวันนี้พี่เลยไม่แตกใช่ไหมไปแตก15-0แล้วตอนนี้ไม่Gen.Gเข้าอยู่แล้วเฮ้ยพี่มั่นใจขนาดนั้นเลยลุ้นแค่ฟุตเป็นนี้ที่ไม่มั่นใจถ้าฟุตเข้านี่คือยาวเลยเพราะลิควิดก็ไม่แพ้อยู่แล้วผมเราได้เชื่อมั่นในเน็ตขนาดนั้นให้เน็ตขนาดนั้นเลยไม่กลัวโดนหลอกมั้งเหรอไม่หลอกเน็ตไม่เคยหลอกครับ joining an Ascension team. So แทนนี่มาว่าเท็กเจอร์เฮ้ยมีเดินไปทักทายซะหน่อยงีบไหมพี่ว่าง30 นาทีเฮ้ยจะดีอ่ะเดี๋ยวตื่นมาสัก2 ทุ่มนี่เป็นเรื่องเลยนะแต่วันนี้ไอ้อาบีมจัดให้เยอะอยู่นะ Exactly what Nongshim wanted to do on their defensive side. They punished a lot of the mid-round aggression. They punished a lot of the crunches very well, and they went up 9-3 at the half. But unfortunately, they threw that lead away, and I think that comes down to playoffs nerves. That comes down to a little bit of ring. โอเควอร์มรอน่าสนใจนะเข้าเกมกัน Yeah, I think that's exactly it. Starting in that lower bracket is so tough, and you know, like we say, having that opportunity to watch your opponents play isn't always the blessing that it seems to be, because we saw Nongshim get their nerves out the way, they got their jitters out the way against Talon. They didn't look good there, but then they were ready to go in this game. DFM just ultimately not really ready. ไม่ทันแล้ว TFT อ่ะต้องกดตั้งแต่แมตช์มันนี่ไม่งั้นมันไม่ทัน
ลูชาโด is back มาหอมแล้วหน่อยแล้วกันทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ Windows Capture ผมอะเนี่ยแก้ก่อนแรนดอมสกินเยอะเกินต้องแรนดอมขวานอะไรวะเนี่ยนี่มีดโปรโตคอล แกงแพงยังเล่นได้เหรอ Match found. แตกอะ Move or get zapped.สรุปมันไปโตเกียวแล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ยมันเสียงเพลงมันดังเหรอวะI'm out of here. Let the killing begin. Reloading. I'm out of here. โอ้โน Go, go, go. F ว่าไงพี่ พี่ลูชาโด 4 ตั้งแต่ 2 สเตจ 2 6 อ่ะ แล้วพี่ไปเอานั่นมาจากไหน หมี ได้ตาเหรอ เออ อยู่ดีๆหมีมาเฉยเลย4 บาทตัวแรก Gotta go. เว้ยโคบ โคตรบ้า Ultimate orb. Gotta go. Take this. Get it. You blinked. Got this. I'm out of here. Too slow. โอ้ 10 seconds until stage change. Killed. Stage 2
นี่มันชลิมนี่มันคมจัง Go, go, go! คมละ I'm out of here. Shock! I don't think so. I'm out of here. มันติดโรคจังวะกินคาเฟอีนเยอะแน่เลย Reloading. ยิงแบบว่ามือสั่น Go. Get it! Go away. Go, go, go! Your fault. I'm out of here. Gotta go. Fall back out. What? Go, go, go. Got him. I'm out of here. Watch out. Gotta go. Go, go, go. Yikes. Down. Smart move. I'm out of here. Go, go, go. Gotta go. Gotta go. Oh. Killed by car. Heads up. Gotta go. Go, go, go. Get out of here. Watch out. เฮ้ยเอาจะตันเพื่อนนะครับ Get lost. I'm out What? of here. Final stage. You're done. Grounded. I'm out of here. The hunt begins. Reloading. Drop. I'm out. Gotta go. ยิงไม่โดนเลยโว้ย Not ready yet. Reloading. Go, go, go. Taken out. Here we go. 2 seconds. I'm out of here. 15 kills, right? Gotta go. 10 kills remaining. Ultimate orb starting. Go, go, go. Shocking. ผม I'm out of here. Left. They're dead. Night, night. Gotta go. ไก่กรอบเอ้ยอยากกินไอ้เนี่ยนี่อยากกินอะไรดีวะ ตู Match found.
ลองนึกภาพนะ ถ้า Gen.G สายล่างมา จนเข้ามาเจอทารอน สมมติว่าถ้าทารอนแพ้เป๊ปลงไปเจอ Gen.G นะแอบเหนื่อยอยู่นะ แอบเหนื่อยอยู่นะ เป็นเรื่องเลยนะนี่ You had your fun. Now it's my turn. I'm gonna watch you fight. I'm gonna watch you die. อยากให้เริ่มแล้วนะยังไม่เริ่ม โอ้โห ตกใจ ปกติเราจะเล่นเดนแมทได้3แต่ว่าผมยืนเหม่อนั่งเหม่อไปประมาณน่าจะเล่นได้แค่2 Enemy kill. What ยิงเร็วจัง Cutting through. Reloading. That's reloading. Coming through. Got one. Reloading. Reloading. Cutting vision. Charge your ults. พิมพ์มั่วพิมพ์มั่วไง Reloading. เดี๋ยวยิงโกดโคตรห่วย Reloading. Blocking sight. 10 seconds until stage change. ใครมันอยู่บนหัวเราวะ Grounded. Stage 2. Enough. Still in sight. Reloading. Go, go, go. One down. Duck. Reloading. Coming through. Reloading. อย่างเฮ้ยกูจะแดดไปสักขวาแม่งไปซ้ายเฉย Reloading. Reloading. 10 seconds until stage change. Stage 3. เฮ้ยมันไอ้ที่แล้วดับแบบอุ้ยจะทำดี Stay down. Have one of these. Parasite. Headshot. Oh my god Spawning. Blocking sight. I'm out of here. New stage enter. Like I never left. เอ้ย Go, go, go. Final stage. Wiped. Got him. Drop in a smoke. Have one of these. One down. Pathetic.
ยืด That's a kill. Yoru's doing it all himself. Rampage. Reloading. Charge your Cutting baby. My ult's ready. What? Cutting baby. Duck. kills remaining. เอ้าโอ้ไม่เปิดตัวแล้ว Drop in a smoke. Gotta go. Enemy kill. 3. Kill. ไอ้โซ่มันผิวจังวะ I'm out of here. นี่อย่ามันพลิ้วมันต้องโดนครับเจนจีดีกว่าเดี๋ยวมาดูผมยิงเลยเสียสายตาเปล่าเป็นทอมบีเดอร์อัพไม่เต็มเป็นดอเสียงนี้เหรอเป็นดอไอเนี่ยนะเมื่อกี้สกินอะไรวะเดเวอร์เจนน่ะเสียงดีอยู่มาครับเจนจี20อันนี้คือพี่เอ๋ยให้เจนจีแบบ20เลยฮะอุ้ยสงสัยไม่มั่นใจเท่าไหร่แสดงว่ามาละเจนจีเดี๋ยวเราเท็กเจอร์ไป2เปิดไซส์ เริ่ม มา แล้วเหรอ ยัง ใจ มีคนโลกคอโลดฟ็อกซี่ไนวันนี้เราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่มิกะกับพี่เปเปอร์ทินด้วยนะที่วันนี้กับพีเด็กไม่ถูกก็แบบต้องเสียสถิตินะก็แสดงความเสียใจไว้ล่วงหน้าเลยเฮ้ยทำไมมันนานแปลกๆวะแต่เราต้องดูนี้รอ Step up together. So if they can do that all together today, they have a good. I mean,
ผมคิดว่านะครับวันนี้จะมาเลิกบีฉบับจริงจังเลิกบีฉบับจริงจังขายของไปให้หมดคิวจอยห้ามมีของอะไรทั้งอย่างมีแค่วันดอลเกาะกับของคู่ใจไอเพจจะมาตรงนี้แล้วมันจะพาวเลอร์หลบก่อนเฟดไปไหนมานีออนไปไล่เดี๋ยวมึงกับกูไล่เฟดอยู่นี่เองถึงว่าเลยพาวเลอร์ตักสุดเลยนะเพื่อนเลย too far มึงหลบแฟดทันได้ไงวะเชี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะบ้าจัดอะโหดูดิยังไม่มาบ้าจัด ใครเป็นอะไรมาข้างหลัง And when it comes down to the day, what are you just looking like on the day in the server? That's what we're here to find out. First on the attack is Gen.G. Munchkin, doing what he always does. Doesn't matter if he's on the attacker side, the defender side. Just ตัวนี้ดู looking for a couple Gen.G จอย shots. เฮเว่น Jemkin. มาก Some contact here at C long, but damage not going to be exchanged. And for now, that does have Gen.G pumping the brakes. A little bit of mid-exploration here from Foxy9. It's going to be a crucial opening fight here over at the C site. If you're going up against Jemkin and Xfero, spotted out on this Sheriff. เดี๋ยวเราไปหนึ่งก่อนเจมกินคม Texture on the floor. Needs to be พิทอน players step up. Saw the last performance from him versus Nongshim. Is not having a good time of it at all. It's like one of his worst performances ever. I think it was statistically the worst one that he's had in his career, which is basically 5 years strong. And you know for Gen.G as well, a team that definitely didn't want that 4th seed, was kind of out of their hands with the final results of that group stage. So they've got to run the gauntlet here against RRQ again. Currently 30 seconds to go, and RRQ just spread around the map, playing this very lengthy default. Not phased. Not at all. 30 On the edge, seconds just waiting for that smoke to dissipate. Tuck back from Foxy9. Recon goes out, but Relay holds them back. Unconnecting, and that's now going to be a bit of a frantic try to attempt to pivot rather over here towards โอ้ the โห C site. เขาแก๊ปเลยเขารอรับกระดาษอยู่ Contact finds a kill. Xfero going to be taken down. Karan somehow surviving. Does manage to keep himself in this one, but now the spike is going to be dropped just outside of the garage. And Munchkin needs to kill them all. And oh boy, gets close to finding at least a 4th, but cannot bail them out. So RRQ will find the opening pistol. Oh, it gets a little bit scrappy at the แล้วหรือว่า Everyone's just trying to get out of the garage. You got to try and get spike across, but it's just Sheriff shots being collected and get to a little bit on the edge of your seat with how that one goes eventuate. But when I look towards the performance of the pistols in this stage so far as well for a team like Gen.G, they are not really finding a lot of them. So just narrowly kind of missing out on this one. Locked out from doing anything at C originally, locked out from some good reactive utility at B. Kind of funneled in towards the C site at the end of it. Not going to be happy with that result for a team that we really associate being some Haven extraordinaires. Come a little bit later on when they get the weapons, but if RRQ are able to establish a bit of dominance on this defensive side that we highlighted from the desk earlier, they typically are a little bit better on, then should be finding some good starts. Oh, shoulder spotted. Yep. Quick little spot out, some spray, texture just sliding forward, but again, it's just Xfero, who's been quite nerdy with these lineups. He's got that trip to just try to cut them off here on the entryway. Yeah, did see some adaptations though from whoever they played last time with the shock dart. They did have to reposition, so should be aware of it later on. Sliding โอ้โห ส forward, แปม getting revealed out for a brief little moment. Jemkin does get counter spam down to 20. He's just going to be passing the weapon over. Xfero taking that Phantom now as Jemkin. Oh my goodness, is just spamming a Marshall into his smoke. And he's now on for an ace. There's the spot on to Karan Manyen. Whoa! A little bit of a pass. Just over. whoa! It's all smiles here for the Terminator. As he is อุ้ยแล้วเจมกินมันแปด 7-0-1, one charge away. Now gained by the defuse. เจมกิน2 รอบยิงไป 7 ตัวพี่เอ๋ยว่าไง Already as they go into the bonus in flawless เป็นระเบียง fashion. ตีแล้วดิ Well, it's not the มีแล้ว operator เนี่ย that he's คู่ currently แล้ว leading in with quite handsomely in Pacific, but it is the Marshal
And we get to re-see all of the shots that will come out with this one. I mean, he's just not getting vision on absolutely anyone, is he? Just shot after shot after shot. Making a Marshall look like it's an Odin. Yeah, pretty much. Great. Any eco round to come through from Jemkin and Monyet, if you want to call it that at the end. But that dimensional drift coming into this round is going to be quite large and in charge. If you want to play retake, you absolutely can. Going to highlight RRQ as a team that very, very วัดนี้เราเนี่ยครับเรามีปืนบอกได้เลยว่าเจ็บ Wall falling down, just trying to play around with these ties. นี่อ่ะ Texture, okay, does นี่ manage อ่ะ to deliver Jemkin ไม่ his ได้ first ใช้ death. เรียบร้อยไม่ได้ใช้อันติ A lot of presence though around this A site, and Monyet wins that fight with a Spectre at range. Potentially recoverable, depending on the pathing from Xfero, but Monyet just looks to go ahead and reinforce this position here at A. Dart does not go through, so Cushy safe to just backpedal around to the back of the box. And immediately Gen.G are looking to leave this site. Xfero now in a potential spot to maybe catch somebody off guard if they do wrap on this angle. Yeah, Gen.G saw too many players there over at the A site and want to wrap around this fight here. And okay, Karan เรียบร้อย down, จับกุม ready to go. มีแค่บางคนครับ The kill there, Texture getting the spot here on to Monyet. They know that he's backside. They want to try to flush him out, so just sliding across. And it's going to be Foxy9 who actually finds the kill in chaos. Gen.G now in a very stable position. Ash potentially at risk. เดี๋ยวนะทำไมเรานี้เจนจีมันเฉียบจัง Move him out of this ถ้าลองเดินไปเช็คลอง and retain these weapons. เจอเดินเข้าไปเปิดไซส์แล้วดึงเป้าให้ Can't use that yet. ฟ็อกซี่นายยิงแทน Fall Texture perfectly poised. What? And that now just leaves Crazy Guy on a little bit of a long wrap to try to get his way into garage here. Kurt will spot. Alarm bot will chase. ทำไมไม่ค่อยเห็นเจนจีเล่นซันเซ็ตเลยภาพจำแบนทิ้ง Don't want to be saving the Bulldog into the next round. Gen.G Sunset Karan who finds the exit in fact. ไม่ค่อย I เห็น can already hear his roar all the way up here on the 16th floor. So Gen.G denying a bonus conversion. Very nice opening kill from Texture. Try to get the blood flowing here. Yeah, surviving with 4 as well is going to be pretty needed for them, in my opinion. You want to just see a lot of maximization in this series from these two massive powerlifting teams in Pacific. It's a little bit unfortunate the way that things do eventuate on how many just great teams we do have in Pacific that are battling their way through this playoffs. Who really is going to get in towards champions? We've ได้ got เหล่า some แรกโคก็ huge แตกแล้ว contenders, but coming into this round, it's ambition from Jemkin, an มาเป็น operator เม class ทัล cannon เลย style. A huge purchase, but yeah, also avoided for the moment. Yeah, inevitable day. There's a navigate crash set up to try to cut over towards this site very เสี quickly. ยงแหบแห้งกันเลย Tucked into the cage. Able to avoid the ping reveal from the recon here is Xfero. Toggle the cam. They know that he's going to be around here somewhere. Texture ready to try to go on the push. The paranoia goes through. Xfero still able to find one, just holding down ถ้าอยากดู one. เจตูเจเจคารอนต้องลุ้นฟุตครับ The site is now taken a ทีมที่สี่ 4v4. มีคนอยากเห็นเจดูเจเจอคารอนทำไมถึงเป็นคารอน เพราะว่ามันแหกปากใส่กั How น much of a go do they want to make of this is going to be the question. Because it's going to have to pass the operator open. Yeah, Foxy9 does get noted. It looks like they are going to be going for this one. So up, still in hand. Jemkin just going full แล้ว exploration. เวลาไปโรงแรมนี่ต้องจัดให้ห้องซ้อมอยู่ใกล้ๆกันด้วยนะ Paranoid here within the smoke. Is able to find one. Hey, There's another Foxy. Jemkin trying to tuck back. Loses his life there. And now it's once again Crazy Guy. โหดูจากการเล่นน่าจะ It's not gonna be on his 2-0 ที่แบบ side. พี่เอ้ย He will make his exit back over to the spawn to try to hold on to the weapon. Texture maybe considering going on the hunt here. But weapon, or rather money for himself. Not a fantastic position. So we'll just go their separate ways from this explosion. And that's going to be Gen.G tying it up at 2-2 as Karan does continue to scream his lungs out. 2-0 ไงคู่นี้ก็ Gen.G อยู่แล้ว Those folks that are at home Easy, and not yeah. here, it is Easy. enormous. But for RRQ, that is a bit of an enormous loss, to be Okay. honest with you. The investment Okay, of the good tonight, operator good and the night, dimensional drift, and Ends it's up Foxy9 recovering. holding in the smoke. It's just the tail end of Jemkin's dimensional drift. He doesn't have a gate crash to bail out as well. He just comes out of that timed ultimate into the crosshairs of Foxy9. Great hold from Gen.G at the C site yet again. And they're going to be pushing RRQ down into a lesser equipped by just Jemkin, the hero Phantom. Finally got taking a page out of Munchkin's book. Unable to find any damage. They know that there's going to be at least one sheriff in play. Munchkin gets the spot here on a Cushy, forcing him back deeper into the A site. You are getting closer to these ultimates as Gen.G too, so if you can pick some of them up here and hold them into the next round, the next rifle rounds of RRQ, you are going to set yourself up with a bit of an advantage, you would assume. But this pivot towards the C site right now, you are going in towards Jemkin's rifle and Xfero's domain.
Poison orb up and over the top gate crash for the exit situated, and Jemkin does manage to find one. Gets out scot-free. Tripwire here in the face. Spotted and cleared. Sparrow lurking just within this smoke here at Garage. Texture, however, snappy as all hell. He's able to find one. Slides up past the relay bolt. Has managing to outspray him on yet. Texture. มันดูตีสี่ง่ายจัง Mr. 4K might be making an appearance here in round number 5. เขาจะได้ไม่กี่โค Playing point, crazy guy swooping in, and there he is in all of เขา his แคป glory. เตอร์4คิวครับ And Texture will get Gen.G now up to 3 and into the lead. Yeah, you keep up this kill performance, you are going to overtake Meteor as the current kill leader in Pacific and claim that spot for รู้ yourself. สึกตอนนี้ He's เจนจี getting relatively เฮ close จะ here. ได้เพราะเจนจีวางกอง So we'll see if that is going to be found or not. A great 4K to come on through. I got a little bit worried with the Xfero play that was going to pop out of that dark cover. Had it been a little bit earlier timed, maybe finding a bit more, but the trade's coming through from Gen.G nicely, commanding the space for the C site yet again. So conditioning these C ends, that's 3 in a row. เรียกคำเอาเลยครับ RQ แบบนี้มาไหวเหรอครับGo Gen.G winning. And there is a whole bunch of other stuff if Gen.G lose and RRQ win and all that. It's a kerfuffle, it's an affair, it's easy to just win yourself. It's pretty much a, well, not a win and you're in, but a win and you're certainly not out. Yeah. Plant already over to this B site though. Fun little 5 versus 5. Are we going to get that forward pit that spreads? We are. That we are. Has the setup for it. Quick tap already though. Sparrow wanting to see if he can get some of this util out. Gonna really run the clock down. Jemkin, however, pinching around the back. Goes on this push out of C long, but Foxy9 very quickly identifies the real one. Gets rid of the imposter. It's Foxy now. Continuing to try to hold at window. No health. It's Moniette. He doesn't have any HP. Foxy doesn't either, and Foxy doesn't have the read. So he could find some more damage, but the call to save has already been made. So Moniette is just going to be tucking away, and this timeout is not going to lead to a round win. It's a great, just aggressive free push up into that B site for Gen.G to now double the round count. And unfortunately for RRQ in that regard, it was their timeout, right? So they're continuing on this unfortunate trend of not having great percentages after a timeout. They're sub 50%. You know, majority of the teams are, but they're a little bit more on the downward spiral in that. As you kind of mentioned, it's a great identification from Foxy9 here on the 2 Yorus, 1 real, 1 clone. And some great reactive positioning for Gen.G around the map as well to try and protect the spike and the objective to win that round. 4 versus 2. An ult used there, but still a lot in the back pocket for Gen.G too. We'll start to see some getting online for RRQ, but it's just going to be back to the drawing board in this round with some lesser weaponry. And still putting majority of their forces over towards this A site at the beginning stages, at least for now. Drone the lead. Check on the corner, and that's 2 players spotted. The paranoia is there. Texture's still running out into the open there despite being blinded. Oh, and this is going to be just a great counter crunch here from the side of RRQ. Fox is going to push out to his own demise. It's thrifty in flawless fashion for RRQ to win the round. Saw that in the last series as well, so it's in the water today. RRQ have recovered that one on the fishing line. A weird one. Little bit. 4 players for RRQ stacked over there to try and maximize potential of the lesser weaponry and the pistols and the crossfires. I am a little bit surprised that Gen.G do just want to kind of bully their way through. The dart is late, so it's the early pop-in play from Texture and Caron. You know, a team like T1, for example, they like to re-clear over towards A lobby without the drone, without the reconnaissance, and try to dry walk it in. Gen.G, that there is a bit ill-advised. No, certainly so.
Overdrive now online. She 2 away from a Hunter's Furies. Foxy 1 from the lockdown does put Gen.G still in an ดูทรง advantageous แบบเทรด position. ทรงไม่ค่อยดีอ่ะเมื่อ Way กี้ to clear this one out. Should he pull the trigger on มัน it? ดี So อยู่แต่มันโดน Wonder พ if ก they ไงมัน smoke ก็เลย the สกอร์เป็น progression line, and that might be the go time to get a paranoia over there and send in Monyet, potentially overdrive and relay bolt. There's the progressive smoke. It's going to be the drone early though first instead. Shock dart up close. เจ็บแสบมากช็อกดัตตอกนี้ There's his own drone out. Ash able to get the spot here onto the enemy Sova. That's Ui. dead. Cushy with a great little shot there. Finishes him off as he tries to get tucked it long, but Xfaro similarly going to be taken down as Munchkin gets his lurk inactive. But the operator now จับคนมักง่ายนี่หว่ามันกินอะคนโรเทตระยะใกล้อ่ะ If he does TP back as well, the gate crashes in enemy territory. Just fades now. Munchkin playing quite far forward. Finds the first. Can't adjust for Monyet มัน though. ไปเรื่อยนะมัดกิน Does well to keep them in this round. A Lurker. 3v3 with Ash. ทีนี้ดูเจม Out กิ of มอะ window. น่าจะทำแสบอยู่ Foxy now getting ready to go on an even ตรงรีเท deeper, ส longer lurk. Making his way across in towards B. The overdrive now going to be เชี่ย popped. มอนผิวจัด Back in, but อ้าว going to be spammed down, Ui. but still able to find the kill. That opens up the site. And now ระวัง Gen.G ให้กาลาด they're going to be เขาลองเพื่อน scrambling. อยู่ His crazy guy snaps on for the elimination. Ash going to be looking to try to play the time here. Swing onto the Oi. corner of the shot. It legs him. Hunter's Fury now opened up. The first hit, connecting. The second, killing. But can he get the weapon out? No, Jemkin There's no time. doesn't have the Ow. time. The shorty Oi. rangeไม่ทัน to ว่ะ take him down. The round is already won. เป็นเรื่องอันนี้ Clutch Oh from my Ash as Gen.G God. continue to give us some craziness here in the Calculated, rounds. Yeah. They're once again up by 2. There would have had to be การคำนวณของ a F quiet little lapsing of Ash just holding onto that Hunter's Fury for a couple of more milliseconds. คือ RRQ มันใช้เวลาเยอะไปหน่อยไง coming on through เกมที่มันนิ่งไปมันระวัง and แบบ dodged มัน up ระวัง the ตัว half มารอ stick. นาน It เกิน would ไป have อะ been very narrow percentages in the end there for RRQ to be able to come away with the round. Unfortunate for Crazy Guy and Jemkin. I mean, just too much time for the team taken. Monyet with that ดึงไม่ได้ overdrive as แค่ well. เดินไม่ Spice นะ did manage to get แต่เห one มือนเล่น kill, มา10 but กว่าปี peppered ดึง down จัด early. The half not away from RRQ just yet, of course. They give it another crack with the buy that they have. โซโล่มันเฉียบอะเรื่องดึงคน Beautiful tracking. ยกเว้นตอนดึงสักเจตมา Back towards Bad the team. Ace ยังไม่ให้โอกาสเลยพี่เอ้ย That's trying to ใช่ get แล้ว eliminations. ให้แมตช์เดียวเลย Monyet สองแมตช์ Uvo, if possible. Given the calm before the storm here for Gen.G. Shock onto the corner. Jiggle across the fast lane. Now starting to try to scale forward as the relay bolt does go in. Kushi looking like he's able to avoid that. Extra wary about the peak here onto the backside, but as the paranoia comes out, it ends up making him think twice about advancing forward. He loses his life because of that. Monyet trying to play defense here. Kushi able to redraw the weapon. เรียกว่ารุ่นใหญ่ใจถึง ปา Bit จั of ด damage across is เมื่อกี้ crazy เหมือน guy. แรกใครรอด กลางสงครามอะรถถังวิ่งผ่านมามีทหารแบบบังคับโดนเล่นอยู่เมื่อกี้หาข่าว They don't know. They think he's got out. งงจัด have no idea now with the smoke Damn getting ready to mark, fall. He gets the kill on Yeah, Foxy, check and my that's going card. to be the clear here onto the lockdown. Karon now ล็อกดาวน์ in ฟรี no เลย man's land. Spotted. Just trying to spam as best as possible. Karon does manage to find a nice shot, and that's the exit route opened up now. So he's going to go sprinting สร้าง across the ชีวิต map. จัดจัด It was the only No, Pinay. opportunity, but where do you think that from the shadows goes as Crazy Guy? Does he just fake back? No. วาร์ปมา Just รวบ go for this A connector plan. Crazy guy is so very close. บังคับ to ให้ be คา up ร on อน the top ต้องวาง front. บี Maybe starting to register it now, Deploy. but it's already too Crazy late. guy. Crazy guy from on high, able to go ahead and get a 4K to get The beat RRQ from up the to east. 4-round wins. I'm thinking it's risky business from Cushy bringing out that drone around the A site when Gen.G are kind of already in and assaulted into that A site, but the reposition from Crazy Guy, I mean, a little bit of a masterclass in the chaotic affair in the site itself. He's done really well to try and give himself a bit of an advantage there on the expectation that in the 2 versus 2 he might just fall on back and retreat to his team. Jemkin is quite off yonder as well, making a bit of a merry way flank over. Actually, a 2 versus 3, pardon me, but regardless, RRQ keeping this one in contention. Another gun rounds to be present, and Gen.G going to favor back towards the site that has been working. Off in the ready, finds a Munchkin there at the โด rear. นตัดเรื่อย Not even a look at damage going to be taken in response either. So perfectly set up. Just go ahead and maintain these hard lines. Lock off this C-long angle. It's Monyet. Just diving back and forth across the site.
Not too worried about RRQ's positioning at the moment. You'd feel comfortable with the operator still locking down C and your Cypher util. Early warning call garage and side of B with the camera there for a retake if it does go in towards a bit of a B play from Gen.G. You relinquish a bit of the space over at A. Again, RRQ, a team that is generally happy to go into retakes, especially when they're in an advantage and when they're backed up by Dimensional Drift and Hunter's Fury here. It's a strong angle and a strong call to play a little bit more passive off the site. Let Gen.G waste the utility to get in and play retake. Hunter's Fury going to be held. It's just the drone to try to scout forward. Spot on the one, Karen with a reposition. Consideration of the paranoia at the moment would not connect here on the Texture, but Jemkin is going to be able to scout all of this out. He's calling for it. Now the Hunter's Fury is going to be coming in, but Texture, he pops the overdrive to be a little bit more elusive. Tag on a counter on a kill, cannot be found. Overdrive shots going up in towards heaven. Jemkin out of the Dimensional Drift, able to find one. Then just off down, but Texture continuing to stick around, continuing to try to zap them all down. He's going but this time, the ace is not to be found. Xpharaoh will keep them in this. Tie things up neck and neck between these two teams. If he had a slight millisecond of health, time, or HP, one of the two could have got that job done. I mean, he is just tracking everyone around the site there. The overdrive, I think, even expired. Gets the kill just in the nick of time to refresh that one. Unfortunate for Gen.G. He's dancing around the site, but in the end, just trips over the second left foot. For Xpharaoh to get the necessary kill in the end. Again, RRQ retakes. That one looks very, very close, but it is still a more comfort style for them. And it might even be a blessing in disguise, because Mr. 4K generally better. จะได้ In an event like Champions, Gen.G are better on it, Toronto, sure, but they want to be lifting trophies. On the back foot in this round too, with the buy that they're going to be equipped with. It makes you kind of wonder a little bit. Expecting this push to end up in the B side once again. Got to be able to figure out once more where that operator is. You know it's in play. You generally know it's around the C site. Not too much changes in the util set from RRQ in this round as well. And that's the info gained right there just because of the clone. Yep. So you know where he's at. But how do you try to deal with him now is the question, because starting to work their way in towards this garage. Smoke on a window. It's going to give him information as well that they're in the garage. He's just going to act accordingly and get out of there. Reposition around the trap wire being popped. It'll peek out. We'll just stop it, and the shorty's not going to do a damn thing. Too many targets, and Texture now sliding forward. It's quick work of Xpharaoh with that stinger. Moniette trying to go on the chase. Drops down, a bit of damage there on the Foxy 9's Crazy Guy's able to find Karen off screen. Munchkin, however, trying to hold here from the side, but Moniette fighting back for a little bit more, falls down to 16 HP. Small reprieve for Gen.G here. Foxy now, operator in hand. He get one up, but he himself low on health and Texture. Able to win out the fight. Moniette, it would have had to be a very nice transfer. One bullet over. อันดับ 1-3 น่าจะอันดับ 3 แล้วได้ 4 แต้มไม่แน่ใจนะ themselves up to 6. Gen.G looking for that 7-5 scoreline. Well, coaching staff got to be happy with the result of that one. Getting the thrifty after your แต่ถ้าหวังทางเราเรื่องแต้ม time ไม่น่าได้แล้วครับ Teams will be having a little bit of an idea of what to do in the round straight after if it is a thrifty-esque buy. But it's more importantly for the round after that when you do have your proper weapons. So I think as Gen.G, they're going to be pretty happy with the result of that one, albeit a pretty close round. With a lot of backwards and forwards trades yet again. Last round of the half, and you are
bent over and broken as RRQ just a little bit. Guardian, Bulldog, Stinger and Sheriffs. They got their own thrifty earlier. That is true. First round win, so Flawless variety. why not another one? Again, when you're playing between these two teams where they know each other so very well, anything is going to be possible for them to pull off. But Munchkin, as you point out to me, does have that pit available, and he's immediately going to drop it to try to lock down this angle of approach from Garage. Yeah, single paranoia can go there, but it's hard. Drone to try to lead the way. Spot on the one, Texture repositioning back inside of the pit, keeping himself safe for the time being as Karan avoiding that relay bolt and immediately shutting down Monyet on that entry. Jemkin does manage to find two, as Karan will also get taken out, but now you've got the neural theft invested. The Munchkin gets in on top of Crazy Guy to go ahead and maintain a player advantage. Hunter's Fury also available here from Ash, getting himself into a more disconnected position, but it might not even be necessary, as he's just gonna let her rip, and that's Xpharaoh immediately down and dead. Gen.G, certainly some instability throughout the half, but they end it up by 2. Yeah, I mean, for Gen.G as well, go A, yeah, มา you แล้ว get วะ retaking, พลังแห่ง go ธรรม B, เอา hey, you're getting one, you're getting retaking, go C, Chad mode activate, they just go C, and they're winning majority of this time. It's better favored for them, especially when they are backed up by a couple of these strong ultimates. I mean, it's another Hunter's Fury for Ash that gets the job done at the end of the day over at that site, and the Viper's pit for Munchkin that works treat. 7-5. Not 6-6, but it's pretty close, and it's, you know, a pistol round. You're back into it essentially as RRQ. Flip side over for Gen.G getting the pistol in the second. I am Caron เอฟดูไอ้นี่มาด่าไปค่าศูนย์ปะ ไม่ได้ดู แต่อ่านจบแล้ว จะไปดูในโรงไหม คิดอยู่ช่วงนี้ไม่ว่างเลยพี่ คนเยอะด้วยพวก Day 1อ่ะ ผม เดวันงานเดวันเหรอ ไม่งานพรุ่งนี้ I mean, both those teams were attached to the hip last year. แสดงว่าเกาหลีที่เขาไม่ค่อยเน้นปืนพกกันนะ มีโซนบ้านเราเน้นปืนพกกัน RQ นี่ที่ 3 เลยนะปืนพก ผมว่ามันอาจจะเน้นแล้วปะ อ๋อเน้นแล้วเหรอ ไม่ไหว เกือบบ๊วยเลยนะเน้นแล้วนะ Gen.G เลยนะปืนพกเกือบบ๊วยเลยนะ Immediately แต่ว่าแต่ rotating back Gen.G ไป out. เล็กตักกว่า Ash for the moment. Left to his own อันดับ 1 ของลีกปืน devices. พกที่โหล Two shock darts, but not in the best position ที่ to ได้ try to ปืนพก utilize นี่ them. But because ไม่ต้องมี the ใครเล่นด้วยละ RRQ, they have gotten some reinforcements in. Gun up and ready. Munchkin starting to pull back off of that one, but Ash, what a shot! Takes down Monyet. แท็กกิ้งนีออน Mid-slide, แบบ Munchkin ไม่มี similarly ค่า striking on the opposite ส side ล of ง this. สไลด์แบบ Xpharaoh เสียเปล่า needs to try to bail them out. He's got the spike, but Crazy Guy, he's on the opposite side of the map. The fact that you get that one kill though in this 2-on-3 and Munchkin's low is a very workable scenario for RRQ. You park it a little bit. Munchkin's trying to watch for this lurk. Maybe trying to bait here for the rest of the team, but now you've got the spike. Now it becomes a little bit more difficult for Crazy Guy. Paranoia, eventual dart cover, got to run a marathon, and there's 30 seconds. You have a reposition to your heart's content essentially as Gen.G here. You can even gift in the spike if you want to, but they're going to hear him. Potential to The beat isolate Bob the East Cup. Foxy, the first one to take the fight, but no, he'll just have the headshot into the body, and that is going to be the pistol going the way of Gen.G. 1-1 in that regard, and now further stretching the lead. Oh, that But the moment A he's side on there set lap not on it. working for them when you got the peeling away from Gen.G at the right timing. When I'm looking at it thinking, all right, RRQ, they get in, they get their คิดว่ามัน first ฟุก kill. ไหมแอด They've ช็อต already ที่ลาก forced ไปเข้า Gen.G หัว out of the ทีม site. สไล You ด์อะ set yourself up for a bit of a post play, ผม but ตั้งใจ no. เล็ง Ash hits a bit of a น่าจะ shocking น่า great จะเซียน shot onto the slider of Jemkin. Or Monyet, sorry. And then a lot of pistol shots come into fruition after that. That is not the start that you want to see for RRQ in the pistol round to start to equalize this map, but for the Gen.G faithful out there, the start you want. This is Munchkin rotation if ever I've seen one, but immediately as the alarm bot gets triggered, he's going to send Texture back across towards B to watch this angle.
Camera forward. Not really able to clear that. At least at the moment, but can now slide forward and get it. So eyes down, smoke forward onto the B site. And Munchkin is really just here to try to sell a fake, but no, never mind. Pulls off the angle, but Ash still does well to find himself 2 quick kills. Munchkin looking for the finishers. He gets 1 shot away, but Monyet will be able to try to make a go of this to get a little bit more damage in, but instead we'll just chuck the weapon up and over the wall. But the rest of Gen.G say, hey, we already have those. Yeah. So, going to be carrying 3 Guardians forward. They're going to see a bit of differences as well for Foxy9 versus Xfero on this defensive side, because I feel like there was not too much that Xfero was able to actually really do with that Cypher utility. You know, a couple of trap wires that get some reveals and stuff, but no massive bait plays on the back of them, no massive cage stalls. Feels like Gen.G was still relatively okay getting through everything there. And on this flanking department as well, I mean, Gen.G might not be able to go for that too much if Xfero is still alive, but for Foxy9, I mean, you know that he's just going to be good for some C-holds to hit the shots on the back of that utility too and reposition from garage and long accordingly. Okay, I thought he was going to swing, then I saw he had a singer. So then I thought he was crazy, and then I was like, no, he's just going to get slotted. Well, he is crazy. Yeah. Just a tad. A little bit of a lunatic. But that's the guy on the other side anywho. Gonna have to come out with a good call in this round. Not fall prey to any sneaky positions of Gen.G. Thinking that it might be a little bit more of a forward B angle. Karon maybe even toying with the idea that he needs to stay here and get a paranoia at the ready, but falling away. Sub-minute mark now comes. Recon forward in the garage. The Nano going to be popped. Alarm bot taken down. Foxy in position for some spam, but that once again has RRQ rerouting, and it looks like they're going to try to maybe regress. No. Pump towards window, but then the call comes in for B. And so it is going to be that Bravo spot at the end, and it is just Foxy9 with a Guardian. It's going to be a 3-2-1 go. There's a relay bolt sent in towards back sight. Foxy, a shot there. Into the head of Monyet, striking him down. Ascent tries to slide forward. Foxy9 is still here, and he is still แทบ keeping จะ them เอาปืน honest. ตบหน้าช็อตนี้ Swoops out of the smoke, finds กระ himself แทก a ไป third. ที่หน้า Tucked in around the back, tries to go for the fourth ได้เจ็บ cushy. อยู่ Does manage 4 to วิ strike him down, but it's 20 แล้วตัว HP ปิดเกม remaining. มา The ไง spike needing to be ตัวปิ planted. ดเกมมาแต่ปืนไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วสมองหมดพอดีไงเอ้า The wall will fall, so too shall Cushy, and now it's all on Crazy Guy. A ดีบีฟอร์มเดอะ 1v3. อีทครับ Gotta dodge the recon. เขาจะคงฟอร์มสมัยเมื่อ30 ปีที่แล้วได้หรือเปล่า 3-1 นี่เอาลงหมดจังหวะนี้ Still with a bit of a weaponry ผ่านมาแล้ว advantage. 30 ปี He's flank. ประสบการณ์ที่เวียดนาม แล้วโดนเวตรงนี้ฮะ But he's going to have to try to make a play for this sooner 30 rather ปี than ที่ later. เวียดนามครับผม But no, ไม่ช่วย he's อะไร just เลย going to ช็อต allow นี้ for it to go through. เต็ม ผู้ ดี ก ก อง ว่า องอาจ Opts to save the Vandal. Yeah. I just want to say, I love that one way that Karon has just thrown out as well. If you're pushing into that, your feet get seen, and you have no vision on the defuser. That is a gorgeous little one way to come out from that. เจอ in that วันเว moment ลู to ก give เดียว a ถึง little ก็ bit ต้อง of เซฟ security อะ when you ค think ง the flank. It might be a bit of a position. You cover your own backside too. But as I highlighted just Foxy before, มันเหนียว Foxy9 จั has ดอะ been great at holding down C, holding down garages in history. This time, he's just delivering everything with the Guardian around that B site for the bonus round to be won by Gen.G. That is not 30 ปีที่เวียดนาม เซฟเลย เจิมหนักไปหน่อยคงบอกเซฟดีกว่าวะพี่อาคิวบอกพี่เจิมแรงจัดเลยไม่ไหวเขาบอกว่าพวกที่เหลือคนเดียวแล้วเซฟอะไม่คือพวกที่ไม่มั่นใจเว้ย เฮ้ยเขาอาจจะแบบเก็บ 2 เก็บ 3 มาแล้วเพื่อนตายหมดแล้วกำลังจะคัดอะไรอย่างงี้โอ้โห จังหวะ 3-1 แบบเมื่อกี้ individually being made by Gen.G. ไปลาวหน้ามีปืนคนเดียวก็เสี่ยงอยู่ดีใช่ไหม I'm looking to pull สู้แบบ off yet another thrifty here. เก่งลาวนี้ดีกว่า Jumpstart the engine. Munchkin doing the same stuff. RRQ wisely playing away from it. Yeah, Monyet on the other side already. Oh, Karon spotting. Double spray down coming through, and it's going to be Ash collecting too. I mean, it's just a triple stack here from Gen.G.
Crazy guy to collect the Vandal that he had carried forward into this round, but not able to put it to any use. Gen.G, a flawless read, a flawless round, and now 2 away and taking us into sunset. Oh, well, this is a bit of a do-or-die time in this map now for the likes of RRQ. I mean, it was a sort of similar position over on Lotus for that previous series on Nongshim RedForce and DFM, where you're just getting one team so out in front. They actually called the timeout, and then it ends with the reversal away from NS. But that's what we hear, by the way. Oh, yeah. มาจัด But yeah, this is a very, very อะไรข crucial นาดนั้น round for อะไรมัน RRQ. มัน Otherwise, ข you นาด just นั้ got น to เลย throw เหรอ this วะ map by the wayside and try to get it in the next 2. let's go let's go I mean, honestly, I'd start being concerned and having to maybe calm him down a little bit. With the Adrenaline coaching staff. You don't want him to pop subside. off so hard that he passes out. Stop getting the oxygen flow to the brain. Well, he's got the blood pumping. That's also, Oh, yeah. still kind of required. Well, ใครเคยแบบ would have been พูดถึงนอนเต็ม it's ใคร about เค to ย pop แบบ nail in the coffin ตั้ง there, but ใน looking กาว towards แล้ว the วางไว้ shot. ข้างๆแล้วมันไม่ตื่นมา Position gonna be exposed. ไอโฟน Slide in towards hell. ที่วางอยู่ข้างๆตัว The flash, but ตื่น ไม่ถึงฟุตอะ able to find one, and Ash is ตื่น gonna be ใช่ไหม overwhelmed in front of the ไม่ sight. ตื่น Bond yet quickly ducking back. Catches Foxy 9 off guard. Texture now arriving, โกง but จัดเลย smoked off immediately. Makes this round pretty unassailable for Gen.G. หรือว่าละเมอ Got ขึ้ the นมากด paranoia ปิด for วะ Charon if you swap guns to try and set up texture to get in with that. You got plenty of money to buy another operator. Yeah, but you could save and expect Look the at this flank read, already. though. Yeah. He reads this incredibly well. Now that you get rid of that one, he's 10 HP. Got dinked. Fan of Yeah.เสียง things. let's go let's go อยู่นะ Well, never mind. I was going to say, now that you got it into a 2v3, maybe you go for it, but Time ticking. yeah, not enough HP, not enough health, and yeah, the time is just not going to be there. So, RRQ able to go ahead and steady things a bit. This will be them getting up to 6, need 5 to tie it. I'm out of here. 7 more if they want to avoid an overtime. And in this journey as well, Gen.G still having access to one timeout if they really feel the need that they have to drop that in. But you've got some great cushioning in the scoreline department that you can still look to build up a couple of these ults to have a great defended round too, right? Munchkin, that pit, that screams to me being a great possibility. Getting closer towards Hunter's Fury too, I believe. That one not online just yet. So, looking towards Gen.G to not be too phased with the result on that round. There, is of course pressure here. It's the lockdown I was thinking of, not the Hunter's Fury. Anyway, there's a lot of pressure here still to try and close this map, but you don't have as much pressure as you'd feel as RRQ. Well, definitely Hunter's Fury. We'll see if this can come into play here as Texture having to plant his feet. Doesn't want to make a little peep here through that cyber cage. Yeah, just in case there was a real Gemkin on the back of that gate crash. He's continuing to scale forward. This is going to be decent information, but right now you do have RRQ ready to attack their way into the B side. Foxy is here once again to try to hold the line, joined now by Ash. He's changed his util set, by the way, too. More towards sewers A, the turret to B at front B. And that tells Texture that he's fine to not have to worry about a flank around the back. So the turret for contact. Smoke over to the side, the fast lane now coming through. Turret going to be cleared, and RRQ จะทำให้มันยากครับ เราไปดูกันที่ sunset Could double ตอนนี้ pump if they skip ไป want to as sunset well ละ here. Got an angle towards แต่ the โซน six ใน side แพ็กไม่ค่อยคัมแบ็ก build นะ your utility in นานๆที garage. They'll have a drone. Oi! Lotus is Good one. gonna fire that one. Snake ใช่ไหม Eye ไม่ค่อยคัมแบ็ก will delay them. Munchkin critically loses his life. เสีย The ท neural รง theft จัด that one too. มัดกิน Xfera kind of looking to angle it, but he'd have to push in the doors. Okay, gets it off. He does meant to do so. Foxy desperately trying to spam him here out of this position, but now the attack Do on ba. C gets ready Do to ba. begin. Okay. Karan 30 seconds left. trying to cycle a smoke in. Foxy Deadman pulls ba, away Foxy. from it right as Xfero fills that space, and Foxy going to be dead here at the front of sight. Back flat. Dinked immediately, and Monyet able to find the finisher. The Hunter's Fury finding nothing here widely for Ash. I mean, a couple tags, but no closer to any kills, given that you're going to have to go for another save. 61อะครับ ไม่ไกล Unless 61นี่หมายถึงอายุ Don't Wait. tempt me here, Win Texture. The operator not able to get active in this round. No presence over towards the A site. Still, I do like the setup from Gen.G regardless. Couple of positions too far forward. Munchkin in the garage. Getting tagged up. Spammed on down too. Starts to steamroll things for a bit of a loss of rounds, loss of footing for Gen.G that RRQ capitalize upon. So having with all 5 as well. So little by little,
Is this going to be the start of some attacking sided rounds? Or is this just a little pebble scooting across the top? Will eventually sink. Time will tell, but the investment of the Hunter's Fury does sting a little bit more than it otherwise would, because Gen.G still have a considerable lead as well as some money, but โอ้ว่ะโซโล่บอกว่าปิดได้ละหมดเวลาสนุกละ โซโล่บอกว่า11นี่คือไม่ตลก ถ้าใครไม่ยิงแบบนี้เดี๋ยวแบบหน้าเฮียลงเอง ไม่ไหวแล้วเด็กๆมาเล่นอะไรกันวะ ถ้าขู่แค่นี้มันเบาไปคือเมื่อกี้อาจจะพูดว่า ถ้าเกิดว่าใครเล่นไม่ดีเดี๋ยวกูเอาซักเจสลงแทน โอ้ต่างตรงเลย หลังตรงเลย เฮ้ยไม่อยู่แล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเซ็นกลับมา โอ้ลาเกียอยากเห็นลาเกียเหมือนกันนะมีคนบอกว่าลาเกียมันเปลี่ยนวิธียิงแล้วมันโหดขึ้น ใช่มันไปอัปเกรดมาแล้วลาเกีย It's freeze time to see what things are going to look like in the very beginning. You got one away from that dimensional drift of Jemkin. As we just mentioned his name, the team looking to angle for a bit more of a faster long take here. Standing ahead. smoke off the angle. Texture considering pushing this. He does, but the flick not going to be coming through, and the spam eventually will flush him out. เฮ้ยเริ่มไม่ตลกอันนี้ วันนี้ไม่ตลกจริง That's a rocky start here. Off the back of the timeout call. That's just going to be the settling down at the moment now as well. That kill going to cement with no trades. An operator picked up by Ashes. We've got some tandem moving around the map. Double peek into mid, and crazy guy. Wow. Just gets the collat there, basically. Talk about wanting to be a Korean Slayer. That's one way to get the job done. Oh, absolutely. Ash now has the op in hand, and they might just be swinging right back into him. Is Jemkin going to be the first one potentially to go on this peak? 5 versus 2. Should not be dropping this one as RRQ. Definitely not, but they're still showing respect. As Ash dialed in on the more narrow angle, Jemkin could be dead on the peak. Yep, there's the spot. Finds the first, but okay, life coming at you fast. Here comes Moniette. Relay bolt connecting, goes tucking back, Paranoia across, connects on to Foxy9. And just a slide around the back of the box. Some damage suffered, but kills found Moniette. Helping to guide RQ forward, getting closer and closer now to Gen.G. แปลกมาก It's not the cleanest overdrive there, but I think you don't need it to be. The paranoia from Crazy Guy was perfect for me. It blinded both of them and off-put Ash in towards the site. Take a look at how that one is. They've just lined up for him in a little peekaboo high-low. Rough scenes. An operator shot missed as well from Ash. He's not known for the opping. But that is another round contributed to the tally of RRQ. Now 3 to tie. And keep the dream of a regulation win alive as well. สวยแหละระยำไม่หยุดเลยตอนนี้ Gen.G with this progressive utility that they just have to respect over at A. Been losing this time and time again. ไม่ได้ A เลยครับ Gen.G ยุ่งแล้วไงโดนกดดันไม่หยุด Maybe wanted to save ปวดหัวไปหมดจังหวะนี้ Foxy's hands. You're able to take it right out of his hands as they do some crazy guy over here towards the C site. Makes you question what might be surrounding the C site and 2 วินของ Gen.G ที่ยากมาก do because of course วินนี้แหละ try and throw a paranoia with a couple of smokes. Is looking like a garage pop position though with the adjusted utility from Foxy9 back towards this C site. And drone leading the way as well. There's Foxy just clearing out the drone. Turret now gone as well. He's not. That's all that RRQ are widely after. Yeah, and he's not in a position to really drop that lockdown either. So with this reposition from RRQ over towards the A side, or at least the attempted fake and selling it to draw rotations, Munchkin thinking better of it. There's 30 seconds to go. RRQ, they are locking themselves into an C site finish. Dimensional drift now coming ขอบ through. คุณน้องสตาร์นะครับสำหรับ9 เดือนนะครับ So the pivots immediately start coming in.
As lockdown is going to be used right there at the back of the site. The Hunter's Fury immediately สวย coming แล้ว through to try to Foxy clip this one out. Jemkin now หรือ arriving ผิวจัด dead. เอ้า Munchkin able to find เฮ้ย him on. Yet sprinting forward. And Foxy นี่ไง right there in his sight. สวยแล้ว Foxy Lockdown's going through. They have not been able to clear this. อุ้ย One yet stepped through the smoke. กลับไปบุกมาใหม่ค And รับ it's just been a major botch here from the side of RRQ. The round is over. และคมจัด Texture will ensure it. As Xfero is I've looked my way to the spawn, but everybody else is dead. I don't know if there's a mistake in the calling or just some misalignment from RRQ there, because the lockdown goes in and the Hunter's Fury, it was more angled towards the defender side of things. They were trying to get the kills instead of remove the lockdown. Maybe you're trying to pivot Jemkin getting out of the dimensional drift to break it. It just, none of those pieces are working on out. And it's 5 alive from Gen.G at the end of that. They now get the map point. That's a doozy. No, it certainly is. Wouldn't even call that a melons round. I'd call that like a durian round because it was stinky. Yeah, yeah. RQ now needing to run back 4 consecutive. Access to the Viper's Pit for Munchkin as well. Can pop that if the time gets played with yet again. RRQ, they need to have some space with that time to play around. They've been timed a couple of times, and it looks very frantic to fix things. No access to ultimates by Crazy Guys from the shadows as well. This just has to be a good old pure rifle round. Just keeping it quiet. Clear on the turret. Trying again. Poke and prod at Gen.G here. Make him second guess. It's Xfero too, the general lurker in these sort of situations, so you're not going to be too sold. As Ash hears the drone, just needs to be careful about any jump spot. Jemkin playing right in alongside this. Almost catches him with util, but now it's going to be the relay pulled down. Still needs to try to push forward, and Charon, he bails him out. He keeps him protected, and Ash, he's basically untouched until Cushy is able to find that headshot. Jemkin gets another crazy guy now pushing forward. ไม่เป็นไร Suddenly, they really มี look เล่น to อี make กหลาย go ราว of this one. Munchkin's going to be spotted with the gun barrel. That leads to his demise. So not done quite just yet. RRQ looking like maybe they were going to be able to lose out on Jemkin nice and early there, squander the round, but no, they steady it and they end up coming out very clean. ยังมีให้เล่นอีก They've เยอะ saved themselves a little bit เอาน้ำ there. มากิน Charon gets the kill on him on yet, and that's it, really. A good peek out from Crazy Guy through the short smoke, and the rest of the squad just getting in, hitting the shots. Goes down to the wire again. I mean, in these sort of positions, it doesn't really matter for RRQ how you're winning the round. You just need to win the rounds. You want them to be clean. But oh my, are we on the edge of our seats with how close a couple of these are going. One wrong move for RRQ and this map would be done. Foxy just keeping it nice and quiet, not looking to reaggress. He knows that he's so very far away from having the ult online. You got another buy coming around the corner from Gen.G. So you're just going to have to tackle rifle round after rifle round. There's an overdrive available for Texture as well. He can get absolutely electric to try and close this map. Again, no access to timeouts to kind of have discussions or stall any momentum that might be being built up for RRQ. Not unless you get up to overtime. Importance now, again, for RRQ to play this one with as much info as they ถ้า can. ปอมดีมันต้องนับตั้งแต่สเตจแรกไงถ้าปอมดีมาตั้งแต่ต้นปีแต้มพอมันก็ชิลแล้ว Clear in mid with the camera, different look. Inaudible currently. Here. Nano there around the corner. เอาละ Munchkin bite at the ready, but trying to get a hit up. It's going to be far พรุ่ too งนี้ไม่ได้ late. เกาหลี We'll just try to delay, but Crazy Guy goes แต่ up อย่าง over น้อย the มันก็ top, just using the เกา cover หลี here from this fast สาย side. ล่าง4 ทีมเลยนะ Backside, but he's not โอ้โห ready. Crazy Guy to มัน be แบบ there. ว่า His texture now going to be วิธี taken เข้า down. ไซส์แบบนี้มัน Gen.G โหดอยู่นะ continue to overheat and all ready to call the save has to be made. Yeah, they need to. They want to have another go at a proper rifle round. As I've said, Texture does have the overdrive. He's got 3150. He can drop ปั่น over a ป่นอยู่ gun นะเข้าไซส์อ่ะ to Munchkin. And maybe request something from Foxy9 as well, so Gen.G will have access to another buy. But Gen.G for กับ T1 RRQ, ใคร this คะแนน one เยอะกว่ากัน being clean gives them some good confidence. That's a good น่าจะ call เต็ for มจี them. นะ A good idea to double deploy in towards the site as well. Gate crash. T1 มันได้แชมป์มาเลยไม่ใช่เหร Two อ shrouded steps, but Especially with a chance here. Try to yeah. deal some damage, but Foxy will find a nice timing. Clears that, allows him to go ahead and slot up in towards heaven. That's going to be 2 chances remaining for Gen.G to try to close this out.
in regulation. Otherwise, RRQ might just be pulling off the miracle run back. And the stakes of this series as well, right? Loser is out. You want to be finding this map, and for เอา Gen.G, ทีวัน your own 13 map อ๋อ pick of ที่ choice as ที่วัน well. ไม่ได้แชมป์ที่ 1ที่วัน13ที่ Been 12 bested by your opponents on it เอา before. ง่ายๆอ่ะคือสายล่าง Do เนี่ย not want to see that happen again. Go back to another คิวพัน overtime แม่งต้อง realm. แพ้นั่นอ่ะ It was Nongshim 11-13 อ่ะ last time. ยังไม่ได้ไป Two more rounds. ถ้าเกิดว่า in this half. And this is from a ชนะในเพย์ออฟ1 แมตช์นี่ได้คะแนนปะ Yeah. ได้ Gen.G have gained 1 and RRQ have doubled up. มันไม่ได้นับแค่กรุ๊ปใช่ไหม ที่เป็นเล็กได้แล้ว Another เมื่อ good วาน start คอน to the กราฟ rounds. อ๋อ An opening frag for นี้ RRQ could เจนจี be ก็ต้องเน้น worth แข่งกับ its ทีวัน weight in gold. More stacking towards this B site. Paranoia at the ready. ถ้าทีวันแพ้ไอเนี่ยเป็นเรื่องเลยผมบอกเลยน้องชิมอ่ะ Sent in here behind the box. Texture trying to slide forward. เอา จบว่ะ เฮ้ย the kill there at the end of it all, but now Texture on the approach from behind. Looking for a little bit more. Shorty drawn out. Karan finds it, swings, and Karan จีจี demolishes them outside of garage. คารอนจัดให้ได้แค่ท็อป4เหรอ ไปถึงใครท็อป มันต้องท็อป4ถึงได้คะแนนพี่เอ๋ยงั้นเจนจีต้องลุ้นท็อป4 4อ๋อเป็นเล็กมันท็อป 4แล้วใช่ไหมเมื่อวานอ่ะ ใช่ เพราะว่าไม่ชนะตอนเนี้ยทารอนกับเจนจีต้องมาตัดกันเองแล้วว่าใครจะได้ไป อะไรก็ได้ขอให้ทารอนชนะเป๊ปก่อน ใช่เข้าชิงในซีนอันดับ 2 เลย เพื่อให้ได้สบายใจเชียร์ได้ทุกทีม หมดเวลาแล้วครับ เย้หมดเวลาแล้วครับ มองละ Match found. สมมุติถ้าเป็นสมการนี้นะ สมการนี้นี่อย่างเดือดเลยนะ เป๊ปแพ้ทารอนใช่ป่ะ แล้วทารอนเข้าชิงก็เท่ากับทารอนกับเป๊ปเล็กได้ไป2 แล้วจะเหลือโควต้าให้เกาหลีอีก2 แต่ถ้าทารอนแพ้เป๊ปเนี่ยแล้วลงมาสายล่างมาแพ้เกาหลีก็จะกลายเป็นอาจจะเป็นเกาหลี3อีกสมการหนึ่งก็คือ RQ ตบสายล่างเข้ามาจนชิงกับเข้ามาท็อป4 สมการนี้นี่คือ ใช่ Reloading. คม Listen up. Healer down. One less. Ooh. Here, catch. โอ้ Bye.
Drop in a smoke. Staging Nailed tag. it. Reloading. Refreshing. Stage 2. no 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 จริงๆเชอรี่มันแค่ยิงอัดตัวก็พอวะ Stay down. Got him. Three for me. Ground Until it. stage change. Grenade. Have a kill. หัวกูอีกแล้วสัสจะคมไปเนี่ย 3. Drop in a storm. Night night. Ultimate orbs. Chancellor rampage. Lock in sight. ยีต้องเอเรสจะมีสแกนทำไมวะเนี่ยจะมาสแกนอะไรอย่างงี้ Seconds until stage change. Satchel out. Final stage. ผมด้วยสกินเฟนทอม No peeking. Healer down. My ult's ready. Precision kill. What's this? Give me those back. Freeze. One of these. เฮ้ย Oops. Get out of my way. Yeah. Ultimate orbs spawning. Ouch. You are powerless. Nowhere to run.โอ้ my god ตัวละ140ไม่เล่นแล้วปืน Still in sight. Bye. 3. Okay. One of these. Drop in a smoke. Peace out.
Chambers looking good. อ้าวจีจีเลยเหรอจีจีเลยวะ Charge your ults. เหี้ยแต่เฮียดูเพียบเนี่ยจริงมีตารางแล้วจริงสีไม่มีเลยครับต้องการไปดูในลิควิด That second opportunity at an international, the chance at redemption. อยากดูเหมือนกันนะ Gen.G แต่ว่าไม่มีเวลาแล้ว might not lock พรุ่ the งนี้ก็ฟูมี opportunity เฟ for สอีก themselves. เป็นไป มา มา เฉย They will be one step closer to it, one step away. Got this breach again. Needs to be paramount here from Crazy Guy, especially with this quick one from Gen.G at A. Fault line to slow up the approach. Does just that. They have the triple stack here. The rotation's already beginning from RRQ, but Moniet spam down the 20. You can see that Psy there. Coming through saying, man, just can't quite catch a break. Spot out onto one. Immediately damage is going to be found. Crazy Guy going to be taken down. Moniet now finished off. It's Foxy9 finds the kill. 2-0 แล้วนี่ It's big, 2-0 but it doesn't mean the damn thing. They just can't ได้ get พวกที่ out of it. 2-0 เลยอะ Stemkin Oi. does manage to find เอาอีกทีเอาอีกทีพี่เอ้ย Foxy9 ไม่มีอะไรไม่มีอะไร อ๋อ barrier mesh looking to try to be cleared here. อันนี้ชัวร์ไหมคอนเฟิร์มใช่ไหมโอเค Break down เพิ่ that ม segment. เพิ่ม Taron ready. บาโลนไม่ได้เล่นยากขนาดนั้น Finds patiently and finds the timing as Xfero swings forward into the site. He strikes Jemkin. A big round from him to try to get the convergent paths online. Already going to be halfway to that, but it's going to be another pistol over to Gen.G. So they win the opening round here on Sunset. Yeah, and I mean, when it comes to this map as well, right, we've only seen it once this stage from Gen.G. It was against RRQ. It was a day that Texture had a pretty shocking performance. He's not having a shocking one today. They've already got a map under their belt. So for Gen.G to be able to pick up on the pistol round here, on the attacking side that they looked alright on, a bit 50-50, but they did better than their defensive side, that is for sure. Revealing area. I want to see how far forward they're going to be able to get themselves on this attacking side. Should be trying to find the easy anti-eco here, especially when the B site is a little bit lesser equipped. Munchkin hunted. เดดแมนว่ะ Trying to pressure him out, and the Aftershock will be able to collect the kill. It's a good little crunch play, but at the same time, that getting ready to come through here onto the B site. Saturate, slowing them up. The crack at the ready, and it's going to be Jemkin desperately trying to find the kill there on the texture Wow, from the what the 46, but can't quite collect it for himself. Munchkin, by the way, in death, only giving over the ghost too. That's why he's out there playing solo like that. Listening. Now we've got the sonic sensor set up, and it seems like RRQ have resigned พอแล้ว themselves เท็กเจอร์ to เดี๋ยวปื sit น back ตก and die to the spike. ถอยมาจ้ะ Foxy9 back on this deadlock too. Always love some Ui. very proficient deadlock players. I mean, I highlighted it when I think about Ivy, right, in Nongshim's game. Love the way that deadlocks are able to assist the team, especially in post plants. If you're a team like Gen.G, you get into these post plant scenarios. ทำไมเราไม่กินข้าวไปเลย RRQ, who generally likes to go in for retakes, it's notแต่ง่าย a ไป good structured Oh. position for RRQ against a deadlock, so they have to kind of be incentivized to challenge beforehand. I wonder how early they are going to go in for a lot of these fights, just as this little tail end here. An expectation that they go up with a spike instead of giving over some ulti points. Crazy Guy's going to grab one. Go ahead, have that. As now they will go down to the spike. So 2-0 start here for the side of Gen.G. มารอยิงตอนส Holding ตัน on to more เก็บหม important ดเลยเมื่อกี้ weaponry for the most part, as they will now go into their bonus round. We're able to find a conversion in that second half of Haven. See if they're going to be able to work similar magic here on Sunset. Or if RRQ start to slow them down. I mean, pretty much apart from the series against RRQ last time, Nah, Gen.G win the first map, they're nah. closing out series, right, in that 2-0 fashion. They lose the first map, I mean, most notably against Nongshim, and, well, they lose the series. We kind of get ourselves in this little predicament of Standing ahead. Seed 4 anywho. Bonus round now, and it's not even too bad for Gen.G, is it? Especially now they can continue to scale quickly, but they are going to be pumping the brakes here a bit. That allows for Crazy Guy to get over. It's got a lot of space over at this A side already, with a lot of utility still. Munchkin just hopping through that one way, No way! and he's killed two. เป็นไปได้ครับตอนนี้ Oh, I ฮะ think stick a กิน fork in this อย่าบอก round. นะ It เรื่อง is แมปมาโดนอะ absolutely RQ over. หมดเลยครับโบนัสราวฮะ
โอ้แล้วมัน Now he's having to Fallen slowly creep back. มีเสียงตก Sparrow maybe looking for some จริง กระ ปะ โด เนี่ย ดรู้วันเวเก็บสอง The risk of losing ถ้า the แปม weapons ส is โม gonna อี be กหนึ่ far ง too นะ great. They've just Gen.G. done it นี่คือ again. เรียกว่าวัน Got เว another แบบ bonus ว่า round on the defensive side of Haven just before. A very วัน convincing เวแล้วตายใจ commanding กันไป take. ใช่ไหม And ไฮไลท์เลยเข้ามา Getting away with that. กำลังเหม่อบอกคงคิดว่า I ไม่มี want ใคร to avert ฆ่ามันเว everyone's eyes to the HP and shields of Gen.G as well. 0 damage to anything. คิดว่าดาเมจอย่างนี้รวยจัดอย่างนี้รวยจัด เจอยิ้มเลย That นะ is คนปืนครบมือ unbelievable that he has managed to pull that off. Just like he's jumped on a trampoline and towards the ให้ site. ยิงแกล้งด้วยเลย Matrix style dodging all the bullets and just Ese hitting tío the muy loco, shots. You can't communicate things that quickly enough. ลองไป Over พีค towards น่า the จะตาย teammate. ครับผม He's Pero jumped lo tama directly lagi, over their throats. no fue He's able work. to just go ahead and strangle it out of this one. Well, Jemkin บางทีในแรงนี่แม่ง at least a หน้า little ส bit โม of ก breath there แม่ง that ก็ they ยัง can ดัก carry over the guns มัน into เก่ง the กว่า next นัก round แข่ง to เย try อะ and ในแหลง fashion อ่ะ something. จริง You kind of just need to brush that to the อ่าน wayside เกม right ออกหมด now. ด้วย You're not investing a timeout after round number 3, you'd assume. Damn, on yet just caught in มันดู translation, getting easy that จัง gun วะ up. เนี่ย I พี่ mean, it's a very ฮะ convincing round อืม from มันดูแบบว่า the side of Gen.G. มันดูเหมือนเล่นง่ายอะกระโดดไปอะหนึ่งสอง Behind the meta when it does come to this map now too. If you're not positioning your breach over คื at อ the เม A ตา side กระโดด where หรื it อเปล่า comes out to that maximum potential, บอยเป็นคนเปิ you're ด going เม to ตา allow เมื่อวาน Gen.G to keep getting thatว่ะ control at A main. ฮิตบอย We're not really seeing the one ways either. Oh. นี่อะ อุ้ย Okay, that's Picture a headache. overstays on the อยู่ angle. ดี And ๆก็ซาก yeah, ชีวิต ผมจัด headache to put it lightly. Swamp over to the Guardian. อัดไปเปล่ายูเนียนพวกนี้ จุ Munchkin ดรอ considering whether or not he wants to clear it, but we'll just go ahead and leave the haunt there. Now ให้ไป looks หา to พี่เอ try ป่ะ to นะ push forward here Right. on the corner where he will be able to find Cushy's head ต้องมี once บัตรนี้ again. สิ You could just No, toy no, with a lot of that timing. Jemkin กี่โมงอ่ะ moving alongside. ไปหา Garrett, ต้องมี looks บัตร to หรือ go เปล่า ahead, dash อ๋อ back to ต้อง safety มี into the ปะ site. ไม่แน่ใจ Fast lane to cut บั off ตรจับ mid. มือ Monyet taking the orb. ไม่อยากจับ Munchkin มีบัตร hearing จับอย่างอื่น this. ไหม But now's the call for Gen.G. They Chậm want này. to end over towards this A side. จับ They กล้อง know เล็ก that เกม Monyet นั้น was here still. กำลัง There's รอ a อยู่เลยนะ stinger. The other bait กำลัง on รอ the ทีมอยู่ side เล่นไม่ได้ has เด้ gone already. เดี๋ยว Actually comes sprinting at อ่ะ you. สมมติ Might ไม่ได้ be ส able ต to รีม handle ตอน the นี้ weapon that maybe จับ can be หำมามีปะ fast enough. น่าจะแพงตอน Have นี้ the rotations in position. 40 seconds remaining. Gen.G could pivot, but it looks พี่ like ลอง they're แบบ still ทำปะบัตรจับ very ไปนั่น much แหละ looking to try to น่าจะ attack this เป็น site. หมื่น Drone เพช up รนี่ and มีคน over the จับอยู่ top. นะ Trying to อยา get ก the ดีกว่า spot outs. As ได้เป็น Sparrow งาน เฮ้ยเอ้า ชีวิต able to Ow. find two here from Street. Spam. Ow. Sparrow previously having been noted. ยี่ เอ้า สิบ เลย วิ เอ้า ครับ Able to find one. เฮ้ย There's a headshot through, but then they think ทำไม it's มัน clear. ถึงไม่ That สแปม now ให้สุดไป brings เล it ย into a เออ 1v1. ยิงคือเครื่อง Swing กลาง all the way around the Oh. back. Come on, yet if he wants to try to collect a different weapon, he's going to have to But make they some want noise. Interrupts the plant. โอ้โห Maybe โอ้โห just looking to try to win this out on time. Tucks back into the smoke. นี่อะเชิงหนา Finds them all the same. มันจะหลอก Oh, อะไรข so นาด very close, but it's still a heartbreak at the end. โคตรเอา He's bailed him out in that one. Yet again, Caron, very vocal, but sometimes the crosshair placement and the shots they ไอ do มอนมันจะนับ speaking สุด for มัน him ก็ได้ as อยู่นะ well. จริงไม่ That มีส was ติก looking เกอ to ร์ be เลย a very large thrifty angle from RRQ, and I was thinking it was going to come in play. As soon as Jimkin finds those 2 kills, and it comes down to the 1v1, โอ้ยิง and เหมือน there's just Viper Demon a เลย tap from Caron. เฮ้ย Angles that one nicely. พี่ใช้กระสุนเยอะไปนิดนึง And เมื่อ it กี้ just stayed in the smoke. ต้องน้อยกว่านี้หน่อย อยากเห็น VPR แดดอะ โอ้ถ้าไปหารอบนี้ไม่มีเสื้อใส่ไปเลย ในงานมีอะไรบ้างอ่ะกูมีอ่ะ ที่งานมีอะไรบ้างมีพี่เหว่ง หมดแล้ว เฮ้ยเยอะเยอะพี่ผมมีฟูลวีดของขาย มีคอนเสิร์ต มีเสื้อผ้าให้ช็อปด้วย มีคอนเสิร์ตด้วยเหรอ There's ults around the corner Aye. for Gen.G too. You've got the convergent paths for RRQ here to see what you want to do with it at this B คอนเสิร์ตนี่คือ side มี of the แบบ map. This is a critical juncture right ร้องแบ here. บตึงๆเข้าไปเลย After the timeout call. พี่ตูน MC Corner Winless in the round so Oh. far. Gen.G not yet having those ultimates, but you know that they're on, What about the way. You Nia? know they're on the cusp of having ร้อง so หมดเลยใส่หนวด many. ขึ้นไปร้อง The door- แต่ร้องอยู่ในบูธ The นะ door open ไม่ as ได้ร้อง well. บนเว What ที do you think is behind this? Huh? Clearing all the angles, seeing no one's on top. You expect to trap ร้องใน out. บูธเหรอ เออ
Maybe even an ร้องแบบ operator line ทำเพลง behind it, but that's not in play. You still got your drone as Ash as well. If you want to angle that in towards the market. Jemkin once again exploring forward. The fract is gone. Karan this time deeper angle. แล้ววันอาทิตย์อะพี่ Gets the worst of that ก็ exchange. อยู่ที่ Jemkin งานเหมือน goes unscathed. I ไอ้ wonder วัน what Munchkin after can อะ do over at this วัน A ตอน site. ที่ผม He กลับ drawing บ้านเนี่ย rotations ไอ้ back เจม on ผม over. เดินออกมาหน้า Checking in and หน้าร้านที่กำลังจะเล่น instantly find the เจอ headshot พี่ on เป็กวง Yet. ซิลกำลัง Now เรียก yeah, the เรียก attention รถกลับ has to start being paid back in towards this A site. แล้วเจมบอกพี่เป็ก 40 seconds. ร้องเพลงให้ผมฟัง He said, though, ให้หน่อยได้ไหมไอ้เจมไม่ได้บอกพี่เป็กไอ้เจมถามที่ใครอ่ะ Oh my goodness. Munchkin. แล้วพี่เป็กก็ทำหน้างง Different plane of existence at the moment as texture gets in ahead of the saturate. ผมก็เลยเต้เลยว่านี่พี่เป็กวงซิลเลยนะ Blocks off the เจมบอก vision. ใช่เหรอ Karan ร้องเพลงให้ฟังหน่อย at the same time. Crazy guy gonna be careful one, but nothing Yeah. more than that. Munchkin เขาบอกเดี๋ยวร้องให้ฟังแล้วก็ compared to RRQ, compared to the rest ป้า of เดิ the นหนี team. ไอ้เจมกลับบ้านไป This man, he is ascending above the rest. Even outside of the Look at him Munchkin now, kills, there's Bongo, still Bongo, such a right? well orchestrated round to come through from Gen.G. He's hitting the 2 taps, but I'm still really liking the adjustment for their little market take that they're coming out with. นักกินเกินไป Paranoia quickly in. You've got Texture to just launch himself. He's got some support from the back lane, and then they split their attention for a crunch on towards that B site. A nice Boba split into B. 5-0. วันนี้เจนจีต้องลุ้นเนี่ย Timeout from ลุ้นที่วัน RRQ as well. This is just so โอ้ต่อแถวขอ detrimental ลายเซ็น to this ใส่หนัว series, นี่ this น่าจะแถว position, ยาวอะ and mentally for RRQ now. Gonna go for the push. Are able to find one. Slide in from Texture. Collects a second. Relay around the corner. Gets the spot out here. But Crazy Guy with that Guardian is able to steady the aim just long enough to connect in with a headshot. Weapon's not going to be juggled away. Potentially recoverable here if they get bold enough to try to re-explore มันก็ forward. เกือบจะได้หลายบินนะแต่ก็ปิดไม่ลงนะ Sending out a shot. Gives away his โดนอภิ position. นิหารรัว The damage there. Wall and smoke can permit a bit of safety. Get this plant. Now Foxy 9. Looking around. There's a jump up, but he is instantaneous with the headshot. FOV มันแค่นั้นมันยังสะบัดไปได้ยังไง Oh, นี่ Yes. Banged out of the corner. As Rolling Thunder is going to be committed, but โอ้โห Karan ได้เป็นหนึ่ง คุ้มเหรอวะ immediately cuts their odds down in half. โอ้โห And he will be the finisher. The Grim Reaper. This man เกินไปคาร์ล is อน looking to be death Maybe incarnate. ระเบิดฟอร์ม Unkillable. 7-0 and 4. 70นะครับ 6-0 for Gen.G in the map. ยังไม่ตาย we นะ are คาร์ลอน just ตอนนี้ seeing some absolute crispy shots come through at the moment from Munchkin, from Yep. Caron. อ่ะ And an มี effort เล่น by VIP Committee ป่ะถ้า Affair ได้ขอ for ลายเซ็น Gen.G as well. They are wanting to seal this เนี่ย deal มาเอาที่บ้าน 2-0 today. You bloody well know it. A large rolling thunder investment as เออ well. ยิงกันโหด But just these shots, man, they Bata. are so gorgeous. I mean, if we see another They round, can if nice, this round let's goes go. Gen.G's way, นี่ถ้าเป็นไนท์ you're ก็เป็น probably doubling a ไน time ท์ out ลาว of ไน RRQ. ท์โบนัสไนท์ Good counter Put spam. pen. Stop section from scaling forward here at Tiles. The swoop IPC, out. nice Okay, smoke Crazy from Guy able top. to find Munchkin. That's one of the raid bosses gone. Annihilation, however, gets the grab. Going from Foxy 9 to keep himself alive for the moment. Out and over the top goes Jemkin. ไนท์สแลมไนท์เมน Swings บอร์ด in. Is able to find Foxy 9. As Ui. that's going to be clean up. And okay, Robert RRQ Form, still some fight left in him. โอ้โห And Cushion กว่าจะมา ว่าแล้ว กว่า จะ จะ มา มา board. ได้ข่าวว่าพี่เอ๋ย 6-1 ช่วงนี้แบบว่าเจิมโหดไหมฮะ Convergent Nah. pass doesn't do too much,ถูก but it ทุก does คู่ actually permit Jemkin away โหดเกิน to the site to give another angle for RRQ to play with. Peeking in front of a little bit of that utility there. Maybe a bit of a complacency from Gen.G, but they've kind of already facilitated themselves a nice scoreline at the half regardless. Nice guys. Nice What was the timer on Crazy Guy's death? Felt like he was suspended there in the cocoon for quite some time. A bit more emphasis on mid now. Recon cleared, just the one weapon firing out. Karan sliding forward to Tiles, but this is being watched at the moment. You've got Jemkin and Xfero on the line. Sometimes in these moments as well, that push into the box does go left unchecked. Smokes it off, and if he continues to swing forward here, Ooh, did it spot him? He's already moving away, so maybe. it doesn't see that second layer, but yeah, Cushy already just backpedaling, shutting the door here. That leaves Gen.G feeling like the A site's going to be a little bit weaker. You've already got Munchkin kind of slotted in towards the elbow too, so they can go for a bit of a multi-prong approach. ว่าวันนี้ฟุตชนะ Get วี in เดียว Foxy 9's grab net, get in the paranoia ใช่ from พี่ก็ Caron. รู้สึก
รู้สึกอย่างนั้นอะรู้สึกว่าเดี๋ยววันนี้เยตูเจมจะเอาให้ Very strong มันเป็นศึกแบบดาร์บี้แมตต์ตุรกีดาร์บี้แมตต์อ่ะมันไม่น่ายอม That could be Gen.G's undoing. Crazy gun for now under duress, and immense amount of it. Paranoia พว there ก to แมตช์ try อย่าง to นี้มันจะ peel. มีอะไรแบบบางอย่าง Swings out. เฮ้ย Can't quite drag that cross. คงโอ้โห คงแจกโชค Extra collecting one, trade it out, คง but แจกโชคจริง trade it up as Ash finds Jemkin. The pit now in play. Ow. The bunch get immediately dealt with, but Karan Johnny on the spot. 30 Edges seconds. his captain in IGL. You'd love any of these ults here as RRQ, really. Anything to try to make a go of it. Question is, can they find him? Disconnected. Pushing not going for the spam here on the box. Position known for now, but yep. Immediately dispatched. Just two players facing in from Ali. And that's Xfero now. Left to his own devices. And it looks like the call will be a quick check around to see if he can get a safe path out to safety. Yeah, because even damage here is not going to be too significant over towards Gen.G. Gotten through another great round here. So it's just that one from RRQ to bow out now to go back into a buy around the corner though. Provided Xfero holds onto this gun. Kind of a little bit pivotal as well. Getting ready to push into him, and they have this red. It's just a little bit of a wider swing from Karan. Continuing to be an absolute menace in this lobby. I feel the strain. And he is hitting a stride that we haven't seen him hit in quite some time. Well, there's that 1-7 scoreline. Or 7-1, whichever way you look at it. Get their memes ready. Right now, though, the dreams are being crushed of RRQ. Not able to find an answer on what to do on this defensive side at the moment. มันกันจังวะ Another buy, of course, to come on in. Next, they're going to be marked and spammed, almost out, but Jemkin just greeting in for the kill, so desperately wanting to give his team an advantage. Unfortunately, has done the opposite. Nightfall, however, absolutely monstrous. Connects on to damn near everyone. Manya, where are you going, son? พี่มอน They're all ไม่รู้ว่าจะวาร์ปไป there. ไหนเมื่อกี้ Just shoot! They might not จะวาร์ป have มาหลัง ears, กัน but ดิ they all have eyes. แล้วมันไม่ถือลูกซองกระโดด What do you do ยิงอะ now? 10 of them trained in on you. And you can tell that the nerves are really starting to affect RRQ. พี่มอนไม่งจะชาสเต็ปเฉย Let that one sink in. You cannot let that be a tilter, though. It's 3 versus 5. Texture's low. The re-hit towards this A site. No connection on the แต่ว่าไอ spray. เดียดีนะเมื่อกี้ And now you just got to go for that save call. You're not getting back into a retake in this scenario. I think it is the time for that second timeout to come on out, because you need a massive vocal adjustment for RRQ. I find myself sitting here Visibly frustrated. wanting to quote Constantine, not like this. Not like this at all. This is เฮ้ย not what we had in our minds thinking about this series, thinking about this matchup, given the way that it's gone for RRQ the lastพี่ several ไวมอน times ตลก that ปะ they've clashed against Gen.G, ก็ตลกอยู่ given นะ the form that Gen.G was in when they got saddled in this position, in this lower bracket. This is not at all what we had anticipated. And so far, the timer continues to tick down. But as the rounds go by, it just feels like a timer is ticking to RRQ's exit here. Just a heartbreaker. You know that one's got that visible frustration on the faces of the RRQ lads. They're not opting for the timeout here. I mean, it is in a lesser equipped buy, so maybe we'll see it just before we get the next gun round from them. If they can pilfer this round here, Achilles, if they can get this one across the line, though. A little sliver of a chance back in. Jemkin again, trying to hold it, but the wide swing is there. There's just no exit, no retreat. End of the back, not going to grab anything cushy. Pushing forward, catching a timing here. Oh. Okay. Finds the kill here in the end. Needs to try to get rid of Karan. Is able to do เอา so. สะอาด แต่กลับมาได้ Finds ตัวนี้ Mon คุชชี่ yet Nash.
Displaces the ถ้าโรจี้ remaining players. เร็วกว่านี้น่า Again, จะชนะ it's ไปละ Xferal RRQ hightailing it out, needing to save the weapon. No แต่เวลานานมาหน่อย reprieve, no mercy. And right now, it is looking like there's no hope for RRQ. Oh, they're just trying to cross the highway barefooted. And it's rush hour. And it's a flowing rush hour too. Every single car just going across. And you cannot get through. Gen.G going to be finding their 9th round here. I mean, I even want to just, in this little settling on the situation, cast our minds back through the journey of the stage for Gen.G. They do dispatch of DRX in the opening week. They lose that close series against จะทำให้มัน RRQ. ยากเลย GG ฮะ They drop a map to global. They 2-0 secret. They hold on to this gun maybe. Well, Texture's frustrated about that. มันพีคแบบไม่มีเชิงเลยวะมันพีคแบบ They do ชิว hold it. They do at the end drop to Nongshim RedForce as well, but right now, in this current 4th seeded spot for Gen.G, they are showing in the server where it matters the most that they are still a Pacific Titan. This is that Gen.G form that makes you think about them lifting yet another trophy. The form that made them look like they were going to be the best team coming out of Toronto. Obviously, things can change. But the inverse is true. As they were looking. ๆ Textureบ็อกซี่เนย Get another round. Can they get a third after in this half? Or will Gen.G just make it look like you weren't in the server on Sunset today? โดนเลือกมาโดนไงไม่รู้ RQ กันไม่อยู่ The final attempt, an operator now in hand for Jemkin. Still just the neural theft for Xferal. He's had it for so very long, but บีทไม่เป็นตัวเล่นจังหวะเดียวมันโดนดึง he's เชง been able มัน to ก็ get into position to find a kill, ยาก to try to utilize it, to try to turn the tides. ใช่ They've เสีย just ตันปุ๊บแม่งใช้เวลา a lot 40 of วิ an ที่ยิง onus ตั on น this mid ท play. ำหาทำ Shot. Double pump from Texture. Able to find Monyet and even get some damage on the cushy, who's going to be GG a แล้ว 10 HP. สบายครับ Refract is faded for Jemkin as well. Just needs to hit a quick shot with that op if they want to try and get something back. You know, they're seeing no pressure over at this A site. No breach fault line on timing. No extra further util, no fade haunts, no prowlers. RRQ giving away no information, but on the flip side, gaining วัน none นี้ for ดูฟุตบอลวันนี้ themselves. ไม่น่าได้ดูพี่พรุ่งนี้ผมตื่นเช้า It's just the โอ้โหนี่ regrouping from Gen.G พลาดได้ now เหรอ over this A site. You're hoping to see นั่นเหรอ Xfero's traps ฟุตแรกนะฟุตตัวนี้ deliver some success here. จะดูแหละแต่จะนอนอยู่บนที่นอนพรุ่งนี้จะได้แรงเยอะๆเหลือๆหน่อย All quiet on the A site front. Jemkin alone at B. RQ's forces here need to be able to try to hold this line as Cage will buy a little bit of time on the approach. Haunt reveal on the texture. อ้าว Doubles back. โดนเบรกเกมเสิร์ฟ Cage falling. อุ้ย Xferal. Gun down, but เฮ้ย crazy guy holding the angle. Was meant to find you the time. Now not quite there. 10 seconds. The plant does ก็ยัง come เสีย in เปรียบอยู่ this ดี wall. Now needs โอ้โห to be โดน broken. นี่อ่ะ Munchkin แล้วเหลือบเจมส์คิมคนเดียว up in hand, rings out a shot, and that's just Jemkin. Once again, left to his own เอ็นจีมัน devices. ปล่อยไก่แน่เลยมันเหลือซันเจ็ตมาเนี่ย จริง We can't make it happen. Advantaged at every situation, at every twist and turn. Last round before the switch. Gen.G are looking for an 11-1 half. 11-1 คัมแบ็กไม่ Just ใช่อ่ะ destructive at every Mongo. corner. Doubling up together for the bottom fight, for the short fight, and the trades. It doesn't matter, the crazy guy finds two there. Caron gets in and trades him. And as Jemkin, at the end, you feel incentivized that you have to go for the 1 versus 3. You need to try and get around here. And now as we pivot to the last round of this half, it's quick again.
Karan TPing forward. Falls over the top. The fast lane falls, and so too to the forces of RRQ as Foxy9 picks up 3. Sends out the annihilation just to clear the corner. They receive it. They've already killed everybody on this side of the map. เอาชัวร์จัด Ash droning. Hunter's Fury available too. And the spot on the 1 doesn't see Jemkin. TP in the backside. Karan just with a quick check. Jemkin, the refract about to expire. Now gone. Quick peek. Finds one. Finds another. Convergent path's going to be sent in. Karan, the final raid boss to try to hold this line. What? He cannot. Ow. A second round win Ow. going to be found. But how much of a reprieve is that in the grand scheme of it all? As RRQ stare down the barrel of an 8-round deficit going into the second half. Yeah, there must be some cheeky shots to come out from them there. Hitting some, but is it too little too late really? 2 rounds that come on out. Yeah, it's a technical 2 versus 4. But it is just slim pickings still on the round tally for RRQ. That is some good adjustment from Gen.G. Don't get me wrong. It has to be the start though. They need to deliver on this attacking side. They need to fall back into what worked for them. ได้ไงวะงงวะA hexakill. It's the only ones out of place. Here we go. This is such a big pistol round for RRQ. It's a must win. Toxin screen down. Munchkin 11-1 ปุ๊บโดนเลย considering going for the peak as deep lobbing on the shock dart, not going to be able to find any damage. You've got a heavy stack waiting in mid. They are just praying that Munchkin swings into this. At the same time, Xfero, thinking that he's maybe found a gap here in the barrier. Mesh, but it's all a ruse. It's all a trap. แช่บ วางแผนไว้แล้วเนี่ย Ash now joined by Munchkin, pulling back away from the angle, has the sonic sensors. They tried his way, but no, they're just going to be double stacking the angle. The crazy guy and Mon yet are able to find the opening kills here. นี่ไงกับดัก Minor damage suffered. RQ still the great chance to now try to get this opening round of the half. Get that plant down. Set yourself up for the post. Foxy with the grab net. Out of his feet, Karan noted, saturate, sent flying. Not able to find too much damage either. His texture going to be held at bay by the paranoia. อยู่ดีๆเกมตึงเฉยครับ Foxy joining in at this point, likely just going to be wanting to try to find some ult charge. Getting the round win. Looking to be pretty much impossible. We'll find one. Maybe if he gets a second, start giving it a consideration. Then again, texture is looking to try to do the impossible, but Jemkin will just strafe by, disappearing into the smoke. Delivering the death blow there. So RRQ, 2-2 in pistols, a 3rd round win here on Sunset. The long trek has begun. Well, it certainly has, but it could have been a little bit shaky with that first opening kill going the way of Gen.G. Get a couple of grouping up of members on RRQ's side though, and they do manage to answer back with the move to the A site. Try and start their attacking side here. I mean, it is very early days, but last time on this map, between the two of them, Gen.G positioned 1 defensive round. They're all lined up and they're all slowed, but Foxy9 still does manage to just counter spray with that classic. Recovers the Bulldog, backpedals Xfero at the same time, able to find Karan. Swing coming in. Just looking to try to keep the Cypher
as honest as humanly possible. Very much now going to be invested, but still will have an angle to at least shoot into the sight, and yeah, that's going to be his undoing, and it's a nice timing swing from Cushy to find texture as soon as the attention gets drawn. One foot in front of the other. We're going to hold this with 4 alive. It should be the case. Just the classic from Munchkin. Not going to give him a duel anyways. Cushy is getting close to that nightfall. Xvero be half to the neural theft. Not ready yet. And now spotted. See if we can get the kill allocated here. Certainly trying to, and there you go. Cushy able to find it. That puts him 2 away from a nightfall. Critical player to find it. 4 players surviving. RRQ. Now looking to try to get their own bonus conversion going, their own massive win streak here. Feel like there's going to be such weight on the shoulders of Jemkin to be winning a lot of these duels, to be set up by the team. Want to see some good positions of utility as well come in from Crazy Guy, who has just a mountain of a task here on the calling. He's going to come out with something just gorgeous every round, it's going to feel like. Get Monyet involved as well if you can. Looking for a bit of a crunch play. There's Saturate coming through. Jemkin reading this very well. Void's getting caught. But Munchkin, never mind, just pushes the wall, disrespects his own util. Play the numbers in this bonus round now. Gen.G shutting the door. Need to re-clear mid first as RRQ. Currently, you got that barrier mesh down on A as well. So they're happy to put more of a focal point in towards mid. And with the orb gathering from 49 over at A. Oh my lord, what is that? Never mind, orb gathering beat damn. Crazy Guy just counter spams him in mid to find 2 quick kills. Now the annihilation does not matter at all in this round. โลเลยหาย2 โล 1จากได้เปรียบอยู่ดี Put the table in that position. Even Texture's been tagged down to 8 HP. อะไรวะนะ That should just be the round-winning play to get this bonus converted. You'd think so. เกมเปลี่ยนเลยครับ They are moving to the weaker side of the map as well. เทคเจอร์เหลือ8 RRQ. แพ้ได้เลย Bit of a blessing bestowed on them to pick up this bonus round. เพราะว่าจบ A อยู่แล้วพี่เนี่ย 30 seconds. มัน Still ยากมากที่ very silent. จะ Do ตัด not ได้ want to walk into 30 a seconds position left. that may hold a trap. Here's the smoke. Here's the rest of the util coming this way. Speaking of trap, Tripwire is there. จบละ Tiny touch of damage on the Cushy. The kill still a ways away, and now you've got Monyet tucked in, ready to strike. ยากที่เทคเจอร์จะตัดได้ใช่ไหม Yeah, it might be in the sequel for Gen.G though too. It is. Yep. Question is, can Texture get out of here? Monyet starting the swing, but just narrowly misses that timing. But it looks like he does want to still go on the hunt. Has the Bulldog, and he is going to be rewarded for it. Texture taken down. The Vandals still looking to try to be held on สวย to. ว่ะไปโดนสแปมตาย2ตั้ง 1 Collecting a slight little weapon กับปิด upgrade วิน there. แล้วเมื่อกี้ RRQ continuing now with this bonus conversion at the halfway point. I need to see in the replay, did Crazy Guy spot But it they out won't just have before the smoke was there, or did they just all start spraying the corner on the expectation that there's a rotation and disconnection from Gen.G or not? ขอร้อง Whichever way you slice it, RRQ winning the bonus round. 100% required here. And with 2 weapons survived, ไม่ไกล Gen.G into the next round. ไกลเลย They will most likely be the only ยัง weapons มี that วิน they'll ให้ have เล่น to เย play อะ with. They got shot up. อุ้ย Yep. That's why. Traces. You guys need to be ready in B main, okay? โอเค They need to be ready for anything. Ready in B main. Already for the next round. And it's going to be the right thing for them as well. The stacking of Gen.G members over at that A site for a bit of a faster take and a faster execute. A set play. Gonna see nothing there. Yeah, second attempt at it here for Gen.G. Catch not found. Munchkin just marching in towards top mid, but there is no flank. No funny business here from RRQ. It's a full send onto the site. 2 guns and the annihilation. Apparently already off contact. And even that nightfall going to be coming through. They're just getting bogged down by all sorts of util here. Saturating around the corner. จ่ายแบบหมดจ่ายหมดตัวเนื้อหมดตัว It should be
An unwinnable situation for the side of Gen.G, especially given the time that has already passed. The aftershock now going to be invested. Jemkin holding close. Find some kills for themselves. ใช้ของสวยอยู่เนี่ย Munchkin and Ash already tagged down, about to be out into the open. Try to see if they can find any kills whatsoever, but the answer is going to be no. It's a flawless here as RRQ continuing to make a go of this. To start making us believe. That's why I talked about previously. I mentioned it slightly. It was one round on defense that Gen.G did find last time, but it was closer at the half. It was 7-5 in favor of RRQ. This installment has a very different halftime scoreline, but we're starting to get some momentum built up for จะบอกนะมีแบบ RRQ. Not going to be stopped here by a timeout ไม่มี from วิน Gen.G. นี้เน้นละวิน Got นี้ a เน้น buy ละมาละ present. And 4 rounds still เมื่อกี้ of มัน padding พลาด before big เจอทะลุส sweat. โมกสแปมหาย2 Quick entry around over towards Alley, and Ui. John unable to find the punish there. Jemkin almost feels like he should have been dead. To saturate, prevent this peek on the corner. Very nicely timed, completely counteracts the paranoia, but Ash! Ui. He's got two of them lined up. Cushy Jemkin, both going to be taken down. Monyet only going to get for the one, and now the crunch continues! เผลอเอาจริง 3 อ่ะ เรียบร้อย 11 แล้ว It will break เมื่อ this กี้ win แค่แบบ streak, ปล่อยให้ break ตาย the ใจ run เฉ back, ย and get one step โด closer นทะลุสโมกไง to sending นี่ RRQ home. Didn't matter that the flash connected either. It was enough of a scare tactic for that Guardian shot to come ไม่ใช่ towards การไม่เป็นคือ Jemkin จ to ริง refract ๆจริ him ง out ๆวิ of น there. วินที่ The team of Gen.G not ฟูลบายวิล scared เลียน to เขา go ชนะเรา with the fight. มัน They สุด had the วิสัย numbers there. They had the play. They've got the ไอ้ที่กลาย damage มา in ส from แปม Ash. สโมก It's ได้ go 2 คิว time there. With the extra util and a gorgeous relay as well from let's go from Texture. And then there were 11. Jemkin once again up and over the top of this time. Can't refract out. Can't get a kill in. Hunter's Fury from Ash. Staving off the rest of the advance. Gets the hit there on a crazy guy as well to put him to 70. Got to cut corners here as RRQ. You do not want to see Gen.G get onto round number 12. You lost Jemkin. Highlight him as a player that is so potent. That is the prospect of this team to do the damage, the heavy lifting. Especially in this instance when Monyet is slipping a bit. B-site trap from Gen.G at the ready. Desperate measures. Is it enough though? Do they just try to open with a rolling thunder and see what they can get? Shots flying through. The bite out. The net as well going to be lobbed in. Not going to find a catch there. Cushy. Going to be grabbed up here after finding the kill on the Munchkin. They go to try to spam him out of the net, and they are able to do so. And Monyet scales on the back of the paranoia, but now Ash getting here maybe a little bit faster than they had anticipated. Gets completely bogged down. The flash is flying. The haunt gets the reveal and texture. All alone. สงสาร Top แทน of the ตอนนี้ camera spots it, clears it. ยังไง You ก่อน have to เจอ turn ไม่ to เซฟ Mr. ก่อน 4K. If he wants to get Gen.G up to match point, but that is not going to happen, and the money is widely พยายามขึ้น betrayed เหมือน from ไว้ก่อน several ครับ players here on แล้ว Gen.G. เดี๋ยวทีว่ากัน It is another circumstance here for RRQ that they lose Jemkin first and they convert a 4 versus 5 into a flawless 4. They have done it again. And they've given themselves another เมื่อกี้ lifeline หน้า here, เรา make เล่น it จังหวะ 7-11. นี้จังหวะที่แบบ Feels like they've had plenty of อันติ 4v5 ก่อน conversions in this. ตี Which มา is สกิน crazy because they are like Law. second bottom in the conversion rate for that Oxy here in and Tate. Pacific. On the hunt, looking to hound down texture. Going up, pushing towards street though. They go for back sight. So lost bonus now for Karen, Foxy9, Munchkin will tip him over the edge. Texture with an overdrive. Could donate a gun, so you can go in with a bit of a buy here as Gen.G. See if you can catch them off guard with your investments into this round, perhaps. Getting the annihilation out. It's the icing on the cake here for RRQ. The timeout call. The first here for Gen.G. Once again, being used as the team gets up to that 11th round win. I mean, this was a position that we saw them falter in many, many times in their run out of Masters Toronto. So Solo and HSK wanting to bring this to an end, maximize their prep time for their next series. And similarly, Ewok and Warbirds, what have you figured out on your side to still assist? เรียบร้อยรับเต็มครับเพลงนี้ You know that they've been having some really great calls and discussions สั on ตว์ทามมิ่งลุกไปฉี่นี่สุดยอดจริงๆทามมิ่งกูนี่ figuring out macro, keep on doing on this attacking side.
That timeout, you can give your calls. อันนี้มันเน้น Keep ขึ้น it up, 12ป่ะ guys. Any little bits and pieces that you figure out. See what the setup looks like here for Gen.G. Yeah, just a bit more of a default around the map too. Ash in the back lanes, just with the ghost. Steal a gun, get a kill. น้องเมย์ร้องไห้อีก Or แล้วเหร for อ RRQ to group up in towards tiles. เราให้มาไกล Door, แล้ว give แบบ yourself some ก้าวเดียว options. Smoke top mid, เดออฟ fresh if you want. We'll go for a pop play. Change it up a bit. Gen.G would kind of like that at the moment, wouldn't they? Break of the door coming through the sonic sensor there in front. Scares Jemkin enough to refract out. Lob it on the bite, but now if they continue to Oh, step nice, forward solo. towards mid, it's just Ash there with that ghost, but it looks like they're going to opt to back away. The drone now chase and try to identify. Gets a spot onto at least one, maybe a shoulder spotted of Jemkin. Well, they are going over to the B side, and that's where the barrier mesh is currently active, and the sonic sensor to trip you up on your explosion into the site. This is definitely looking like a rolling thunder angle to me to get into this site, and down goes the barrier. Perfect timing. 30 seconds left. โอ้โหพอ Foxy กง with the หมด Phantom. มัน Maybe บ้าน just try ขึ้น to ทันที spray แต่ and พี่ pray. มัน บ้าจัด แน่นอนอยู่แล้ว Goes เอ full. อมันเป๊ะเกิน Clears the haunt. ทำงานไปแล้ว But just ดูดิ blast through the wall because she's going to be taken down. แล้วมัน Foxy แบบ straight as นับ Jemkin's เวลา gonna เลย find เนี่ย him. 4v4. Maybe. Just that rolling thunder here for the post plan as Munchkin trying to play on a timing, but ends up getting เฮ้ย headshot. โอ้โห Convergent paths มัน does กิน get sent. เอาดี Ash is able to ได้ find เยอะ one. จังอะ Two players tagged up on either side. A 3v3 as they look for the retake. Karen situating a smoke. Munchkin trying to go on the push, but Monyet is able to find the kill. TP forward. อุ้ยปั่นป่วน Still ใจเล่น tucking ครับ behind the box. This crazy guy, and he's able to find Texture. And Xpero will get Karan. ยุ่งละ Timeout call. Not going to lead to the round win. คน And that's the economy. ขอลดดิ Knocked back here for Gen.G. RRQ. Cost them a couple ultimates, but they continue to try to run this one back to keep themselves in this game in the playoffs. Some great spatial gain as well from them, from the doubling up, rolling thunder, convergent pass. Just disconnects the ability of Gen.G for a couple of mere moments. Crazy guy down to an inch of his life, but no spam over towards his location as well. RRQ on this attacking side are making the comeback known. One more round, we start to get closer. This one should be a gimme against the Sheriffs. You start to sweat a little. There's no massive dripping on your face just yet as Gen.G. ไม่มีครับผม It's ไม่มีแบบ formulating ตาม with the way that RRQ are manifesting this ตามหน้า comeback. ขึ้น 12 ละ Grab of the orb halfway. So that next Hunter's Fury for Ash. Once again, big attention up towards mid. And very little opposition in position to try to counteract this. Munchkin going on this peak. And will lose his life. His shot goes wide. Damage not found. That's more than enough for them to just go ahead and pull back off the angle and now cut their way in through market. Nothing here to try to slope the approach. This site is primed for the taking. Paranoia onto Foxy9. Pushes out of the smoke and will just be met with his own demise. His texture similarly tagged down to 60, making that overdrive a lot less tempting. Cage triggered. Just good strength again on the side here for RRQ, really. 5v3. Just the pistols, as I said, for Gen.G. You don't want to be dying here to somebody like Cushy too, who's getting closer to that nightfall. Wouldn't even mind Cushy going เครียด for แล้ว exploration เครียดเลยอะ for a bit of these kills ไม่ too, ต้อ to ง be เครียด honest ไม่ต้อง with เครีย you. ด It's going to be Jemkin finding one. Monyet. TP Jiggle Peek. Spots out Karon. Xpero to claim it. Texture just trying to sit back here and maybe die to the spike, but seems like they're not really going to give that option over to him as the shots end up going wide. That's a cross. It's a nice one on the cushion, but Gucci can't and find soy. anything else. Monyet will put him down. And Gucci บอกกูเหรอ RRQ are now 2 away from tying things up. This is going to be that round right now as well. If this goes RRQ's way, you would assume it's back to the Eco State, and it's going to be the tied game. And a more important one for Gen.G to save face a little bit. So RRQ are making this comeback known at the moment. They are showing that they are a force on this map of Sunset, on this attacking side, and that your defenses are extremely lacking. We've got a change up of positions. Why me, bro? Gen.G
Foxy9's utility for top mid for short. หรือ RRQ มันทำมาแค่บุกวะ Grabnet already used. The early set's gonna off-put you from anything. แต่คอมมันบุกโหดจริงนะ Off for texture though. This is a change up. There is a camera down there as well for Xfero. So if that does open itself, can spot out some info. And one-way setup. Texture just backing away. Once again though, the push up into mid. Top mid sense is gone too now. This Ash getting a spot out. Backs away. Drone sent. Jemkin going to be considering the dive. Oh, Yep, dead goes man. for it, but ends up getting stunned up there. ไหวตัวไว Can't จั make ง as อะ far in as he would have liked. There's so much space for RRQ around this A site. Texture with the off, he's repositioned. Cushy going to be taken down. Swing out of the corner though, and Maniad intercepting two, and Texture doesn't get the shot off. โอ้หมดเลยครับ Massive round from Oi. Jemkin and Maniad. That's Sam. On now. Left to try to just hold on to the weapon, but Maniad is still on the hunt. เมื่อกี้ตอนแรกนึก Rotating ว่า over จะได้ here แล้ว towards นะ this B site, but that shatters the economy once again. That leaves that operator down on the floor. Oh, Texture ไม่เอา RRQ สัก getting หนึ่ to งเลยนะ 10 in this เมื่อกี้ round and barring a thrifty in the next. We might just be เสียดาย looking อย่า at ง that ยิ่ง tied up score line. Oh, Charon's getting hunted from behind as well here. And he will not be able to defend himself. There is a leak in mid at the moment from Gen.G, and RRQ have their finger on the pulse. They have figured this one out. They are going there time and time again and giving themselves options through market, through mid, for the wraparound to A. They are making Gen.G scratch their โอ้ heads ทามมิ่ง and แต่ละ catching them แต่ off ละอย่าง guard วินนี้ in different bits of timing. Guns not at the ready. Caught in transition. Holy shit, I don't know, man. Hey, David, it's not. I feel like I'm watching it. ตอนนี้เต็มคิมมากกว่าเท็กเจอร์ป่ะ เต็มกินมากกว่าเท็กเจอร์ไหมแต่ยังผมว่าคนก็ไม่ได้แบบมาทุกแมปYeah, well, that's what I was going to say. That's a commonality to come through from Gen.G, but it's just scared you away and they waste all that utility for the space, and then you go and look for the greener pastures or go back a little bit later on and you're still pretty handsomely getting the space back anyways. So for the mid battle, now is Gen.G with the lesser weapons. And it seems like the timeout call is triple stack mid. Yep. And it's just a bit of a speed up for RRQ over towards this B side as well. Not from Xfero, unable to find anything there. Munchkin alone with that Guardian, going to be forced back as the overdrive comes in from Texture, fishing for anything there in the smoke. Not much of anything going to be found, but now he does manage to find it. Cushy, some good damage across, but Charon getting taken out. Munchkin will also fall. นึกว่าเท็กเจอร์จะมีอะไรดีๆให้ดู Foxy9 on the slow creep, finds a headshot. Recoverable weapons a world away. Net on the crazy guy, leaves Jemkin on his own here on the angle, but he is เมื่ more อกี้ than ได้ fine. ได้นี่นะเต็มคิมนะ It's 11 ไอ to ตัวในสายโดน 11. จับ RRQ looking to pull off the unthinkable. And they are one round from gaining the lead and getting map point for themselves. Well, this is certainly turning into a comeback of all time from 10 to 2 down at the half. 12ก็เลย Be able to bring this one back and maybe even still win it in the regulatory phase. I mean, I was looking at Texture at that moment on that overdrive. He's getting some damage, but not collecting ทำไม on the Gen.G มัน kill. ดูไม่ค่อย Seeing แบบ no real ชวน value ทะเลาะ from สั the ก hit ราว that เลย gets used as well. Those are มัน some พยายาม costly แล้ว investments for Gen.G. Still 3 ults to try to utilize here, but มันก็ชวนอยู่นะ this work. หน้า Texture เอ try to go on the peak and does manage to find one, but it's instantly ให้เร็ว traded. ซะด้วย Crazy guy has been very on point with this. Lobby leader as far as the kills are concerned. But we have พ seen ยายามหา these ทำมัน 4 ก็ versus 5 or ดู 4 ดิ versus ภาพออก 4 มา conversions when Jemkin has lost his life. เดินด้วยกัน ได้ห เนี่ นึ่ ย ง So can เออ RRQ มัน do it again? กลุ่มก้อนดี Pick แล้ว up เกิน the เลย neural คิว theft from Xfero, grabbing that orb in B main. They've got the Nightfall as well. It's going to be off the op, but Munchkin peeking into the angle, and Xfero is absolutely favored. Now the neural theft comes จุด through, เริ่ม and ต้น that เล is ย going to reveal เจอ all. คอรอสว่ะ
And where do they opt to go to? It looks like the spike is going to be ushered over towards B, at least here for a moment. Oh, he's found the timing, hasn't he? Yes, he has, but he hasn't found the shot. Ends up losing that one. Karen getting closer. ตาจะบอด I'm not sure if Xfero is going to be quite ready for this one. Scoped it, Lee, never mind. He's absolutely on it. Can he get the last one? The answer is no, but it might not matter at all. The heroics here from Xfero to get them this far into the round. Absolutely gorgeous. Retrieval of the spike, get that plant down. A very large open plant. Paranoia Prowler. Here. On the side of RRQ and Ash with a recon. Couple of shockies. Would need to push them silently, you'd assume. Where do you think they're going to play? Even then, this Paranoia could absolutely just end up being his undoing. There's a Prowler. There's still a Haunt here. Checks the corner. Finds the headshot immediately. Recon in case they're double stacked. And yes, he now knows that they are. Clear the Prowler. Looking to try to hold this one to half. The Haunt reveal. Clears it, but Cushy is right there. Ash cannot respond fast enough. RRQ. They've completed the run back, but can they complete the map? Gen.G now need to take this into overtime. An unthinkable statement from the half. If they want to make this a 2-0, otherwise we will be getting corrode. A seat of the replay from the POV of Cushy there. Just on the corner, on the left side of the spike, or the right side for the POV of Cushy. เฮ้ยมอนเดือด Shots จัง through นะ the corner of the wall. That is... Oh boy, RRQ. One away from convergent paths. An avenue into this B site. The Nightfall as well. You hear the Prowler. Two from a Rolling Thunder. Prowler doesn't check into the Yeah, side. It but just so ensures that main มันจบ has ที่ been หน้า opened บี up. Gen.G, they're stacking in the right position. Can they do anything about this? Hey. Lunch can slow it up. He's able to only find one as Jemkin now. Trades it back for two. Now โอ้ a โห third. Conversion อะไร pass เลยมันก็เป็น available ใจ to Husky's ว่ะ Fury. A final tag, but not a kill. จริง ตีแอชมาช้าไปหน่อยพี่ A Foxy 9 2v3 with Foxy 9 needing to find value off of this annihilation. got the grab net as well. You can use that as a bit of a call, but it's just going to be the ult ripped in. It's kind of โอ้ super จบ early. ละกดเร็ว Just ไปว่ะ try to clear these really shallow positions, but everyone is disconnected back in towards main. The annihilation, in fact, finds absolutely nothing. It's because of the paths and they're out now. Sends it through, but doesn't find the hit. Shock dart to the corner. Nothing found there. They know that that's clear. Push forward ahead of it. Jemkin gets an ace to map. ไม่มีแบบสาม ไม่มีแบบสามพี่เลย ไม่มีแบบสามไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง Match found. Cool. Let's go. ตัวไทยแท้ M8 คัมแบ็ก โอ้อะไรวะแทนที่จะปิดไปสวยๆจะได้แบบไปหาหาข้าวหาปลากิน สู้มือซะงั้น
Strap yourselves in, agents. This ride's going to. อุ้ยทั้งมีดทั้งสกินเลย Let the killing begin. Show me a target. เฮ้ยแม่นจังไอ้เหี้ยเดินยิงเข้าหัวสองนัด Destabilizing. Hey. หายใจเข้าลึก Ultimate orb spawning. Reloading. Not enough. One down. Next. Reloading. New stage in 10. Inside. Your fault. Reloading. Careful now. Stage 2. Neutralized. Headshot. The hunt begins. Charge your bolts. Arenas on a rampage. New stage in 10. Stage 3. มันบังสโคปกูนักหนามันไม่ Nailed them. Four. Three. No distraction. No, you don't. what Sorry, bro. Ready. 10 seconds until stage change. Be faster. Careful now. Final stage. Going up. Loosen up. Raise is on. พูด Duck. Reloading. Careful now. 15 kills remaining.
You and me. My ult's ready. What's this? I gotta wait. ผม Kills remaining. Joke's over. You're dead. Careful now. anything though, we know that Ewok definitely wants to stay in this game. In ยังอีกเหรอมาละพี่เอ๋ยโดนอันนี้ไปละสกัมเน็ตกูอยากกินตำปูม้าว่ะแชทตำปูม้าปะล่ะโหออกซีเฟกเหรอวะไม่เอาเดดล็อกว่ะโอ้ยลืม But they lose money in the process. ขอโทษขอโทษขอโทษ We get a little bit of settling down in towards this pistol round now. คุณนะท่านเนี้ย ไปเปิดใน OBS In เมื่ the อกี้ little ไปปิด exchange, OBS Jemkin also low. Putting up a heat on Ah, the he lane. would I have. understand the He double would. duelist, but it does shift a lot of the roles coming in towards กระ this บวนท่า map. พี่วูด 3 times played, 3 different comps. This one the most drastic change so far. อุ้ยคิวมีของอยู่เนี่ย นี่ไง Just because she's still able to come away with one before getting taken down. เฮ้ยแค่ใช้ For Foxy 9. แค่ใช้คอมโบกระบวนท่าพี่วูดนี่มีของเลยเหรอ มี Upgrades from the classic to the ghost in this 3 versus 3. แสดงว่าไปดูคัมภีร์พี่วูดมาแสดงว่าไม่ธรรมดาละ แต่คัมภีร์พี่วูดนี่คือของแท้เลยเอาสามเอา They สี่ should recognize that it's either still the bottom mid play for Gen.G, otherwise it's the pivot in towards the B site. And Jemkin being the closest would have to hit some double dinks with the classic or sit pretty and wait for this flank to come on out. คิววอลฝั่งกันแปลก He's going to be tucked here at backside, slide across texture on the P, ใช่ไหม unable to spot him. So far, Jemkin's position ๆหลังซ้ายยังไม่เคลียร์ unknown. Wants to try to shift forward, maybe find a timing onto the planter. Spike planted. Well, he will be able to do so. Foxy 9 going to be taken down, but คนละ texture เอาไว้ quickly ละ will be able to trade it back. Shots flying, Munchkin Way with a up. headshot, finds Crazy Guy, and that leaves Xpharaoh เรา now. วิ่งเปิดเสียงเลยฟอลโล่ รีบจัดรีบจัดรีบจัด รีบมาก The previous map from ไง him, but cannot make it happen here. It's going to be a third pistol for Gen.G. มันทำอย่างอีก Once 3 วิบอม again, ระเบิด find the opener here. แม่งเพิ่งวางเมื่อ But กี้ it's on the attacking side. We know that they can play attack. It's Imagine defense blue that we know version that lah. they are going to be needing to be slap silly to awaken there. And when it comes to Corrode and you got a Waylay in play or even a Neon in play, we do see these combo sets over towards B. Paranoia's on over and Fade Haunts as well. So we've got a lot of different structural ideas that can come out on that defensive side for RRQ. Gen.G keeping things steady for now.
RRQ, big push up in towards mid. All 5 players here in this position. Yep, great position. Think better of that one. Wall about the fall. Texture out into the open, but it's just a slot into the corner here. She staying disguised for the moment. Karan taking some shots. Paranoia going to be sent to try to dissuade them. Monyet on top of him in an instant. Finds the kill, collects the bulldog, gets ส out วย of แล้วเอา dodge. บูลด็อกไปด้วย He's got one of the better weapons as well. แล้วเจนจีซื้อปืนแบบหน้าแพ้จัด Jimkin trying to go on a late little lurk surprise. จริงๆมันดูประหยัดจัง Finds the one crazy guy noted. Solid เฮ้ย paranoia, solid ซอง right ลูก click ซอง as they continue to bleed them. โอ้ Slide forward. ดี And อ่ะ Monyet gets the thrifty to tie up 1-1 off the rip. We see so many teams on this map globally think better of anything on mid, especially when it comes to these pistol stackings. When you're playing a Viper comp and a doubled Viper comp on both ซื้อปืน sides, หน้าแพ้จริง up and downing on these walls, isolating a lot of these different angles. Fast lanes thrown into the mix as well. You have to have your head on a swivel. You have to be ready for chaotic duels and capitalize on the moments and space that you are given. And that's exactly what Monyet just does there. Sees the gap, has the gun, delivers the blow, steals the round. Texture with a great shot, finding Jemkin. As they look to try to thrifty them right back. There's one hero guardian, 2 sheriffs. เฮ้ย But And look as well, at where Munchkin ball, โอ้ where he โห was. กำลังมือมือ มอน it's อีก actually แล้ going to give an ว early heads up as well to RRQ จะ that ถึง they ฟัง do ฝัน now อยู่ need แล้ว to เมื่อ be กี้ worried ขอ about ที่ that โค้งเดียว space being จบแล้ว found เมื่อกี้ for the next coming rounds too by Munchkin. เมื่อกี้หักซ้ายไปจบเลย Very GG เลย quickly วัน before he นี้ can spring into action. So impressive that he got to where he did. Yeah, that's for sure. But now as we ถือ equalize เมื่อ on กี้ this ถือว่ามอน 4 รอบคอบนะ versus มี 4, มัน Monyet รู้ว่าแบบ just มีทามมิ่ง sprays. ที่แบบว่า Texture continuing to try to fight back. ไหล It's ได้ gonna be a weapon recovered ครับ here to กลับ Yard. มาเช็ค Texture just swapping it over. The Guardian going to be left behind as they pass the Outlaw over to Ash. Corner check in from the Prowler, but Relay Bolt is there. Monyet looking to try to keep them covered. โอ้โหโดนดึงเป้า Just finding that timing. As Cushy tucks back into the smoke. The C's massive connects on Oi. the 3. Paranoia on the โอ้ 2. โหคารอน โอ้โหแล้วสองตัวโดนบายไม่ได้ตัวนึงไง คารอนมันเอาให้อะดิ Dodged it out. Gun here. He might just get caught though. Gun barrel forward, and yes, it's an easy shot. Hey. Crazy guy as he looks to bail them out, Oh. but cannot. It's Texture starting the Texture round,ด้วย getting them over the Texture finish line, and it's back to back Thrifties. We're just going to flip-flop in the map apparently right now as we flip-flop in Lemon the mi anti series. In an unexpected third map coming on forward here. If you didn't think Pacific was full of giga bangers, กำลังจะถึงฝั่งปันอยู่แล้ว จะถึงฝั่ง Oh, ฝั I นอ was, ยู่แล้ว I was about คือ to ถ้าเมื่อ ask กี้ the เลี้ยวไป question. จบเลย Ladies and gentlemen ตรงนี้ watching มี around the ลำบาก world, แน่ I do not entertained, because how could you not be? It might be scrappy, it might be messy, but my God, if it isn't fantastic to watch. can RRQ do it again though? Monyet has Overdrive, has Phantom, but is at the wrong side of the map in a bit of a speedier Mon B super, position. Spot out the blind there. Jemkin dead to rights. Monyet is going to be the danger man here in Oi. this round. But Nia. Texture Oh, fishing into the Texture. smoke, able to find another. ชื่อศึกของลีออน ล่าเลยครับ Should have full control of this site. Got the wall to block off Link. You got a flank hole too, but okay, Xfero. โดนแง้ม Able to cool him off a bit. 7-2 with that one, but Karan able to find Xfero here at the end. He's not คารอนนี่ไม่ก็เป็นหนึ่งอันตราย crazy guy. พี่ไปตีบอลที่ไหนวะแม่งมุมกับไอ้แมงป่อง ตัวอันตรายอยู่ He'll drift away. Crazy guy will just look to go down to the spike. มอนต้องเซฟ Try to stem the bleeding a bit, but RRQ not going to be able to go for the three-peat here. You are getting very close as well to a massive amount of ultimates on Gen.G's side. You've got your own overdrive, but you're one away from every other ult bar the Viper's Pit. A map that when it came out was very defensive sided. We've seen a lot more prowess lately with attacking side successes. And I want to take a little bit of a breath in this scenario. We do have to remember, even though this series has been absolutely chaotic through the first two maps, in the history of Corrode for these two teams, we have not seen success for RRQ. They lost to GE, they lost to Nongshim. We see Gen.G's first play against DRX who pick it, and they shut them down 13-6. And they followed that against a win against Global. So we've got a team with 2 losses, a team with 2 wins, and again, a new look to RRQ agent-wise.
And if you believe in transitive property, that means they should be favored here, given that they were able to best GE where RRQ could not. That, however, is pseudoscience, and we throw that out the window. Absolutely. There's a relay bolt to try to delay. อุ้ยทิกเกอร์ Instantaneous there to find the kill. Xfero, however, doing well to quickly reply. Bite doesn't really connect on to him. I was going to say, remember, one away from a lot of these ultimates is Gen.G. They're going to fashion themselves a resurrection that they can use later on if they want, but it's not really in a tenable position to use it on the B site. But they are getting funneled closer and closer towards the Jemkin, who could just quickly pivot back around over towards Yard, but it looks like instead they're going to look to just still push into วอย mid มันกินมันแบบ and still find a final resting site for the spike here on B. Then again, I'm a โอ้ liar. โห Jemkin will be there and will be able to find Ôi, the dạ. first shot. Down A. Slowed up, floating ปั๊ม down. ยักษ์จัดอะ There's some เจ Gen.G อสไน now. มาดักเนี่ย Absolutely pinned in. Last Karan player not standing. going to be able to find the shot. Snappy from Crazy Guy to immediately มัน dispatch วาง him. เป้ารอนิด That's นึง Foxy 9 เดด now. แมนจัด Left to his own devices, the res, a bridge too far. Changes it up, doesn't it? Crucial op kill and a little stalling from the 30 saturate. seconds left. Foxy 9 might not even survive at the tail end of this round, looking the wrong way. That he is. Taking everything away from them, exactly what RRQ need to do. Steady the ship, don't let คงทุ่มเท Gen.G มากๆแต่ get ไม่ on ด่าน that กัน big เลย streak. เอาคงแบบเอาจริงจัดวัน Maybe เนี้ย RRQ are going to be a couple of pirates here and find the fallen ship of DFM. Little by little, clearing a lot of these angles. I'm eventually expecting Odin plays to come in on this defensive side as well. Don't say that. We know Cushy likes it here and there. It can happen. Especially now that he is back on this fade. Well, so far he is playing a very honest game of Valorant, so I appreciate that. We don't like honest Valorant here. And when it's the Odin now, that I certainly do. We like messy Valorant. We like, Sure. you know, scrappy APAC average round Valorant. Sure. Be a little bit sneaky beaky dodging the haunt though in your own dark cover, but it doesn't look like RRQ give a care at the moment because they are all still surrounding this B site on the expectation that it might still pivot here. I say all. You got the operator still watching mid, and you've got old mate Crazy Guy off to the A side. But they have the feeling that this may be a bit of a more A-lent round, or B-lent round rather, for Gen.G. Fraction's been used. Prowler goes deep enough to get the spot here onto the operator. And that now puts Munchkin into motion to try to draw some attention here. Ooh, the ops on the line now. It's getting in deeper and deeper. Boom. It's going to be good for the shot. Expecting some more pressure coming their way, but given that there's just nothing but silence, this allows for RRQ to keep their players in the current positions. And if you want to try and bully your way into that B site with a Nightfall, for example, Paranoia combos going out, you still got Snake Spite อ๋อ available เรื่องที่ for จะไปชุบมัน Xfero. กิน You got a lot of this utility actually held by RRQ. They have not felt the pressure in this round, it feels like currently. 20 seconds to go to this A site. Smoke onto the angle. Oh. Rez is going to be used, so Munchkin right back into the fight. Watching for that scale forward, but Karan now dead in mid. Great kill from Cushy, and the time is getting away from him. They still have to try to break their way forward, but Ui. Jemkin is holding the door a tiny little bit to try to จะ go ไล่เศษ forward. วอลแบบ what the fuck Keeps him coming from behind, but there's Ow. the interrupt, and there's Nè, the mới đếp round hình. getting away from him. 3-3. RQ tie things up. Just นี่มันบอก no ติ๊กต็อกนี่หว่าเนี่ยเคยเห็น sense of security for Gen.G in that round. It feels อย่า like บอกนะ RRQ Q not giving them any real tools, and when it push comes to shove at the end of it, you try to narrowly get a plant down, นี่ break จะเป็น the ice Gen.G chunk, Slayer ต่อ just ไป stop the plant and stop the rounds. 3-3 tied up, time out. Cold as well into this next round. Expecting from Gen.G, of course. One enemy remaining. Good fucking run, guys.เอาไวจัดโซโล่แบบนี้เย้เขาขายที่ดิน234 ตารางวา
ไม่ถึงไร่นะ ขายเท่าไหร่ 52 ล้าน ไม่ถึงทำไมมันแพงจังอะ ราม3 4 players poised for it. แพงจัด Only Ash split off towards A mainมี here ผ่อน for the ไหม moment as Karan does get noted. Munchkin looking around that wall. หรือทีมหนึ่งที่ได้ไปจะเป็น T1 Karan has gotten into a forward position. Jemkin considering going for a little bit of a deeper peek here. Did they just try to overwhelm this waylay? Given player positions, it seems like that's going to be the correct guess, but how are they meant to get rid of him? Don't think he can really. Finds one, he can send a ใช่ saturate. ครับ Just go เขา ahead หลอ and ดใคร cover ได้ the มิด retreat. นี่แบบ Shot ได้ out, เปรียบมาก saturates there. เอ้าเหลือ 1 Damage, never mind. It's a ton of damage. It puts โอ้ him จิม one. กินยังเหนียว Get on the repeat. Able to find Foxy 9, Monyet. Getting frazzled a little bit, but still. จิมกี้มัน Go ahead, steady it. คือสไนจิมกี้เอคือมันโหดจัดอะ Smooth criminal. As he will be able to assassinate him, and that leaves Munchkin just rushing forward here into เห็น Crazy จิม Guy's กี้มันส open ไนยืนอยู่ arms. เอคือตอน Thrifty นี้แบบ not to be found. T1 Lead Long is, that- however, for RRQ. มีมุมไม่ You ตัด gotta เยอะมากเลย remember, Monyet, it's not like he's playing an มัน Asian ซื้อ right มุม now that ถู he กหมดเล doesn't ยนะ know what to do on, right? Neon, very comfy for him, saw it over on Haven, even if they weren't converting on the map. อาจจะต้องเอาไวเปอร์มา Good ไอ้นี่ awareness ว่ะ as well with this operator. ป่วนเอว่ะ Piloting on this waylay, really good with the saturates. I've always been impressed with Wait, Jemkin, wait, just wait, reactive and wait, playing around this newer Wait, agent in this cow. game. It's over. Take the lead now as RRQ back into the buy state for Gen.G. Where are you? มีวิธีเล่นอยู่ Lots of quick utility into this B site and a reposition. Yeah, a bit of an unorthodox TP position here Okay. for Karan. Puts himself in at top mid, and this is going to go unexpected. Strikes for one, knows it because she's going to be nearby. Maybe played it a little bit more patiently. So you can see it's a bit more antsy compared to the first 2 maps. And pressure really starting to rack up. Nightfall will show that the A site is clear, but do they lend credence to this back box position from Crazy Guy? ก็ยังไงอ่ะทีนี้ Well, for คือ now, เข้ามาใน it's ไซ all ต์ on คนเดียว Munchkin to try to do that because Texture is still sprinting his way over. Not going for the Munchkin's plant. alone here on the site. Needs to fight his way out. He Oh. cannot. Karan now going to be struck down as well. Down A. แพ้ว่ะจริง As จริง the timeout call strategy into the buy round Pala. does not work out for Gen.G unless Texture can find himself 3 แฟน quick จิ kills. จีนี่อุ่นใจ อย่า แพ้เลยเหรอ แม่ง เพิ่ง แม่งแพ้แล้วเนี่ยใจ They're แม่ง gonna แพ้ไป regroup แล้ว together on the site now ใจ as well. ใจไม่ไหวแล้ว อืม That 3 versus 3 points. ใจพี่เอ๋ยหรือใจ trying to get Gen.G plans, try and get the pit up. สอง Not อย่าง the เลย option for Gen.G. ตอนนี้โซโล่อยากลงมาเล่นเองละ ตอนนี้เจนจีชนะแหละ 30 seconds. ต้องลุ้นเลย Really trying to clear every which angle. ตัดกันแต่ว่า Spot on a เต็ม one. คิมมันไอ้นี่ครับผม Flag is ตอนนี้ there. จิมคิมมันบ้าไปแล้วตอน Let's เนี้ย bring this one to its end. Could just try to retreat out. He's got a relay bolt to try to make an entry of this, but just look at the setup. 3-way high-low all the way to the back of the room. So that is now 5-3. RRQ looking alive and well here on this defender side. Oh, they're Alright, carrying thank some God. momentum from the Yep, previous would map, have that turned is for certain. It's always great plays when these 2 teams battle. Thought it was going to be a different circumstance at the half of the last map. Enemy I remember stage 1 finals, right? 13-11 Ascent, 13-11 Icebox. We always get close ones. In that series as well, it was 10-2 at the half, and it was a massive comeback. You thought it was going to happen. And Gen.G actually ended up winning that one 13-11. Right now, though, it feels like the scales are Yeah, ever probably so about tipping in Gen.G RRQ's team out. favor. Close towards top mid now. Big emphasis on these mid duels time and time again. Still having 2 ults to work with, nearly 3 with the Xfero, 1 away from having a pit. Bring them down. Monyet ready to try. Hit the go button, slides forward. มันมาเล่นแกมเบิลจัดอะดูดิ Fast enough, แบบ so หน้าเอมันปล่อยไปเลย kill found, sees out. Cushy. Counter sprayed off the angle. Otherwise, maybe แล้วแม่งมาซื้อกลางหมดแล้วมันซื้อถูกสุดเลย Yeah, catching a significant number but can't finalize anything. Paranoia, I don't believe hits Yeah, on we got Xfero. by Either way, Juicy. will have expired by now. Cushy reslots in towards tower. Smoked off for the moment. The haunt going through, needing to be cleared. Does so. But Xfero holds his own, finds the kill. Looks for a little bit more. Oh, He's able to always find saw. Foxy 9 as well. down B. Pit angle for Munchkin. Sends it out อ่ะ immediately. แล้วมาบีแล้ว He แต does ก have เดี๋ convergent ยวกลับ pass, ไปเอ they can ต่อ look วี to หน้า regroup. He's going to go over to B link side of things. Crazy guy just sending out Yeah, someไม่สู shots. สี Swaps the ไม่สู weaponry. สี And Ash, ooh,
A little bit of split attention there on the targets, but eventually he's able to find Jemkin. Cushy goes พอ down. บอกแพ้แล้วไม่บ้าเลยจริง Still just trying to play to get some damage in, and damage will be found, but just for the one. ๆ Gen.G นี้อยู่ในชะตา Break ใน this กำมือ little ผม win เอ้ย streak here from the side of RRQ. They ชะตาอยู่ rally ใน back and get กำมือ themselves พี่ one เอ๋ round แล้วตอ away นนี้ from tying it. Yeah, I mean, when you consider Corrode as well, you think 4 rounds on the attacking side is generally still kind of okay. But I feel like in the grand scheme of things, when we've got RRQ on an absolute heater and shooting at the moment, they are going to come out with a couple of attacking rounds on this double duelist mark. No, they absolutely are. And one of the things with this pivot that also really พี่เอ๋ leads หม to ดใจ them Gen.G being ก็ได้ favorites. ได้วินพอดี Well, okay, your defensive setup, yeah, you just put up a sage wall, try to cut something off. Yeah, Wayley they're going to goes get Well, over. over fan it. DG ไม่ต้องห่วง Wayley พี่ goes เอ๋หม over ด it, ใจ Omen แล้ว goes over it. They're going to quickly break it. They got a lot of options. This is a very crucial round for Gen.G to try and at least keep this half even more favorable for them if they can. 6-6 if they can take a lead. Don't want to see this one go 8-4. At this point, you're not really going to be able to deny the operator, so you have to try to play around this. There's so much money available to RRQ to continue to try to get these purchases in consistently, even in losses. Proud to lead the way against Crazy Guy. We're trying to go on this push. Texture sliding forward. Crazy Guy just can't track him down fast enough. So kill does get found. Jemkin now on the peak. Snappy enough. Texture falls. เหมือน On อ yet อก now, มันเดือด looking จัง to slow วะ them เนี่ย up. The relay bolt to clear ได้ the บี hog. แต่เดี๋ยวไป Nearly ตี cost A him his ต่อ life. เนี่ยตามที่พี่เอ๋บอก ตามสูตร The ใช่ปะ fast lane, but it's just going to be sprayed. They're Okay, unable toไม่ catch him there สูสี through that smoke in the end. Bit of a reverse wall. Did they even give themselves some space to go for the plant? I don't know. No, they haven't. Now Munchkin is dead. หายละ Oh, this is a fumble. Gen.G, they've absolutely La put wall themselves in. Now they're going to try to find their way ไม่ได้ through Xfero across the opposite side of the map, but there's just not that much time. Have to check every single corner. เฮ้ย And it's just a wide swing from Foxy 9, but quick on the pivot. The two remaining players from RRQ, they're sprinting the match. If Karan had from the shadows, he could beat everything and fix this round, but they are indeed going to beat them. Jemkin with an operator though, Achilles. Not going to be the greatest here for the retake, but if he can get it onto a hard line, slow them up here on the approach again, the time is just not going to be there. It could just be their bane. The end of this one, as there's a shot, Foxy 9 dead. The repeat, Cushy has Karan, and the round is over! The kills be damned, they won it on the clock! มันน่ากลับไปเข้า A นะ RQ เพราะมันได้ข่าว up เล to ย 6. That is an absolute fumble, Well, unfortunately, for well, Gen.G. In the heat of the moment, you feel like it's going to be from them. Texture with the opener into Crazy Guy. But how many damn times do we see these 4 versus 5s go the way of RRQ? Last series, 18 first kills. The last map, 18 to Gen.G. And 6 to RRQ, and they still come away with a victory. What a great Rotate recovery in this round that could ถ้า have เวลา fallen น้อยลืม over ไม่ for ได้เลย RRQ. They are โคตร now ไกล setting เลย themselves up for a 7th as well. Pit จริ still งๆมันก็ available เล่น as ซิ่งอยู่ Pharaoh. แล้ว Maybe just ready to send that one, but no. Might not need it. He doesn't. Oh, They'll just yeah. quickly dispatch every หรือว่า single member เอา here. แก็บ As Munchkin, nothing more to do but to grab the orb and then get ready to die. Jump out. Can't even find Mon yet. Flawless round for RRQ to guarantee the lead at the half. Gen.G reeling. 2 ultimates to try to work with to try to make this a 7-5, but it's 4 available to RRQ. It's going to be really interesting for me on the flip side as well, right? Because it's for RRQ a change of compositions, but it's also the teams that RRQ have played previously do run some pretty wild comps as well when you consider GE's composition. And I mean, Nongshim's a little bit more mainstream. Deadlock's Sova, Neon, Omen, Viper. Double controller state, but Gen.G on comfort positions, comfort roles. Hot reveal. Little attempts here from Karan. จะ Tries ให้ to ไม่ get พัก slotted, but it's a little bit too ถูก late. ต้อง Break of the angle, refract back and texture. Well, says, okay, just a moment. They want ได้ to ครับ Brief little pause to be able to find that one. Yes, they would love to get this res as Cushy. Going to be blinded out, Got taken down. พอเมื่อกี้ไอ้กุชชี่โดนบายผมแบบผมเห็นภาพเลยชะตาขาดแน่นอน Don't tell me this is going to be โอ้โห another พลาน้อย ก็ไม่แย่นะ win แบบ around นี้ from a deficit though. ไม่แย่ 3v5. บุกได้เยอะอยู่ Munchkin to find the space here, but there's still just so much มาตรฐานบุก pressure ด่าน on นี้ top คือ of it. 8-4 Xfero's อย่างต่ำใช่ไหม waiting. Last time it 8-4 was Gen.G suffering that first loss. 7-5 So นี่โอเค ได้ เลย 6ได้เล่น Maybe. But it feels like if this one gets away from them, it would just end แต่ up หรื being อติดจัดไป backbreaking. 12 Once again, อะก็ยัง clearing กลับ the มาได้ rotations. Moniette is walking forward.
And a crazy guy dies off screen at the same time. Jump peek, I don't think he actually got the spot. Caron, yeah, he certainly does. Gonna relay that over as the Nightfall goes in, and Xfaro now needing to hold his own. It's good for the first. Can't find the follow-ups. Gen.G, a hot start, but now find themselves disadvantaged by 2. A little bit of a how you doing at the tail ends there with the from the shadows. A much needed round, you'd think, for Gen.G as well. 7-5, they're trailing, but it's not like it was too complacent in the half either. It's not like they are just blown out of the water. Like a 10-2 that'll be in their heads from the... Very good about what they've achieved there on that half. So we now get ready to go into this one. 3-2 on the pistols. Gen.G out in front in that regard. RRQ take that first step towards advancing forward here in this lower bracket. They can find it here on the attack. It's going to be the start. That is for certain. If you allow RRQ to get off to the races on this attacking side, well, they are going to take it far, and they're going to take it fast. Look at this, it's already up the guts. Yeah, Ping's coming down to texture, dead off the rip. Ash trying to get the count spam there on a crazy guy. Will be able to find him through the box. The hinder out on it to Caron. Turns away, the worst possible moment, and ends up getting taken down as Munchkin. Similarly, ends up dying to Xfaro's hand. Player advantage now with the spike getting ready to be planted. Jimkin swinging out, might even just go on a big world tour all the way back around through mid. Good. There is no wall here for Foxy9. It's 2 slows. Would reveal position 2 using any util here as Gen.G. He'd already used the wall to try to cut off that B. Yeah. No attention paid to it. Prowler forward. Slow orb out. Swing of the corner. And that is just going to be a bad timing for Ash to try to have util in hand. Xfaro will get him with a sheriff shot. 3-3 in pistols, but 3 rounds the lead now for RRQ. Yeah, a little bit surprising there. Send out the Prowler, goes into the wall, you send out a slow, and you want to get out a little bit more utility, but it's just not coordinated with the team. You're trying to go for a peek, it feels like one player and the other one wants to throw out some utility. Really big disconnection there at the moment that it kind of matters the most. When you've lost space in mid, when you've lost position through link, through yard. Plant goes down for the side of RRQ, they're hitting their shots as well. So they start getting a little bit ฮารอนบินไปรอญี่ปุ่นเลยน่าจะใช่ประมาณนั้น For ใช่ sure. 2-3 วันนี่แหละ secured. Lengthen that lead. 2 pistols in hand and good amount of damage on him on yet. Granted, some of it decay, but at this point, you take anything that you can get. Munchkin checking forward. Sees nothing and just backs away. As now Gen.G all wrap their way in towards mid. With the smoke there at the bottom of it, they can't really try to scale forward off of that. The orb take does get noted. Does feel like RRQ are going to peel away from this B-side lean. นี่17อีก2 วันที่17ไม่ได้ดูอีกแล้วครับภูมีเฟสอะไรวะอะไรกับทารอนกับเป๊ปไม่เคยได้ดูเลยแบบโอ้โห Tell you enough. Start trying to move the forces around back across towards that A side. When you kind of do want a gamble stack here as Gen.G as well with the pistols. Get out as much damage as quickly as possible. Well, if they come pushing into mid like this, the gamble stack is exactly where it needs to be. It's going to be a จะตายอยู่ที่ทารอนเลยครับว่าเฮ้ยจะได้ไป Has the sheriff in hand. Swing at the corner. That's the headshot immediately found. Looking for a little bit more. Foxy9 able to find crazy guy. The sun going to be coming through. โอ้ยไม่ได้แต่ Go ahead and clear out the remainers. Right click. Ends up going wide. As Munchkin now trying to hold his own. Swings the corner. Finds Cushy. Spike down B. Just the sheriff here for Xfaro. 20 seconds remaining in the round. แค่เชลิฟมีแค่เชลิฟ Just a dance here of the Vipers. And it's Xfaro narrowly wins. Fantastic damage dealt for Gen.G. But they're certainly going to be feeling like that round win should have been theirs.
Oh, that's going to be a relief for Xfero that he comes away with that round, and a bit of a heartbreaker for Gen.G. Again, they had the right numbers, they had the shots collecting, they weathered through the ไอ้กูมีรอบที่แล้วก็ไม่ได้ดู Gen.G รอบชิงมัตเตอร์อะไรวะเตอร์เซี่ยงไฮ้ จังห ป่ะ วะนี้ไม่มอง ที่มันได้ 4 กระ แช บอ ม ก ป์ แล้ว A gun. มองถึงชนะแล้ว Well, a world where Xfero doesn't have a sheriff in half armor. Yeah. Bonus round now for RRQ. Looking manageable as Foxy9 misses the TikTok. Gen.G นี่ถ้าแพ้นี่หมดสิทธิ์เลยอะมันไม่ได้เก็บพอยต์ต่อแล้วเพราะพอยต์ที่วันเยอะกว่า Put some pressure up. Moniette. นี่อะนี่แหละ Foxy9 looking to try to make up for the oopsie here as Moniette pushes off the back of the haunt. Clear timing. Slides back over to safety. อุ้ยดีนะไอ้บอลมันไม่เข้าต่อ ไม่วอลเลย RRQ going to make their way into the site. เนี่ย วอลสงสัย Going on here with this ice wall. อ๋อมันจะวอลยิงเมนหรือเปล่า He's certainly made up ไม่ for มัน it. วอลตั้งแต่ต้นเลย Cleans เห็น up นะมันจะวอลยิง 3, เอ and เม maybe น it was all Hey, just ball a on the ruse toilet. to bait them into a false sense ball of on the security. To be fair, if I do go into a Fail site ba? in a Fail bonus ba? round such Fail as ba? that, and I see that Yeah, wall, fail. I actually get the idea that now you know that that's there, we have to take a little bit differently. We have to make sure that the hole is checked. We need to make sure that we're going through main, but also checking a new angle of Leng mak. elevation because that's been revealed to us. So it kind of is a bit of a blessing for RRQ that now they can recognize that that's possible. But still for Gen.G, I mean, you could have fixed that if you want to use it. Yes, for sure. And best out of a bad situation. As Jemkin, ooh, quick refract out. อันตรายเหลือเกินตัว Foxy9 นี้ as well does pick up the resurrection into this round. This one, good wall. Gorgeous. Damn good wall. Always love seeing a little boost like that, especially A main of Ascent, for example, over the standard smokes. Texture's gone off yonder at A. I wonder if that was just smoke spam. I think it might have been ย้อนกลับมาชุบ that or ถ้าเกิด Gen.G แพ้อันเนี้ยคือมันต้องลุ้นทีวันเท่านั้นเลย โลกไป A. These two players leaning over towards this A side of the map, but ว่า as ที the วัน walls แต้ม get เยอะกว่ามัน raised, it all becomes all the more Ui. ambiguous. แต่ถ้า DX ดันเข้าท็อปโฟก็เป็น มัน เรื่ หล อ อง กไงเพราะว่าอินโฟ And I think Gen.G that's the อ่ะ idea right now. They เห็น know มัน that เลี้ยว they ไป just A saw Sage Wall top mid. So they found the gap. เพิ่งเลยไป RRQ, แกม they're เบิล A aware of 3 this. เลย They ครับ have โอ้โห made สวย the เลยอย่าง absolute นี้ right call currently. คิดง่ายไป As soon as they hear the res go off, they know that they have. งานเข้าเลย So there you มัน go. มีชุบ All มันมีชุบ suspicions confirmed. Retake Gonna be ได้ much เลย อ๋อวิ่งไป disconnected ชุบปะ position Retake playing out from 5 tower. 4 Clears the haunt. Spots on a ก็ one. ได้ไป Amount of เต็ม damage in. เอ้า Finds him in the head. Against the Phantom as well. There's no traces from Munchkin. That's a sharpie from Crazy Guy. Just like that, Xfero lurks forward in แม่ง towards ซอย the แรก spawn, อุตส่าห์เช็ค finds the first. แม่งไม่เช็คซอยสอง Quickly overwhelmed, and we're back into a 3v3 with Moniette down the 19 HP. เข้ากลาง Very doable here for both ตก sides. ไกลไปโอ้โหไม่โอ้โหโดน แม่งโรเทตไกลที่ผ่านด่านส้นตีน โดนแล้วโดนแล้วอย่างงี้ไม่ทันละ No way, obviously, to try to raise this wall up. Smoke, one available here for Karan. Sends it in towards main, sees. It's a quick little grab. Still very slow on the approach to Moniette. Breaks the haunt, the drop down. Karan right there in front of his face. Foxy9 able to find one, but now they need to try to get onto the spike. They're running out of time. The counter spam attempt gets the spot on the one, gets the kill, but Crazy Guy. อุ้ยมุมยิงโคตรดี He อ่ะ trades it back, and he will hold his ground. A 3K for the IGL gets RRQ to double digits. And you put him up on a pedestal in that round as well. If it really is the call from him to know that res is coming down to pivot to that B site, it is a huge call from him. โอ้โหแต่ละ Spraying ช็อต that Vandal, a risky move into the tower smoke, but setting up for a post plan in the end. The smoke fades, his teammate baits the Post position plan away, he มุมนี้ picks บ้า up จัด and denies the defuse, he cements the last kill. Double digits achieved from RRQ. They can smell victory now. They can almost taste it. This is going to be an important round for Gen.G with this slightly lesser buy. Still have a good amount of firepower. The Nightfall as well. They're potentially for a retake or for some early information and dissuasion. สมมติว่าถ้าทารอนชนะเป็ดไปเลยได้นี่ลุ้นแชมป์เลยนะ No Nightfall to be found in this round. Opening kill goes the way of Xfero. Karan ก็เจนจีไปแล้วเนี่ย trying to see if he can get any kind of angle here. คลิปต้นไนท์เลย We'll just ถ้ารอนเนี่ยกลัวทีมเดียวเรากลัวเจนจีนะเจนจีกำลังจะไปแล้ว เป็นเลเกอร์เหมือนกันกลัวทีมเดียวเจนจี เออ Being proactive, just a little bit reactive here. ที่เหลือแม่งไหวหมดอ่ะ The open line at A. RQ ขึ้นมานี่คือแบบรูปปากอะ เจนจีเคยแพ้อาคิวมาโอ้ยแพ้บ่อยเลยครับหลายรอบมาก
แต่มันก็มีชนะป่ะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ Gen.G มันจะแพ้ก็แพ้ RRQ อุ้ยนี่ไง Haunt finds the reveal. The Guardian spray is there through the wall, takes him down. ได้ดีใจ Layers upon layers here for the side of RRQ. Early from Gen.G though, they are here. Themselves a Make it bit big but Guardian. Eyeball's gonna go ahead and give it up because they know Munchkin's position at least. Karan maybe a little bit more of a surprise. Has the paranoia, but has to win this opening fight, and he is drifting around in the opposite direction. The shot goes wide. Karan able to find one, but he's decayed down so very low. And as his health regenerates, it's only up to 40. Would have to be 2 instantaneous shots. Enemy remaining. สงสัย 1 สง HP สั now ย remaining. Finds the first player. Some noise made. Cuts back. The peek from Crazy Guy. And he is once again perfectly poised. 11-6 RRQ. 2 rounds away. Oh man, Crazy Guy is going kind of silently nuclear in this series as a whole, really. Over on Haven, putting up the numbers จริงๆด่านกัน with ของด่านนี้มัน Jemkin. จะเกิดขึ้นกับยิง Some masterful calling on the attacking side of Sunset to position the team to victory. I mean, on the breach as well, remember, and he's even getting there in the fragging department, but on Corrode at the moment, still calling well, shooting well. He made the exclamation statement earlier on, Achilles. คิวชนะแต้มจากการันตีเลยถ้าทารอนไม่เข้าชิงใช่หรอแต้มจะอะไรนะ แต้มจากการันตีเลย แต้มใคร คิวตัวปะเนี่ยเดี๋ยวไปดูจบนี้แล้วเจนจีอ่ะ ไม่นะมันยังมีT1อยู่ไม่ใช่เหรอ กรณีที่ทารอนไม่เข้าชิงนะIs this going to be the way that Gen.G get ต้อง back ให้ into it โอ้ on ย a อย่างนั้น sheriff หลายสมการแล้วครับอย่างนั้นหลายสมการแล้วมัน or ไม่คิด RRQ ดีกว่า going ป to วด be หัว finding the series point here. It's the last-ditch effort. The last timeout call, unless this ends up into overtime for Gen.G. Orb take puts Jemkin 1 away from the convergent paths. They have a pit for a potential post plan as well. Munchkin tucked back around the corner. A couple warning shots coming through. แต่อาจจะยากหน่อยเพราะว่าทารอนน่าจะได้ตัวแล้ว Goes down. And they're just reading this so well. Texture not killed, but now his Sage is a world away. He cannot get a res right now. He cannot get rid of heal, rather. And Ash 2 tagged to 65. Got to try and maximize things here. If the time ticks on very low, can contest the idea of using that overdrive, but RRQ know this. Can bait out a little bit of this utility through mid or bait in the position and attention away from the A side for when that eventual barrier wall does fall. นับหรอ And it's just about to be the time มึงใส่ร่างรอบแรก through it. Segments are broken. ยังไม่ท็อปโฟเลยถ้าแพ้ IQ เข้าไปแพ้ก็ไม่ได้ไปครับผม But does not connect these forward players, and immediately they are profiting. Monyet able to find 2. ไม่มียังต้องท็อปโฟถึงได้แต้ม Trying to see if he can line something up. The shot. IQ ชนะนี้ก็ยังไม่ได้ไปอย่างนั้น Monyet gets himself a third, and it's just Munchkin sat back watching his teammates die. As he cannot intervene, he cannot ว่า prevent สกอร์ยิ่งโดน this. กดดันเยอะจริงๆเล่นเยอะว่ะมันดูแบบ Are getting up to ก match ดดันมาก point. อะเพราะว่ามันแมตช์สำคัญเนาะ Not flawlessly, but they are still getting there nevertheless, and it's going to be 6 rounds of flawless variety that Gen.G need, and I'm not talking about 5 players alive, I'm just talking about getting these rounds done cleanly แล้วแพ้ to build up that confidence. IQ ต้องไปล้มT1 Because everything right now is going into the favor of RRQ. This series looked done, they looked out. But they have answered the call. This rivalry that has been building between these two organizations, the 11 series, the last 2 to RRQ's way. This is the most important one for the champions journey of these teams, and it might be done in this round. Poison orb flying through should tell you all you need to know. The bite going to be thrown down, the relay bolt as well. Jemkin, a little bit of damage going to be taken in the entry, but Texture
He's dead to a bite. Munchkin now having to eat the damage. There's the slow. There's the kill. They smell the blood in the water, and RQ has them surrounded, tearing them limb from limb. ปั่นลายปะ The pit into their faces to bring their ติด hopes สเตตไม่ลงอ่ะ of running this back ฝันร้ายหลายรอบแล้ว to a ตั้งแต่ colossal G2 แล้ว close. The shot into the smoke. Foxy9 can only find one more. ฟ็อกซี่นาย310องศาสปินครับ He เก็บ waits up 4 to the กูบอม K. There's so many players waiting for him. A ride to the wall to his death. 13-6. 3 different comps on Corrode. 3 wins in a row. Over. no โอ้โหเท็กเจอร์ แล้วฮิวจ่อแล้วเจนทารอนจ่อวาร์ปอยู่นี่ไงข้อเสียของไอ้นี่เจอแหละผู้เล่นที่แบบประสบการณ์น้อยกว่าคือแม่งรับแรงกดดันน้อยได้ต่ำกว่าตอนนี้เจนจีลุ้นได้อย่างเดียวเลยครับตอนนี้มี13 แต้มใช่ป่ะลุ้นให้ RQ แพ้คู่แบบทีวันลุ้น RQ แพ้ที่วันลุ้น DRX แพ้หนองชิมจบเลยได้อาจจะได้เข้าเพราะว่ามันเอา2 ทีมใช่ป่ะล่ะก็ตอนนี้มันแต้มเยอะสุดอ่ะคือต้องหวังให้คนอื่นตัดทีมนี้ให้หมดเลยซึ่งถามว่ามีภาพไหมก็มีโอกาสอยู่ไม่เยอะแต่ก็ยังอยู่เจน12เส้นทางอยู่ ใช่เหรอไม่แพ้หรอกตอนนี้ต้องมายืมมือทีวันแล้วตอนนี้เอ้า RQ เจอ DRX เอาเหรอโอ้เห็นเป็นเรื่องแล้วโอ้โหแต่ DRX ตอนนี้ก็หนักครับRQ ชนะ DRX ได้ว่ะได้2ท็อป4เลยนี่ว่าใช่วะท็อป4เลยไม่แต่ถ้าชนะ DRX มันมันก็ไอ้นี่เลยท็อป4แล้วเพราะมันไขว้ไงอย่างนี้ RQ แม่งมีสิทธิ์ไปสูงมากแล้วทารอนสูงปะทารอนมีโอกาสเล่นสูงเหมือนกันทารอนมีโอกาสเล่น2 ครั้งต้องชนะให้ได้สักครั้งหนึ่งตอนนี้ใช้คาถาฟันปลาก็ได้เลยตอนนี้ทีวันแทบจะลอยลำแล้วนะจริงทีวันเป็นคอนดิชันอะไรที่ทำให้มันไม่ได้ไปวะแพ้อันนี้เหรอแพ้อันนี้เสร็จใช่ป่ะทารอนเข้าชิง DRX Top 4 DRX เจอ RQ มันก็ต้องตัดกันเองอยู่แล้วดิหรือว่าจริง RQ มันต้องแล้วนะใช่เหรอ RQ มันไม่ได้เจอทีวันจริงๆเหรอเจอรอบนี้เลยมันไขว้พอสายล่างรอบ2มันไขว้พี่เพิ่งเห็นเหมือนกันถ้างั้นทีวันก็การันตีแล้วดิใช่ไม่น่าโดนแซงละนอกจากหนองชิมหนองชิมเข้าชิงหนองชิมเข้าชิงใช่ปะทารอนเข้าชิงก็ไม่โดนแซงอยู่ดีใช่ไม่แล้วทีวันแต้มเหลือแล้วGen.G ก็ยังได้ไปใช่คือถ้า DRX ชนะนะทุกอย่างจบเลยอันนี้สำหรับคิดง่ายเลยนะแบบไม่ต้องอะไรนะ DRX ชนะทุกอย่างจบเลยแล้วก็โอ
ผมก็Gen.Gก็จะมีแล้วถ้าแต้มมันเท่ากันอ่ะอ๋อแต่ถ้า DX ชนะใช่ป่ะแต้ม DX จะขึ้นไม่ได้วะไม่ได้ก็Gen.Gก็ตกอยู่ดีถ้าสมมติในกรณีที่ทารอนเข้าชิงต้องเป็นแบบ T1 เปเปอร์เล็ก DX เข้าชิงอันนี้Gen.Gถึงจะได้ไปเหมือนที่เซต้าบอกT1 อะไรนะ T1 DRX เปเปอร์เล็กเข้าชิงถ้า T1 DX เปเปอร์เล็กเข้าชิง3 ทีมเนี้ยGen.Gจะได้ไปโดยอัตโนมัติแล้วมันจะเข้าชิงได้ไงพี่มันต้องมาเจอกันเองก่อนก็ถ้าเป็นT1 กับเปเปอร์เล็กlower bucket semi final มันต้องมาเจอกันเองก่อนนี่คือตอนเนี้ยT1อยู่สายล่างใช่ไหมถ้าT1มันไต่ขึ้นมาชิงข้างบนอ่ะได้อ่ะกับเปเปอร์เล็กอ่ะหรือว่าDI ก็ได้ใช่ไหมเข้าชิงสายบนสมการน้องไปเล่ยากจัดคือทารอนเข้าไปรอสายบนนองชิมสายล่างทะลุขึ้นมาชิงกับทารอนมันจะแค้นอะไรขนาดนั้นไม่คิดแต่สมการนี้สมการนั้นหนองชิมแบบมาสายล่างมาชิงกับทารอนนี่คือแม่งมาด้วยความแค้นไม่เอาไม่คิดอันนี้ปวดหัวเลยนี้สมการนี้ตัดออกมาก่อนไอเดียยังดูมีภาพหมดเลยแม่งแบบแม่งมาเพราะความแค้นนี้ตอนนี้ทีมที่มีความแค้นกับทารอนแม่งมี2 ทีมเดียเอ็กกับไอหนองชิมเนี่ยเจอกี่รอบแม่งก็แบบไอเดียเอ็กนี่แค้นกับโค้ดหนองชิมนี่ก็แพ้แม่งอยู่นั่นแหละแต่มันเป็นไปได้นะถ้าเปเปอร์เล็กแบบติดตลกเหมือนตอนเจอเซต้าที่นึกว่าแบบชิลแล้วนึกออกปะเซต้าชนะถ้าชนะเปเปอร์เล็กได้ทำไมทารอนจะไม่ได้วะแต่ถ้าเปเปอร์เล็กพอลงมาปุ๊บไม่เอาอะไรแล้วเนี่ยแล้วมันเป็นไม่ดีก็T1เข้ามาชิงนะอาจจะเป็นอีกภาพหนึ่งขอเปเปอร์เล็กแบบไอ้ตลกหน่อยไหนก็ได้ไปแล้วถ้าเกิดจริงฮาตัวฮาเลยอ่ะถ้าเกิดมาถึงแบบจริงระเบิดตัวเองสักรอบอะไรอย่างเงี้ยสักรอบนี้พี่เล็กไม่น่าทุบละโต๊ะเจอคือเปเปอร์เล็กได้ไปแล้วครับมันก็อะไรเกิดขึ้นได้ตอนนั้นจริงบอกเอาจริงคงไม่มีนักแข่งคนไหนบอกในสตรีมว่าไม่เอาจริงหรอกครับผมโดนดิครับผมทัวร์ลงดิการแข่งขันถ้าจริงบอกเดี๋ยวเจอทารอนเดี๋ยวผมโยนเดี๋ยวโดนดิต้องจริงลองนึกภาพเป็นเรานะถ้าเราบอกไม่เอาจริงไปเกิดอะไรขึ้นมีคนมาถามเอาจริงไหมครับเดี๋ยววันเจอทารอนไม่ครับผมชิลปล่อยละโอ้โหหายเลยทีนี้สายล่างแม่งร้อนเรามูดราม่ามาหมดทีนี้เมื่อวานนี้แต่สิ่งหนึ่งที่น่าลุ้นคือตอนเนี้ยสายล่างที่อยู่4 ทีมทารอนไหวหมดเลยเพราะว่าGen.Gไปละแล้วต้องกราบขอบคุณRRQนะแฟนทารอนสล็อตอันดับก็ใช่ครับสล็อตอันดับก็มีผลไม่ต้องเถียงกันครับเฮเรติกได้ไปแล้วแน่ๆเฟนาติกได้ไปก่อนแต่เฮเรติกเดี๋ยวจะตามไปEMEA นี่แม่งเดาไม่ยากเลย5-6มีคะแนนแค่โตลอนโตดิสเตท2ไม่มีนี่ไงคิดเยอะลงทีมอย่าเจอกันครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับวันนี้ฝากดูฟุตด้วยครับที่3 4 แต้มที่4 3 แต้ม